Nú því kíkjum á liðin og byrjum á heimaliðinu og Rora. Þarna erum við að tala sveittan Ronald Allameister, Rafle og Jojo. Og Tommy, hver þinn topp maður í þessu liði? Toppmaður Tomma hjá Aurora þessunni, Ronald. Já, hann var frábær síðast. Mér fannst hann frábær síðast og einhvern veginn finnst mér þetta að vera leikmæður sem er búin að koma mér eiginlega mest á óvart af þessu liði. Hann og Allameister er náttúrulega bara búin að vera solid svona með við hvað við þekktum það rosalega lítið áður en að leikar höfðust en eru búin að vera ágæti fraggarar og það verður gaman að sjá hvað þið gera á móti Þórsurum að þessu sinni. Já, Ronald virkilega stór í síðasta leik og Rora allavega síðast leik sem við í útsendingu hérna sem var hvað, á móti Exi? Já, var það ekki langbestur á móti Exi, var það ekki þannig? Jú, ég held það. Í trein, já, mér finnst þess að vera ópassleikur sem ég er að vitni. Allavega, höldum áfram, kíkjum á lið Þórsara. Hérna erum við á Dom, Pandas, ADHD, Tide og Rín. Þórsarnir í þeirri furðulegu stöðu eftir 11 umferðir að vera næst neðstir á töflunni. Já, það er ekki búið að vera rosalega þægilegt á Akureyri að landa sigurum en það hefur einhvern veginn dalað rosalega mikið undan þeim. Þeir urðu í einhverju vandræðum svona eftir fyrstu leikina og einhvern veginn aldrei kviknað aftur einhverju rosalegur eldur undir þeim. En það verður gaman að sjá allavega hvort að þeir geta byrja núna að krafti að safna aftur stigum því að þeir eru komnir í, eins og segir, fallbaráttu. Þurfa aðeins að koma nokkrum stigum á töfluna. Já, verða að gera það núna sko. Þórsarar eiga í þessari umferð Aurora. Fyrirfram á pappír eiga það að vera 2 stig fyrir Þór en Aurora, líta bara ekki jafn illa út og gerði en samanskapið þá eru Þórsararnir í brekku. Næst eiga hins vegar KR. Það er erfiður leikur. Já, mjög erfiður leikur fyrir ADHD og félaga. Mæta svo Tindastól. Það er svona leikur sem er að ná í stigur og í loka umferðinni þá mæta þeir Fylki. Það er ekki bara 4 umferð eftir. Það er ekki nema 4 umferð eftir. Það er bara þannig. Það er bara þar næsta vika. Það var bara deildin búinn og beint í stórmeistaramót. Já, vissulega. Og þá náttúrulega sjálfsögðu þá vilja flestir ná Fylki sem að sitja núna í 4. sæti. Klálega til að fá beint inn í úrslitakeppnina. En svo skrítið sko, þetta er að klárast núna akkurat þegar það er rétti tíminn til að draga fyrir og spila hún síðast. Á sumrin? Já, þetta er alveg síðasviðir hérna. Já, þetta er fínt síðasviðir. Það er bara þannig. Hórum hérna út klukkan. Hórum í Laugardalinn hérna, beint úr höfuðstöðum Stöð 2 e-sport. Stöð 2 e-sport turninu eins og hann er kallaður í dag. Já, ég held að hann sé endurskýrður. Ekkert endurskýrður, hann bara kallaði það. Já, hefur alltaf verið. Já, það er bara þannig. Við tókum yfir húsið. Erum við nokkuð að gleyma okkur, Tommy, hver er þinn toppmaður í norðan heiða? Eins og ég var að tala áðan, það er komin rosalegur keimur af ákveðnu manni í liði sem er búið að fría upp einn mann og það er toppmaður Tomma Dom. Hann er búin að spila miklu betur heldur en hann hefur verið að gera undanfarið og ég vil meina að þetta sé bara einfalda vegna þess að ADHD er búin að taka örlítið svona rödd á sig, búin að fría Dom upp örlítið og meina, það er ekkert að því að hafa hávaran vappa í liðinu sem er til í að kalla kringu sig það er að virka en ef það er ekki að virka þá er það annar mál en Dom allavega, hann er leikmæri sem þarf að koma hérna upp og toppfraka til að krækja sig í sigur hérna móti liði Aurora. Já, ég held að þetta sé bara ágætis sjátt, það verður bara að segjast en þetta er einmitt þetta furðulega sko, þú veist, Tindastóll getur með sigri hérna núna, komið sér í 8 stig, þarlendi komið sér upp að hlið Fylkis og Hafsins. Fylkir á hann erfið að leika móti Dusty og eftir eru ólíklegir til að taka einhver stig út úr honum, þannig að hafið eru búin með sinn leik. Í raun og veru getum við endað með þá stöðu eftir þessa umferð að 3 lið verðið með 8 stig. Já, Fylkir, Hafið, Þór, já, þeir geta allir gert það. Það verður áhugavert. Það verður gaman að sjá hvort að innbyrðisverðinni þar Fylkir með sigur á móti Hafinu,
Fylkir með sigur á móti Þór. Fylkir rauninni bara búin að tapa móti Dusty, KR, Exi og Tindastól. Já, en svo það skrýtna sko með Þór að vera á þessum stað í raun og veru að sko við erum að tala um það að þetta er liðið sem nú ekki langt síðan að fór til þeim sem XI framlengingu í Dust 2. Já, vissulega. Þetta er rosalega on-off eitthvað hjá þeim. Og það er spurning, af hverju spikkuðu Aurora ekki í Dust 2 eða? Bara Út af því. Góð spurning. En út af því að mappúlið í rauninni hjá Þór hefur verið reyndar, þú veist. En af hverju ætti Aurora vilja fara með Þór sem að fer svona langt með XI í Dust 2? Nei, ég segi það. Ég á bara að flóta í. Ég hef hugsað að Nuke Colli komi bara að mjög stórum hluta af þeirri ástæðu að þau spiluðu Nuke snemma á tímabilinu. Fannst örugglega eins og það ætti bara að vinna þar leik? Já, Aurora. það getur bara vel verið. Þór er náttúrulega að spila 3 möpp. Þeir spila Train, Dust 2 og Nuke. Hefði getað farið eitthvað annað með á. En kannski er mappúlið hjá Aurora ekkert mikið Aurora líður dýpra. ekkert frábærlega í Train. Við sáum það í síðustu viku á móti XI. Þar á undan spilaðu Nuke á móti Hafinu. Sá leikur fór 16-2 fyrir Hafinu. Áhugavert séðan að velja það hérna núna. Töpuðu líka á móti Fylki 16-8. Þú veist, þetta er bara mappið sem að Aurora er sennilega búið að spila mest. Fóru 16-11 á móti Tindastól. Unnu þannig leik náttúrulega í Dust 2. Töpuðu hins vegar vikuna undan 16-2 á móti KR. Þannig að það er spurning hvort að það sé pælingin. Töpuðu aftur 16-2 og viljið þá bara fara í Nuke. Já, mögulega. Það er alveg spurning. En Aurora, þeir eru að fara að sjá fram á sigur númer 2 hjá þeim. Það er... Þó svona verða að teljast líklegri. Þeir verða að teljast líklegri. Meina, þú veist, við erum búin að sjá einn sigur á tímabilinu frá Aurora og það kom á móti Tindastól. Já. Í skrýtnum döstfuleik, segjum það bara. Spurning hvort ég getum fengið bara smá skoðuna fyrir Nuke hérna og með verum að bíða og fræða svona kannski þá sem að þekkja minna leiðir og annað slíkt. Koma nýir inn og bjóðum bara velkomna akkurat þegar síðast tímabilið er í hápunkti hérna hásumar. Það er bara þannig. Sko, Lexville, hún er í kappastil Lexville. Það er ekki, þetta er spurja að því. Þriðjikirinn. Hérna sjáum við terspónið, hérna spúna terranir og leggja leið sína eitthvert mappið og við ætlum að fylgja einhverju með það. Það er spurning. Nei, við ætlum bara að kampa á spúnunni. Við sjáum allavega þakið hérna fyrir ofan ykkur núna og síðan hægra meginn upp á skjánum sjáum við sælóðið sem er hægt að hoppa upp á til að fá svona vantage point yfir allt útisvæðið. En við förum kannski inn í hurðina, það væri mjög gaman, reyndar. Hvernig væri það? Nei, hann ætlar að fara upp á sæló. Já, upp á sæló. Hérna sjáum við það. Já, við erum með sælóði hérna og þetta er þetta útisvæði. Hérna er mikil, baráttu það, því við getum bæði farið inn á Evropamsæti en líka komið niður svo kallar secret sem er niður hægra meginn. Já, mikið kontestað í rauninni þetta svæði, það er mikið smóka úti, svona default smóka og við sjáum eiginlega bara stöðuna núna sem að bláu leikmennir eru í. Það eru svona freka default stöðurinni til að halda úti svæðinu. En hérna fyrir við inn í viðbygginguna og hérna er annar leikmaður Stacionar vanana til að halda þessu úti svæði auk Ískur sem er hérna hurðin beint fyrir framálkar akkurat núna og Ískur vendið og hérna er bara inni svæðið í heildsinni. Vanalega 2 til 3 sem byrja að fara hérna inn og hann var að ná ekkert push komið mjög hratt og síðan dreifa þessu örlítið út og einn leikmaður í kjölfarið heldur hérna þessu svæði. Og við förum, við förum niður í vendin. Lexville er náttúrulega í rugli en það fyrir það sem ekki þekkja. Það var Lexville sennilega þekktasti kamerumar á Íslandi. Líklegast, hérna sjáum við niður í Baltasar Kormákur og Lexville, eða ekki? Ég held það. Kannski geta ekki sett fyrir ofan Balta, sko. En dömur og herrar, við þurfum ekki að bíða lengur og bulla eitthvað Nuke. Leikar að hefjast. Þór í séti. Aurora, Terr, Tommy, over to you, eins og maður segir. Vissulega. En ef við kíkjum hérna yfir stöffið, við sjáum að þetta gæti mögulega verið bara mjög hratt inni og það er það Sveittur hérna
landa fraggi, er með P250, hann er með armor og reitbossa hann, Dom kemur í bakið inni og alveg Dom í kjölfarið 3-3 retake, Titans að tekur einn leikmann og skilur þetta eftir í 3-2 ætla að koma hann að tveir í gennum ískur en Rafle hefur eitthvað annað að segja, er það ekki HT fellurinn og Jojo hver annar, búinn að kampa á spækvenduru allt rándið og krækir í fyrsta rándi fyrir Aurora. Hann er öskrað svo hátt þannig að það er ekki eðlilegt sko. Hann er komin í seg, það hlýtur að vera. 100%. Já, Aurora ná sér í sitt fyrsta ránd í fyrsta rándi, byrja vel og það er mikilvægt sem Terry. Það er svo gríðarlega verðmætt þegar maður getur náð að strengja saman fyrstu 3 rándin í núk af öllum möppum. Já, vissulega. Góð choke point þarna fyrir CT-na til að stjórna umferðinni í rauninni. Titana með CZ-una, einnig mjög gott vopn til að stoppa choke pointana. Restin er með deglur og ADHD að sjálfsögðu hann er nærsýn, hann þarf þess að skópa. Voru ekki búin að komast að því? Jú. Er það málið? Þetta er nærsýnin? Ég held það sko. Það er sennilega helvíti nærsýn það. Alltaf doublesúmaður. Hann er með mjög skemmtilega svona leið, svona vappaleið. Doublesúmar allt. Ofvirkur gerir þetta mikið líka. Ég held að sé eitthvað svona, það sé eitthvað greiningatengt. Ronald með galinn ætlar að reyna að komast inn að rampin. Hann er væntanlega Pandas að mæta með degluna, 3 að koma. Nær fyrsta, nær öðrum! En gerir það ekki að þriðja eigananna niður í svæðið ef þau vilja. Rótandi hlýtur að koma yfir núna. Leikmaður í Rín er komin hérna yfir í stigan og ætlar að halda því. Eru konum með rampin er ekki búin að fara neitt niður. Þetta feilaði hjá Allamester. Það er galur þarna ef þau vilja hann. En Rín er í góðri stöðu til að taka mótið þeim ef þeir ætla að koma upp þennan stiga hérna. Sveittan alveg vel niður og heldur lífi í þokkabót. Vá, þetta var headshot. Rafle og Sveittur dreifa það með sér fröggum, ADHD fellur og annar rándi kemur frekar auðvelt ránd í rauninni með hvernig þetta einstaklega framtak hjá Pandas var ákaflega gott. Og hér sjáum við það, einn og annar. Þriðja að hefjast og þeir ákveða að kaupa einhverja pislurina. Dom er á grensu líka að kasturinn er núna. Það er væntanlega lobbykrönsið að koma inn í skrif. Það er ekki mikið kröns í því en þetta. Annar mál, Tide kemur hérna upp á þaki, þarf að leita einhverju fröggum hérna. Meister nær einum er treytað beint tilbaka en í millitíðinni er þeir komni niður í secretið og það er að fara að planta bombunni. Ætti að vera fremur auðvelt núna fyrir Aurora að halda þessu. Við erum með no stuff og bomban ætti að fara niður hvað og hverju. Þeim að þeir stúta á verðinum. Nei, gera það ekki. Ronald með 2K hana og Rafle ætti að fara að landa þriðja hérna. Rín einn eftir með AK í Allamester sem að lét lífið þarna aðeins fyrr í rándinu og væntanlega vill halda honum. En þriðja rándið allt nema staðreind akkurat núna fyrir Aurora. Já, nánast fullkomin byrjun en að fyrir Aurora ná í þessi fyrstu 3 ránd og missa bara 1 riffil hérna, gríðarlega mikilvægt fyrir efnahægin, þannig að þetta byggir upp góða banka núna og svona bara góða grunn til að fara inn í næstu ránd. Ætla að halda þessu full AK setupi áfram, ekki fórna í vappan alveg strax. ADHD hinum megin, sjálfsögðu fjárfestir í þessu vappa og finnst hann gríðarlega mikilvægur í núk, CT megin allavega. En útismokar er væntanlega að koma út núna og ADHD til varnar. Bíðar eftir að smokkarinn Poppy gera það og ADHD ætti ekki eftir að vandræði menn tæk með góða mála. Tíma. Við líka Molly fyrir litt spreyt á nær 2 hérna og bæði Jojo og Rafle vel særðir. Þetta ætti að gera rándið ansi auðvelt fyrir Þórsara hérna.
Dom í eldlínunni, Rafli og Jojo til varnar, Rafli nú þegar fallinn. Hvað er frétta með utility í þessu randi? Mjög gott utility hjá Þórsurum akkurat ATHD með puttan á púlsinum eins og maður segir. Einn eftir fellur hérna fyrir Dom og þetta er bara flawless round fyrir Þór. Ég var að segja að byrjunin hefði getað verið betri fyrir Aurora. Þessi mótspyrna hefði ekki getað verið flottari hjá Þór. Missa ekki mann hérna og ná uppfara yfir í einhverja AKA. 3 AKAar á línunni, Taitsia með hauginn sinn og ATHD á vapparum að sjálfsögðu. Og kaupið ekki slæmt hjá Aurora en ekki frábært. Lítið að stöppi en Sveitur hérna refsar. Dom og Pandas ætla að fara að aggressið þarna. Lesnir eins og opin bók. Áhugavert að fara í eitthvað stórt pússina úti þegar hitt virkaði bara ágætlega. Þrátt fyrir risastóra molla og spreyið í gegn þá það var ekki köllun eftir neinum breytingum hérna, eitthvað setup breytingum. Strax múin að missa 4 leikmenn, ATHD 1 eftir á vappanum. Það þarf að vera svona leikur. Það sem eitt lið, tekur bara flawless round og svo skiptst við bara á. Já, vissulega. Bombar ætla að fara niður og þeir ættu svona gruna hvar ATHD er staðsettur akkurat núna. En það er spurning, vilja þeir fara að mæta honum? Ég ætla að giska á einn leikmann sem vill koma ángað, þá er það Jojo. Hann er örugglega fyrsti maður á staðinn. Allt upp í ATHD? Já. Gæti alveg gruna það. Hann ætla að bústa núna upp í Heaven sýnist mér. En er að taka smá tíma í þetta, einn leikmann eins og hann sá í hausinn kollvikinn. Takkar hann einn leikmann niður, Sveittur. Fallin. Reynurðu þetta? Reynurðu aftur þegar það er búið að tagga þig af ATHD vappa sem er línaði? Hefði hann bara sleppt í að hoppa? Þetta tekist. Allavega fengið aðeins meira fair fight. En hér sjáum við Sveittur með Sveitt Spiritan á 2. Dom og Pandas fjallið þetta mjög snemma í rondinu og þeir náðu útisvæðinni í rauninni bara alveg frítt, misti ekki hápið. Aurora líta vel út í byrjun, komið 4 rándi í terliðin í núk og núk verandi svona þokkalega setja hliðað ennþá, ekki mikið, þetta er allt og við eitthvað 8-7 upp en samt sem áður þá höfum við séð Aurora líka algjörlega bara henda frá sér setjahálfleik eftir góðan terhálfleik. Já. Í núk. Losa sér hérna við ískurhurðina og vilja horfa beinustu leið út, Dom þetta hinum megin við, þarf að smóka þetta út til að þeir fá ekki free pick á einhver rotate, en ákveðið að fara silent þarna út, skilja bombuna eins og eftir í ískrinu. Það er spurning hvort það vilja þá koma í gennum viðbygginga inn í innisvæðið. Þau eru að smóka hérna út. ATHD á vappanum einhvers staðar í kring, nei, ákveða að taka út í smókan á rótita enda Jojo og einum öðrum leikmanni inn aftur og fara rampinn. Rafli komið niður í Secret. Sér þarna einu leikmanni fer þarna beint niður og Dom nær einum. Rafli fellur, Pandas með einn en Jojo strax. Sveittur og Jojo eins og jafnaði inn í liðinu. Jojo er lár hins vegar, góð molli sem að lokar rótitið. Sveittur komin í fyrir fram að tíð, ATHD bara hinum einn. Það leikur þetta í eirað. 2 á móti 3 núna í ríteki tætt. Þetta er góðu fraggi, leikmaður lár hérna uppi í Jojo. Það er honum 1 móti 2, Sveittur fellur í kjölfarið og þetta ákaflega gott ríteki hérna hjá Þórsurum. Þóra ná sér sitt annar ránd í þessum leik og Aurora 4-2 og Þórsar þurfa að ná að strengja saman 2 rándina, byggja upp smá setja hálfleik. Ekki ódýrt ránd allana fyrir Þórsar að vinna. Lega með 2 byssur sjálfsögðu en bankinn alveg klárar í rauninni frá Dom og ATHD til að kaupa aftur upp og ATHD náttúrulega alltaf að kaupa aftur dýrustu byssuna aftur og aftur sem að náttúrulega hefur áhrif á efnahaginn. Innröss, það er fyrst, hann er öðrum og getur aðstúðað, gerir það, bomba liggur alveg mestur Ronald 1-2 eftir, gerir það bara Ronald.
70 og ekkert núna þriðja rándið og það er hratt. Pandas pömmelar Já, missi vopnið sitt. Stundum er maður bara ungur og vitlaus, það er bara þannig. Þá getur maður gera ýmis mistök þá. Það er ýmislegt fyrirgefið þegar má gleymast bara. já, ég kannast við það. Nú erum allir ungir og vitlausir. Þú veist einhvers staðar út á Ítalíu að keppa. Man ekki því. Í kappakstri. Já, við þurfum ekki að ræða það hér. Jæja. Vappin starna handjátuna fyrsta smúkaðir eru niðri fyrir hann að nýta á til að íta sig þarna framar tæt væntanlega næsti maður sem farið það er nei, tæt nær einum AT-80 á þristi núna er að leita væntanlega að fjarkanum í rafle nú ertu búin að ég var mig hérna. Já, ég meina ég var ráðinn ekki til að sitja yfir hlið og vera svona að stýra útsendingunni, ég var ráðinn til að sitja yfir hlið og vera málfarslögregla. Já, þú ert sérst ráðinn af gamla íslensku kennanum. Ég er óþolandi fólki á netinu. Já. MBL, komandakerfið, nei það er ekki vísir. Æ, ég noti þetta aldrei maður. Komandakerfið, þetta er allt saman vitleysa. AT-80 eins og er komin í gott play hérna inn í radio. Gæti mögulega að fengið hérna pick en það er leikmaður upp á öfuga Hallamæster nær frakkinu og Dom búinn að íta líka á gula kemur í gott kontakt og nær frakkinu með 2 tæt nær þriðja í sveittum og skilur Ronald og Rafle 1 og 2 eftir Ronald eins og nær Dominn út eftir að hafa smúkað og nær öðrum snirtilega gert á móti tæt og opnar þetta öllítið upp, geta farið núna saman og náðu 2 móti 1 mögulega í Pandas eða Rín einhvers staðar á mappinu AT-80 lári hérna upp í heaven að Eyes in the Sky maður svo mátt að orði komast Rafle hann er að fara að fá frýtt frakkinn ég væri til nýf hvað ég væri til nýf er ekki að púsa út hins vegar nei, þetta Hvað segir þú? Sérfræðingur, var þetta frýtt fragg? Já, svona, þú hefði getað tíkulpíkað. Spóngin kemur niður, Ronald situr á 2 fröggum. AT-80 2 leikmenn að fylgjast með honum. Sjá Pandir, það verður stórt en Pandas frakkinu beint tilbaka og siglir heim 5. rándinu fyrir Þósara. Förum inn í ránd nummer 10. Aurora neyðist til að fjárfesta ekki rosalega miklu í þetta. Kreppa í gangi þar hvað hún fara hérna aðeins öllítið hægur tæt tekið út mjög snemma AT-80 svarar Græki verður mann alltaf að falla í þessu Rín með góða línuna er Jojo þarna út gott utility eins og þar hjá Þósurum er að gera þetta mun auðvöldara heldur en ella skilja eftir Sveit Rafle og Ronald væntanlega labba hérna inn í Pandas sem að gæti fengið hérna 3 fín frögg þurfa eins að bomba en AT-80 neitar þeirri ósk gráðugur hver að púsa þarna rappinn og gefið frá sig AK og engin bomba hins vegar ennþá þannig að það finna fyrir sér ekki nagginn Ég áttaði mikið á því í smá stund að þetta væri leiðsögulega randa og ég var rætt hvernig ég óskipur að hitta ekki manni Er þetta efsta deildin? Þetta allavega leit út eins og eitthvað væri þú veist heiðalegt, í hans stöðu hefði ég örugglega skotið leiðsögulega Ég er að spyrja í gegn En Þú ætlar að gera fyrir segi það
Það er bara breiður, Tommi. Þetta er ekki ég, þetta er þú, sko, þegar ég er alltaf að leika í þessu. Það er rétt. ADHD hérna að taka út sveittan og... Skulum ekki glemja player-módelið mitt er starra. Það er ekki spila síðans. Það er bara hannig. ADHD hérna að loka þessu rándi 4K til að græja það, komin í 13 frögg. Ásala væri nú gaman að sjá Flush og til Lindavinsson. Ég man ekki eftir að hafa séð flassaðan gaur í þessum leik, sko. Nei, þegar þú segir það. Nei, ég held ekki. Nei, en Lexville er náttúrulega nú góð fyrir okkur og eitthvað svona international star, þannig að við verðum bara að sætta ykkur við það, fá bara það sem okkur er gefið. Alþjóðlegur ADHD eins og tekur hérna Ronald snemma í rándinu. Þetta er aðeins hraðara út en venjulega. Ná eins og að Dom út, Jojo er að tappa hann niður hérna. ADHD eins og ætti að geta náð hérna allavega einum, gerir það nær einum og öðrum sveitum sem nær rýna þetta í vettinu. Maður komin í bak líka í Tide og þeir eru búin að þétta vörnina hérna í kringum þetta. Þurfum að komast inn á site núna. Tide búin að loka bakinu. Hér sveittur fellur Jojo næsta kontaktin ákveður að hlaupa ekki í það. Þeir eru búin að loka þetta inni en þeir geta alltaf farið upp. Hittir á tímastingu. Tide er fallin 2-2, bombarnar fara niður hérna og það er erfiðar að róta þetta upp heldur en nokkuð tíma niður og Jojo er að halda vendinu þannig að þeir þurfa að koma í gennum Heaven eða hreinlega lobby. Við virðist að vera að koma í gennum Heaven báðir. Jojo róta þetta upp. Hér sjáum við flassið. Það er rétt og það flassaði með þessu. Jojo lætur aðeins vita af sem Rafli. Þetta er svo vel spilað, Rafli komin í baki hérna. Það er að tefja. ADHD tekur hann út, hann næri ekki þessu diffuse eða nokkuð nema að Jojo gerir eitthvað í allavega. Nei. Aurora 5, Thor 6. Aurora bara að spila fínan og hérna sjáum við þetta. Allt í allt, hann var sétíðarnir, flassa 9 ofinni. Já. Það er jafn mikið á Ronaldo með hinum meginn. Jojo hins vegar flassaði 1 þannig og það var fyrsta flassið sem hann nær í leiknum. En já, þetta var rosalega að spila bara hókjarnar síðan sinna. Já, þokkalega kallaði hann í kringu það og eru náttúrulega hitt að skotur á sínum. Það var í rauninni aldrei vandamálið að þau voru eitthvað óhittnir eða lélegir. Nei, vantaði bara allt með því. Já, bara einhvern veginn Það bara var að segja, þú veist, þeir voru alveg með hittnin alltaf verið að spila en það var einhvern veginn ekkert annað hjá liðinu sem maður gat minnst á. Já, nákvæmlega. Einstaka Það hérna var í stöðunni að taka út 2-3 en það gekk ekki. Allimæster náði að svara og Jojo ætla svo að taka mér ADHD hann en ADHD bara stendur í eldinum. Það er bara baka, það er bara svala að standa í honum. Já. Og fylgist með. Fylgist með, vel skópaður, pýrir augun. Hrættur að einhver sé að pússa hann að smók og spammar hann öllítið. Eitt leikmaður að halda tíinu og þeirra plan var bara að ná rampinum og hvað ætlar að gera út frá því? Það er spurningin. Leikmenn búin að róta þetta niður þannig að þeir gætu náttúrulega reynt að pússa í Heaven eða bakkað inn. Ég myndi segja að það væri dálítið bjartsýnt að reyna að komast niður með 2 í rótitinu en það er það sem að Jojo ætlar allan að gera. Spurning hvort að Panda sé að fara að fá fliss eða eitthvað. Allimæstin er hérna fríri pöndu. Frí Panda? Er eitthvað meira sem ég myndi byggja með lífunu? Nei? Nei, ég bara helst Dóm að það fellur bara frítt. Já, tekur svo Dóm mót þannig enginn og svo ADHD ekki svona hitta með vappanum og mann sem er að planta. Þetta, já, hann kemur aftur. Ég lítur pín út eins og Þórsar að sé að reyna að tapa þessu valdi. Ég myndi að hann ætlar að kíkja í þetta en næsta kontakt verður að koma frá Rín. Hægur en nær sveittum að það niður. Allimæster 1.85 HP að vita honum fyrir aftan sælóið. Rín að fúsa þarna upp í skýturbissu nær einum. Rín fellur en ADHD klárar með Hvað áttu mörg skot eftir hann? Ég sá það ekki, ég var til að sjá endursýningu. Af hverju rífur hann upp pistola þarna? Ég veit það ekki. Er hann ekki frá að ná þessu? Jú.
Tæft var það, kittir láðan við liðina. Hann er líka ekkert fátækur, sko. Hún 7400, sko. Já. Það hefur verið ákaflega leiðilegt að hann ekki pikka upp kittið. Horfði á smá off-topicinu, ég horfði á indislegt moment í 4. deild fyrir stuttu. Já. Það sem að, leikurinn var mikið comeback í gangi og búið að vera matchpoint í talsverðan tíma í Vertigo. Og það sem að óinlið er sérst 4 eftir þegar hann átti bara 2 skot eftir. Mótastjórn er að staðfesta það, útsettingarstjórn að segja. En það sem eru 4 eftir á lífi, búin að klára hitlið, en eini gaurinn sem var ekki með kitt ákvæmdi fjúsaði töpuleiknum. Það er ákaflega Það var að skrýtast sem ég sé, það var, bara svo, unnu þeir? En það er leiðilegt. Skulum ekki nafngreina neitt, en þú kannski lætur mig vita eftir leik. Já, 100%. Það er bara að finna þess að kleipu. Ég er konum með rappkontróli allavega og spurning hvað ætla að gera það. Þetta hefði getið verið örlítið betri grensa en það er eins og það er. Grensur og CSGO, það fer saman eins og ristabrauð og Vermintide. Hvað heitir aftur? Vermintide? Nei, það er eitthvað leikur eða eitthvað. Hvað heitir þarna ástralska dótið? Marmite? Marmite? Það er viðbjóður? Já, það fer saman eins og Jojo hérna að gera heiðina til þess að taka út Alamaster. Hann er að teka dóman út. Já. Út af því að CSGO grensur eru ekki góðar. Ég ætla ekki að útskýra þetta aftur. Nei, ég bara... En þeir eru allavega konum niður í svona örlítið en... Nei, Vegemite eða ekki? Vegemite. Það er Marmite og Vegemite. Dom hérna tekur út Alamaster, fær stuðning frá Jojo þar. En Tide hérna... í óskupunum nær þessu fraggi. Rálega að gera betur. Vegemite, já. Vermintide, Vegemite, engin munur. Ekki fyrir mér. Nei, þetta er bara bæðið mjög slæmt stöf, sko. Hefur þið smakkað þetta? Já. Hvernig bragðist þetta eiginlega? Bara svo sandur eða? Hefur við smakað smurolíu? Nei, ég get ekki sagt það ekki gert það. Þetta er eitthvað ekki eins smjörlega, þetta er svona álíka þægilegt að gengur þessu. Jojo örlítið vandræðum, næra þins að frakkinu. Það frábær opnin í sparinu, ná 2 niður, taka niður bæði Dom og Rín. Jojo eins og var opinn. Þetta mæti síðan stórskotasveitin, Tide og ADHD og bara allir. Það er bara allir að vera með, allir saman. Í Heaven, Pandarsson tekur bara raflega búin að ná að taka niður Tide, 2 og 2. En engin vopn komin í hendurnar á Ronaldi Alamaster. Flassi kemur hérna út, Pandas tikkar nær innur. Sáu í leikmannin áðan. Nei, ADHD, ég sá við þessu. Þór 9 og Rora 5. Ég er nú fyrir kaupi allavega, henda sig AK-na, engi vappar á Rora í þessum hálfleik. Ég er enda að stið það. Ég er ekkert rosalega hrifinn að því að pikka upp vappan í Terry Núk. Gætu að sjálfsögðu gert tilkall. Æ, 17. Verður samt að segja að utility hjá Þórsurum hefur verið mjög gott. Það finnast það. Ég er eins og að komna nýri secretið á Rora. Ég er með 5 sterkar þar. Núna er út Toxic og af ADHD. Hann fellur nær einum í kjölfarið hins vegar. Raflega einn skilin eftir að halda vendunni leikmenn bakið en tekur Tide Pandas, tekur Sveitan, Allimesset tekur Pandas og Rín og Dom 1-2 eftir móti Ronald og Sveitum. Engin bomba komið niður núna. Nei, það var mínútu, sko. Það var mínútu. En það er lesið klálega af Dom og Rín og eru að læra staðu upp. Það var ofsa þægilegt núna bara að fara niður og planta. Já. Hvar eru terrarnir? Þeir eru ennþá bara inni. Já, þeir eru að fara inni það ekki. Raflega læðist hérna. Trítlar. Ætla að henda niður bombunni núna, gera það. Þarna léku þér á sjálfan sig hana örlítið.
eiga retakið að sjálfsögðu eftir 2 á móti 2 eiga fullt af utility. Tom gerir þetta 1 á móti 2. Rafle, það er stór nær einum Rín og klárar hann 9-6 fyrir Þór hins vegar, en ná hérna senasta rándinu í hálfleiknum og gerir þetta eins meira geranlegt. Það er alltaf til bókinni og Róran er alltaf 12 rándum í núk þegar þeim gengur vel. Hann hefur komið helmingina því í fyrir hálfleik. Það er góð byrjun. Klálega. Fyrstu 3 fyrir Aurora hérna í setni væru svo stór, búin að jafna leikinn og eiga setjulegin eftir að það hálfa verið nú. Ég skal giska á það að þeir alltaf fara rampin. Saman þarna ADHD að toppfragga leikinn með 22 frögg. Aðeins að hitta. Hann er ágættur í þessum leik. Það er bara það leik. Molli upp á gula, þeir eru vantilega að fara inn í... Og Rafle í svo skemmtilegi stöðu en það fær bara hausana í röð. Þeir eru búin að lesa þetta bara í fyrradag, sko. Það er búið skoða demo. Þess að það er í góðri stöðu, nær þarna Rafle út, tekur uspunu upp, leikmaður að koma upp úr secretinu, spurning hvort hann ætla að mæta honum, gera það ekki, ákveður að róta þetta yfir í viðbygginguna og ætlar að mæta einhverju þar sveittur, var sig, veit að Pandas er að koma, hann, já, fær þetta kontakt, en nær að tefja, bomba þeir niður, Jojo hins vegar, tekur ADHD og 2 á móti 4, þetta er risastórt verkefni, en Dom nær einum, Pandas nær öðrum, en annað pistonróndið sem að Aurora vinna og leggja svona grunn að góðum leik. Ná eins og er einungis 3 gunnróndum í fyrri hálfleik, þannig að þeir þurfa að gera þetta aðeins dýrara hérna. Þurfa 4 pluss þessi fyrstu 3. Já. Þetta er stórskemmtilegt. Ja, Sko, svo nálægt ég að taka fleiri. Já, bara svona svæpa hérna. Er ekki margar af flottustu fyrsturhandsklippum bara sem að til eru einmitt í ískur? Bara ef ég fer aftur í 1,5 og eitthvað. Já. Streikari var það aftur sem að tók hérna, ekki bara ás með deglum þegar ég kom að hlaupa út. Það var þetta alveg ekki. Nei, var það mörk? Ég bara finna manna ekki. Já, mynda sko. Þessar gömlu kempur þurfa að fara. Það var í einhverju svona flóakastsklippum. Það voru flestar. Þetta voru stór hættulega klippustundum. ADHD hérna með skáta sinn, búinn að taka alla mæstir. Hann er svolítið í að tagga menn, gerir mikið af því. Já, vissulega. En hann gerir þetta allavega dýrt. Mjög dýrt. Spurning hvað þessi Molli hafi hitt. Hvar lenda? Jú, lendi hann neyri. Þess að poppa aðeins svo fljótt. En Ronald svona tryggja núna hellið. Það er búin að bakka í mildtíðinni með bombuna og þeir eru konum með menni í góða stöðu til að reyna að veikja vörnina í rótiðum, en það er spurning hvar fyrsta hittið á að koma frá Þórsurum. Ætlar að fara inn, ætlar að góða rampinn. Rampurinn var fyrir valinu, Pandas var baki. Ronald nær að það tætt, Mollin á hárréttum tíma. Pandas einum, en nei, verður að gera betur þarna. Já, Jojo brendi, ég sá ekki sem hvað það var. Klára svo ADHD líka. Þannig að Aurora 8, þó 9. Og þetta getur verið ansi dýrt ránd því að þannig er að hleypa Aurora mögulega í jafnteflið, deglur og draumur til að það gerist ekki, en ég gæti að 2 flöss á ADHD sem væntanlega að fara að flassa fyrir innirössið. Nei, það var allt of fljótt kallaði á mér, en það var svona klassískt ADHD gól. ADHD með flössin, getur flassa leikmennana inn í að kíkja í þann leik. Tök á deglunni, Jojo Lár, 3 HP á honum. Það er eins og að falla. Rafle tekur ADHD, var glokkleikmaður, 3 deglur eftir til að gera það dýrt og hérna þurfaði 2 frögg, Kristján.
Jojo rólegur á rampinum. Smoking kemur út hárréttum tíma. Allt eftir bókinni. Þessi maður hefur unnið LAN. Svo þreitst ekki að segja okkur Dom hérna með gott pick á Ronald. Jojo baka Jojo var rosalega lár hérna, bara 3B. Þarf að mæta það samt sem maður. Hún með eina byssu. Dom kom með Galil. Rafli áfenguli, já. Nær hérna Dom út. Pandas og Rín, 1-2 eftir. Hérna fellir Jojo sem var lár. Eru konum með þessar 2 byssu sem þeir vildu. Sveittur þar. Nær einum, öðrum. Bomba liggur 8 sekundur eftir. Það er spurning með þennan fight hér sem að Pandas hefur betur í, nær í vopnið og já, mæntalega heldur því búin að gera þetta miklu dýrar heldur en leit út fyrir Aurora Þórsarar. En með byssu geta keypt á bakinn á sig, þannig að það er ekkert versti hlutur í heimi að Pandas hafi í rauninni lifað af. Raflega komið sér í 20 frökin hérna núna ADHD ennþá í 22. Tóma Ronald hins vegar eiga erfitt uppdrátt þar, en það er nánast heil síti hálfleikur eftir. Virðið það líka hvað hann er ennþá toppmaður Tóma bara þegar að já, allt er í skrúinu með 7 frökk eftir 18 átt. Já. Stendum við þínum mönnum. Að sjálfsögðu. Ég vel þá. Ég handvel þá. Já, hann kann að gera það fyrir það allavega. Kastaði undir rútuna bara hérna. En Dom upp á silo, ekkert að finna akkurat núna. ADHD með vappan, hann reyna að leita að einhverju opnur hérna, en það er enginn í rauninni að sína sig. 2 leikmenn hérna, einn á sítispóni sem er sveittur og annar upp í heaven. Bókin fyrir viðbygginguna kemur út núna, en hann þarf að labba í einhverju hjá sveittum. Á lobbyinu, Rín fellur, tætt lág, en Pandas jafna metin. Leita öðrum gerir það, en Alli Meister er betur í þeirri baráttu. Sveittur hérna í úti, en hann klárar þetta ránd af stakri snill. 10-9 fyrir Aurora, þeir eru komin yfir. Já, Aurora tekur fórustuna hér. Já, 90 rándir er búinn. Og eru bara í bílstjórasætinu í augnablikinu. Þórsarar þurfa virkilega að koma ekki tilbaka, fara í spar hérna núna að öllum líkindum. Já, kaupa hann eitthvað smá dót til að leika sig með. En ekki það mikið. Og sko þessi leikur hefur svo gríðarlega mikil áhrif, því að ef þessi lið enda jöfn, þá fór fyrir leikurinn 16-12. Ef Aurora getur klárað Þórsara 16-11 eða betur, þá er innbyrðisviðurinn þeirra. Já, vissulega, og það hefur Þá gæti það orðið Þórsurum að falli, sko. bara beint falli. Svo mætti að orði komast. En hann að inn og Toxic, en þetta ætti aldrei að verða eitthvað mikið lengra ránd. Komur á bombuna, 2 leikmenn til varnar, Rín og Pandas. Og Rín nær einum, en nær þarna öðrum, en Þetta verður dýrt, maður. Missa vappan, missa riffil og nú til samt Rafli er á 10k. já, þurfti bara ekki að flýta sér svo mikið. Það var nægur tími. Rafli eiga góðan leik, og hérna sjáum við leikmenni sem að sumir voru að spá sem 9 stjörnur á Íslandi. Stig upp Þórsarar, taka leiklíði. Jojo líka næst hæðstur í MVP stjörnum, sko. Hann er búinn að skrifa það hjá sér. Já, þetta er komið. Hérna sjáum við ADR á Rafli 102, 106 Og ekkert af því er utility damage sem er áhugavert. Þetta er bara aim star, ekki Það virðist utility vera. star. Lengja staðan Rafli, glemur að kaupa á allan bakkan. Fyrir vappan og fer með hann á Aklis út, en það er vendrop hérna á Panda. Við höfum séð hann svolítið í þessu hlutverki. Þetta tegir náttúrulega vörðinni því að Jojo með púsið á rampinum þarf að koma sér fyrir niðri, en alltaf að hafa áhyggjur af bakinn á sér. Jojo. Nei,
sér við honum þarna. Hætti fellir hann, bomban fer niður og þetta var skemmtileg flétta frá Þórsurum. Nota þarna ventdroppi til að cut og allt rotation á Já, og rampinn. svona er Jojo ekkert að hægja á þeim. Þannig að það opnar þetta. Gerir náttúrulega sem er rétt í þessari stöðu að bakka bara niður en það virkaði ekki alveg með honum. Rótið er bara virkilega hægt og Róra ætla bara að halda þessu. Já, þetta er bara rétt ákvörðun. En ég minni á hversu mikilvægt það er fyrir Aurora. Ef þið klára hana leik, þið græða rosa lítið á að klára hann 16-13 eða verð. Já, í rauninni, en ég meina, hvað, á maður að þróa eftir það? Nei. Nei, vil alltaf fá þess að punta. 100%. En 16-11 og innbyrðisveifnið þeirra, þannig að Þórsarar mættu fá eitt rándi viðbót í raun og veru. Aurora skellaði timeout og þetta er, já, góðu tímapunktur til að gera. Þú ert búinn að vinna 2, 4, 6 ránd í röð með senasta rándinu í fyrri hálfleik og hérna náði fyrsta rándinu og þeir ætla beint í kælingu. Spurning hvort það ætla rótið eitthvað vörninni. Nei, ja, mér finnst þetta allt í lagi uppsetningi eins og þetta er núna. Jojo þurfti örlítið að hægja þeim þetta en annars gerir hann fínt. Hefði mátt actually bara mæta þeim einhvers staðar annars staðar heldur en fyrir aftan tíð, kannski niðri og vera komið back up einhvers staðar en Pandas gerir vel þarna og er búinn að kötta á rótiði niður vendi, þannig að gríðarlega vel útfært hjá þeim Þórsurunum. það er ekkert í rauninni sem þeir geta gert í því. Þurfa að stoppa vendrópið eins og það er einhvern veginn. Svo hissa verður ekki mollega núna. Það mæti pússinu frá Aurora. En það eru tveir annars staðar á mappinu sem falla fyrir Þórsara. Það gerir 3-3, 2 leikmenn sem eru inni. Sýndir okkur að droppa beinustilegin niður vendið og Dómur búinn að tryggja sér rampinn. Rafle með vappanana. Spurning, ætlar hann að pússa í gegnum hann? Nei. Jú, gera það. Hann kíkti örlítið. Flossi kemur þarna fyrir hellið en gera ekkert í kjölfarið á því. Lurka þetta niður, 2 leikmenn komnir í backupið eins og það er í Ronald og Allameister. Nei, þetta er Ronald og Sveittur. Vita af einu leikmann í þessum fyrir núna. Sveittur fellur. Og þetta er líka lengi að koma frá Rafle. Er hann líka yfir Raffin núna og þetta býður þeim bara upp á að pikka það út 1 á 1 og Rafle þarf að halda þessum vappa eiga fyrir kaupi í næsta rándi og Aurora en ekki meira en það. Þetta er rauninni bara sýnir okkur enn og aftur hversu ótrúlega dýrt og það er svona hvað það er lítið versatility að retaka með vappa og þarft að taka þetta eins hægar og þarft að taka tíma í þetta. Örlítið lengri tíma en þurfti en hann þurfti að vera vissum að enginn væri á rampinum og svo framvegis þannig að þetta er dýrkeypt. Beint í annað leikli. Já, Þórsarar að finna eitthvað taka á þessum leik hérna núna. Það er alveg peningur hérna, Rafle er búinn að droppa þetta í byssu þannig að ok, þeir pússuðu inn í lobby frá Ískur sýndist mér og rampin, mistu 2, tóku 2 og voru með rétta hugmynd en náðu ekki fröggunum í kjölfarið. Enn og aftur, það þarf ekkert að breyta einhverju ofsalega miklu í vörninni hjá okkur. Þetta lítur allt í lagi út. Agalegt ADR hérna hjá Rín hins vegar 37. Hann er ekki að eiga sinn besta leik, elsku besti Rín, en upp á móti þá er Tætor lítið búinn að taka við sér í þessum leik. Sem er svona leikmaður sem voru búinn að einblína á sem bara stjörnu sem kemur inn liðið sem að var ekkert að skína svona framalega en virðist vera að taka örlítið við sér akkurat núna. Þetta er hins vegar þvílíku bara hoppið hana. Rafle eins og að vinna þennan fæt en Nær Dom. nær Dom líka. Mikilvægt. Ótrúlega nála því að ná Sveittum það líka. ADHD Sveittur nær Panda skilur þetta eftir í 3-2. Þetta er eitthvað kaos hérna úti. Rín og ADHD gegn Ronald, Jojo, Allameister. 2 Þórsarar, 3 leikmenn og Aurora. Infoplayið væntanlega að fara að koma núna frá
Erum með mann niðri Aurora, 2 síðan uppi. Jojo heldur niðri en Þórsararnir virðast ætla upp. ATHT sendur hérna í hellið að leita einhverju, rýna að fara tilbaka í lobbyið. Ekkert infoblik komið frá Aurora annað en að þeir eru búin að kíkja á niðri og 2 menn uppi, einn á spækvendin og einn fyrir framan ískrif og Jojo settur þetta niður. Það verður áhugavert að sjá hvort að Rín fá ekki fyrsta kontaktina. Er eins og að eyða rosalega miklu tíma í þetta. Ákveð að fara niður í gennum ráttinn. Soundcue lítur að koma núna. Jojo eyða svona helsta stöð fyrir sinni á 2 flush. Sælóðu fellur 2-2, bombar að fara niður og það hratt. Gríðarlega mikilvægt og Rotate er komið en ekki næla hratt. Verðist alltaf báður í single. Smókinn kemur út single Rín. Eitt að vera fyrsta kontaktið hérna á þá leikmenn. Grunaðum að það eru báðir leikmenn að koma þar í gegn. ATHT er með línu á þetta frá Darkinu þarna en Ronald ákveður að yfirgefa. Því að peningurinn er bara alls ekki góður og þeir fá út úr einu fraggi rándið, 12. rándið sitt. Þú voru með gott play hérna úti, Kristján, og í rauninni hefði Já, og í rauninni hefði Jojo bara þurft að lifa í einhverjar, þú veist, 4-5 sekundur viðbóta þegar aldrei ná plantinu. Eiginlega, bara hann er óþolinmæðin ekki að hjálpa. Hann býða lengi, vill fá kontaktið og þeir býða þetta út en að spila hjá Þórsarum að nýta sér allan það. Þetta þýðir að Þórsarar, samkvæmt þessi leiku fer eru komnir í fín mál. Góð grensa á Panda sanna, raflega með gánar sér einu fraggi. Góð grensa á Panda sanna af innileikmanninum. Honum Allameister finnir í 46 HP fyrir vikið. Fjóra á móti 4 og það er spurning, ætla þeir að leggja leið sína í gegnum viðbygginguna. ATHT að leita einhverju þar eða er Jojo að fara að missa þolinmæðina og það er þarna einu fraggi á tætt. En já, sko Pandas komið núna niður í secretið og þetta er rosalega telegrafa núna. 3 leikmenn að fylgja í Rín og ATHT. Engin leikmaður niðri akkurat núna nema Sveittur. Nær 1, nær 5, nær ekki 3 en hins vegar þetta ætti að vera rándið fyrir Aurora nema þeir eru að fara að gera eitthvað stórfenglegt hérna út frá þessu. En hinir 3 leikmennir eru niðri þannig að hann á frítt plantana. Því að koma í gegnum lobbyið og Rín þarf að taka á honum stóra sínum til að tryggja hérna 13. rándið fyrir Þórsara. Kemur sér á bombuna að tikka, engin á henni akkurat núna fyrir Toxic en ekkert fragg hérna fyrir Rín, náðu ekki svona að gera þetta dýrara fyrir það og við erum jafnir. Aurora jafnir leik, koma sér inn í þetta ný. 25 frögg á ATHT 23 og Rafle Sveittur búinn að koma sér í 21, Dómi 18. Lítið er nú sést frá bæði Rafle og ATHT síðan að við fórum að tala þegar það standur frábæðlega. Já, kasti kursið, enn og aftur, en uppstíga hins vegar aðri leikmenn og fyrstu leið inn, þetta er bara rakleið skrúðsmókur koma inn, Dóm og Rín með Sikkot, Vappin komin upp í hefinið og ATHT komin í vörðina að halda viðbyggjunni, Bobbar komin niður, smókurinn fyrir og núna bara halda fyrir eftirblandi. Já, ef Aurora spila eins og þeir eru búin að gera þá munu þeir halda þessum byssum. Sem þeir eru að gera. Já, skynsamlegt play í rauninni
Þórsarar hins vegar að skynsalegt og allt það, en ég meina, come on, ég veit bara að sjá ykkur alveg rítegir. Þú veist, það er ekkert gaman bara Þórnaði planti, hann er búið. Ég held að Dói sé einhvers staðar alveg. Þú veist, hvað er Jojo sem vill vera hetja? Já, það er Hann bara að taka út tætt. Hann er aggressífur einhvers staðar allavega að halda. Það er að skora sitt örlítið. Sveittur komin í 20 bombuna. Svona við hlið Rafle. En, já, Þórsarar allavega þeirra skiptast á rándu núna og Þórsarar konum við sitt þá ætla að eiga Aurora að fylgja við eitt ránd hérna. Ef leikurinn klárast þannig út þá verður Þórsarar að fara að vinna leikinn. Þannig að það er þannig. Sjálfsög komið einhver endri Pandas aðstofar hann í því en Sveittur á hérna nær hérna ágætis breytáni ef maður á að segja það á Dom en eru konum inn í þessari Jojo Sveittur til varnar Jojo er í Heaven þarf að hitta þessu skoti Pandas nær honum á ADHD Sveittum og 14 rándi í hús fyrir Þórsara og peningurinn er hins vegar að það er alveg boðið að kaupa úr þessu. Maður sko ég sagði að allir leikir endu hjá Aurora í Núk 16-12. Já, alltaf þegar þeim gengur fínt þá endaði 16-12, þetta að byrja fínt. Það er spurning hvernig það er að fara að enda núna. Ég vonaði náði 13. Tökum við sko, Rafli var í 108 ADR fyrir nokkur rándum. Hvað er komin í núna? 90. Já, þetta er 23 frögg ennþá. ADHD ennþá ADHD að stefna á 30 bombu. Já, hann er búinn að taka svona jaft og þétt einn í rándi 1-2 í rándi. Það er ekkert mikið búið að vera highlighti frá honum en alltaf solid 30 bomba á honum. ADHD með hoppið og skoppið úti og er komið með gott pláss hérna Sveittur þess að nær honum hann notar þetta bara eins og riffil þetta er náttúrulega riffil en hleypur eins og hann væri með M4 eða AK við erum konum með hellið núna sem að einangrar heldur betur Aurora í sínum aðgerðum þurfa í kjölfarið mögulega að ná bara lobbyinu eða en Pandas komin í bakið á Heaven vilja vandalega ekki púsa út í því að í einfalda herri og tætt femina og gerir þetta ansi auðvelt í kjölfarið nær bombinu það niður og Rafle til varnar á móti 3 Væntanlega halda. Væntanlega halda Hérna, ég ætla að koma með leiðilega spurningu svona í ljósi þess að Þórsarar séu að vinna. Ok. Hvenær sá við Rín síðast bara með positivt káti? Er það ekki? Jú. Er ekki búin að vanta rosalega upp á kraftinu sem að Rín hefur upp á að bjóða? Jú, það er búið að vanta ansi mikið svona hans, ég ætlum að segja nærveru inn á serverun. Menn er ekkert orðnir hræddir við þetta svona skrimsli sem kom alltaf í endan og var að klötsa endalaust og ég meina við sáum hann í klötsun á hann 1-3 mögulega eitthvað sem hann hefði getað náðu niður í 2, jafnvel 1 eða jafnvel unnið rándið en hann er ekki manni þannig að það er eitthvað sem vantar upp á touchið hjá Rín akkurat núna því að hann er líklegast og blaði búinn að vera þeirra lakasti leikmaður Já, ég held það nefnilega og með að við aldur og fyrir störf þá á það bara alls ekki að vera svoleiðis en já, það er bara þannig maður þarf stundum að vera vondikallinn og ég meina Rín getur gert svo mikið betur heldur en annað en ég meina hann er þannig séð neðstur Já, búin að eiga virkilega erfitt uppdráttar en núna þarf Aurora á öllum sínum kröftum að halda hver var að hoppa út? Var það Sveittur? Já, við sínum Sveittur hafa hoppað þarna út það er spurning hvað hefur komið upp á þar en okkar allra besti Níels er
í stöðunni til að bjarga því. Sko Rín fyrir þessu umferð með 160 kill, 192 death, þannig að neikvætt KD svona yfir allt. Þannig að já, búið að vera erfitt hjá honum á þessu tímabili. Já, vissulega. Hér sjáum við, hvað voru búin að ákveða þetta væri storkur eða? Og mistir að þessu. Tætt reyndar í svipuðum tölum, en Pandas líka. Tætt getur allan að, Tætt og Pandas geta báðir huggað sér við það. Tætt að koma frá langri pásu og við vissilega vorum búin að tala Þessi mikið. klukka er rétt. Er það? Það er hell akkurat núna, sko. Já, ok. Það hitti ekkert smá vel á. Sorry, ADHD mitt að þess að kekja hérna. Ok, en þarna, já, hvar var ég? Ég bara algjörlega glemdi mér þarna. Já, Tætt, ég var að tala um Tætt. Tætt getur hann að hugga sig við að hann er að koma frá pásu og hann er að koma inn nýtt lið og svo framvegis. Klálega. En við höfum fengið þetta í mörg tímabili röð frá Rín. Og þetta er svona fyrsta tímabili sem hann er bara off. Ég meina, Rín frábær leikmaður, þannig að ég meina, ég valdi hann með þess að í liðið mitt. Nautinn. Það er rétt. Og hann var bara mjög fínt þar, átti mjög gott tímabil líka með Þórsurum þá. En hefur átt erfitt upp þetta núna. En þá vantar sveittan inn. Er hún rétt? Já. Það er nú það. Þetta er magnað. Já, svona næstu, hún er inn að skekkjumarka, sko. Ég gefi þessi skekkjumörkum bara alveg í greið, sko. Þetta er geggjað. 100%. Mótafóndeildin, þar sem þú fær alltaf að vita hvað klukkan er. Já, spilum nú út af því að við viljum að þetta sjáist. Bara klukkan, 24 mínútur yfir 8. Hún er 20-23 núna, ekki? Born to Ball, Pandas. Hann er ungur. Hann má eiga það. Hann var yngstur, fæddur hvað? 2001 var ekki? Er ekki 2003? Þetta setja maður punktin hérna. Ég En það er eitthvað sem ég lélugum ef við komast að ekki tíðina, þá var það ártöl. Það er hrikalegt. 100% fæddur 2003. Það er 2003, það er bara hár rétt hjá þér. Ég spila nógu mikið með honum. Ég byrjaði Hvað að spila. byrjar alltaf að leikja og að spyrja fólk hvernig það sé fætt, eða? Nei, bara spila mikið með honum og Bara umgengast það face mikið. it, hvað árgerðu þið? Nei, bara legg svona hlut á minni þegar vorum að fara yfir þetta og bara Já, þú ert líka sérfræðingur, sko. Ég er bara enn til þess að gefa þér einhverjum stóðsendingar, sko. Ok. Er klukkan orðin meira núna? Ég get sagt hvað klukkan er, sveittur mætturinn á server, það er CS tími. Já, það er bara góð 100% tími. þannig. Það er góð tími. Minnum svo að leik Dusty og Fylkis hér á eftir kvöldi endar svo á stórleik KR og Exi. Það sem er ansið mikið undir. Við förum yfir það bara hérna eftir hversu mikið er undir þar. En mögulega senasta rándið að fara núna á stað í leik Þórs og Aurora eru náttúrulega eins og þú ert búin að fara inn á núna tvisvar, jáfnvel þrisvar að þeir eru þekktir fyrir að tapa leikjum allavega, 16-12. já, í núk. Í núk. Það er bara hefur verið svona yfirlýst stefna á Aurora, finnst þér það? Stefna Aurora að tapa leikjum 16-12. Það er svo sem alveg fín leið til að tapa leikjum. Þú ert alveg inn í leiknum. Já, það er að skammast því fyrir það, sko. Raflega hins vegar vill breytast í, tekur Panda sem er tekið niður í 7. Ég er búinn að koma Jojo líka í gott beit hérna, allavega eitt one and done, í one and done stöðu þarna. Og já, one and done fyrir þá sem ekki vita er bara eitt fragg og the jig is up og þá... Þarna bara láta þeir Rín og Anti-HT vita af sér. Anti-HT er nær að droppa, það sem kemur hérna fyrir allamæstarinn. Það er seint og enginn til að flassa. En allamæstar er ennþá höfustöðum á spækvendi.
þrátt fyrir að Bomba sig að leggja leið sína niður í Secretið, nei, snýr við þarna í viðbygginguna og vill koma til Tide. Hann ætti að störblindast að þessu. Það Rónaldur mættir í bakið, Sveittur mættir með og Dom tekin út hérna. Aurora 13, Þór 15. Eru búin að brjóta curse allavega núna, þannig að það er spurning. Já, hann eru langt frá að brjóta peningin á Þórsurum sem að kaupa allt sem að þeim girnist. ADHD á vappanum, Pandas með AK og já, restin á AK og Gustaf. Pandas komið hérna í góða stöðu til að taka innirössið, Tide hérna upp í heaven. Þórsar vilja klára þetta hérna, vilja ekki gefa sér séns á framlengar, Allimæstar er ekki sammála, tekur út Pandas. Dom að svara jafnari liðum, 4-4. 2 vappar í lið Aurora, Jojo á vappanum á móti raflegan hérna. Já, skiptast þér á Dom og Rónaldur hérna 2, Sveittur tekur sér drín. Tide og ADHD, 2 eftir. Stór nöfn sem að standa í vegi fyrir Aurora að tryggja sér í 14. rándið að Þórsara fara að klára leikinn bara hér. Tide á default boxum, veit núna einn er upp í heaven, Jojo vappa og ADHD með Tide með senasta, Jojo einn eftir, nær Tide, ADHD klára leikinn. Í gegnum húsið til þess að gera þetta dramatíst. Þór 16, Aurora 13, Þórsarar sigra Aurora og eru þá svo gott sem búin að tryggja sig já, áframhaldandi veru í þessari still, fá allavega ekki beint í fallið. Fara ekki beint í fallið, eru búin að bjarga sér náttúrulega Tindastól tapaði móti Hafinu aðeins í gær og eru þá í þessu 7. sæti. Aurora sjálfsögðu á botninum með 1 sigur, 10 töp, 2 stig og eftir þennan leik þá ætti Þórsarar að vera þá konu með 8 stig, já, sem er búið að uppfæra, Kristján. Bíddu. Þetta er búið að uppfæra. Það eru framfarir, hann verður að segjast. Þetta er ákaflega vel. Reiknivélin hefur farið í gang en ég get sagt ykkur það að ADHD náði 29 fröggum með þessum leik, Sveittur 26, Rafle 24, Dom 20, Tide 19 og við klárum bara Þórsarna því þetta var eitthvað ruglingslegt að fara hann fram og tilbaka. Það var Pandas á 17 og Rín á 12. Hinn með var Allimæstar með 14, Ronald og Jojo á botnum með 13. Þannig að fínn leikur frá Aurora. Augljósa bætingar, Þórsar hins vegar sleppa með skrekkin. Já, þetta var svona mjótt á munum en ná að klóra fram sigur með bara góðu play hérna frá ADHD og félögum. Tommy, MVP þessa leiks? Það fer bara ADHD. Hann er að toppfraka, hann er maðurinn í þessu liði. Hann dró hann að vaks svolítið. Já, það eins og með flesta leiki sem að þeir sigra þá þarf hann inn á serverinn og einhvern með og hann er vanalega bara aðallinn að það inni og hefur alltaf verið í öllum liðin sem að hann hefur verið í. Að undanskildum KR að sjálfsögðu þar sem hann passaði ekki droslega mikið í leikhópin en já, þegar hann er í Þórsliðinu þá er þetta bara maðurinn sem þarf að fragga mest til að sigra leiki. Aurora ekki mikið sem getur bjargað þeim, núna eru 3 fyrir eftir, getur mest farið í 8 stig þannig að Tindastóll þyrfti að tapa öllum sínum leikjum sem eftir er og þar á meðal innbyrðisverkefnum á móti Aurora. Já. Það er bara svo það er. Það er bara eins og það er, sagði maðurinn. Vissulega. En, já. Aurora er allavega alltaf að fara í umspilum sætið sitt. Er Aurora? Alltaf allavega að fara í það. Já. Og já, ef þeir vinna ekki næsta leik gegn, hver er það næst? Dusty. Þá eru þeir fallnir. Já, það er brekka. Hann verður að segjast. Við skulum taka okkur stutt auglýsingahlé, komast tilbaka með Viðureign Dusty og Fylkis þar sem að toppliðið mætir 4. sætinu. Komum aftur eftir örskamma stutt.
þykir, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Dominos stoltur stuðningsaðili allra sem kunni ekki að sjóða hrísgrjón, allra sem þykjast ekki nota filtera og allra sem bara get ekki hægt að skrolla, allra sem ætla að spila í nótt. Já, vitið þið, bara allra. Dominos stoltur stuðningsaðili ykkar allra. Rómanus, borgin þín verður ekki byggð á aðeins einum degi. Full byggð? Hringleikahúsið mitt klárast aldrei í dag. Því miður, Red Bullið búið. Svo þess vegna var Róm ekki byggð á einum degi. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, velkomin aftur, það stutt í viðureign Dusty og Fylkis. Eins og ég búinn að segja svona 6 í kvöld, topplið Dusty og 4. sætislið Fylkis. Leikur sem að, ég get sagt ykkur í hvaða mapp við erum að fara í. Fylkir banna Dust 2. Dusty pikka Inferno. Áhugavert pikk. Erfitt fyrir Fylki. Já, þetta verður bara erfiður leikur. Þeir eru búin að núlla út Vikka, örlítið á vappanum, Inferno, herfiðar og svona vappanvapp til að díla við og díla við bara í sérstaklega í terrsætinu. Þú getur örlítið leiftir vappan í CT en að komast inn á sæt og ríteka með vappan í Inferno rosalega erfitt. Þannig að hann svona pingu núlaður út, þurfa að reiða sig þarna mikið á Birni fyrir fröggin og hver hefði við giska á það í rauninni að Dusty hefði pikkað Inferno? Ég hefði verið líklegri til þess að þeir hefði farið í overpass, eru búin að fara mikið í... Já, ég hefði alltaf búist frekar við overpass pikkinu en Inferno pikki kemur ekkert á óvart. Nei, alls ekki, þetta er ekki eitthvað, fyrir mig vertigo, eitthvað randomly þarna. En já, þú veist, þeir eru með þetta í mappulnu, mjög gott mapp fyrir það og hafa spilað þetta mapp alveg í sérstaklega erlendursennunni þar sem þeir eru búin að vegna ágætlega og eru með alveg djúpa stratbók í þessu mappi en já, það er spurning hvort þeir hefði bara farið í Dust 2 eða eitthvað. Þeir eru mjög góður í Dust 2 til dæmis en opna þá náttúrulega fyrir vappan í Vikka og Birni. Sjáum hérna 2 turna í íslensku Counter-Strike, Bjarna og Eika. Eiki sem alltaf góður í seinni. Ég er búinn að vera að fragga í fyrsta rándi kallið minn. Mér finnst það leiðilegt að þetta mím er ekki lifandi. Það er alveg að fyndi alveg mikið mím þegar við erum spenntir við hann sem búinn að fragga í fyrsta rándi. Það sem er líka best er það að hann hefur svo gaman að þessu. Já. Þannig að enda bara mikill kóngur. En við skulum kíkja á liðinu og byrjum þá að sjálfsögðu á heimaliðinu Dusty. Hérna og þá Edison, Þorsteinn Nef, Steppi Kókó, Bjarni og Fluff liðið búið að vera ósigrandi á þessu tímabili. 10 sigrar úr 10 leikjum, ætla að bæta við 11 hér í kvöld. Þetta er sko, liðið bara búið að vera það sterkt að það er eiginlega ekki búið að vera neitt að ræða. Það er einhvern veginn auðveld að ræða veikleikana því að sko styrkleikarnir sjást náttúrulega, það er bara þegar Þorsteinn Nef fraggar eins og engin sem morgundagurinn, Fluff klötsar og allan pakkinn bara. Já. En já, Hvar er veikleikinn? Við erum ekki búin að sjá hann ennþá. Við erum ekki búin að fá neitt allavega lið sem er að nýta hann og já, það ber að finna. Það er spurning hvort að lið Fylkis í kvöld sé með eitthvað Kryptonite, gamall leikmaður hjá þeim allavega, Le Fluff sem var hjá þeim og lítið lengi, þekkjast vel. Fyrir leikurinn fór 16-11 fyrir Dusty í trein. En Tommy, hver er þinn topp maður í liði Dusty? Le Fluff. Búin að vera frábær þessu tímabili. Eiginlega kemur svona óvart hvað hann er búin að fragga stórt í sömu leikjum og þá sérstaklega í leikjum sem að
þeir ekki búin að vera eitthvað á móti toppliðum, á móti kannski aðeins neðri liðum, svona 5 og neðar, þá þessi gæi búin að vera að fragga ansi vel og já, við vissum þetta allt tíman, þetta er frábær fraggari en hann hefur ekki þurft að stíga upp en einhverjum ástæðum, Kristján, þá hefur hann þurft að gera það undanfarið og já, bara ánægilega svo því að hann er búin að vera góður á þetta tímabili. Já, spurning hvort ég kíkjum ekki á útilið Árbæjarins bestu Eika 47, Hugo, Snæ, Vikka og Birni. Þessi hópur, já, ansi verðugt verkefni fyrir höndum í kvöld og hendum okkur bara beint í topp manninn, Tómi. Að þessu sinni fyrir Fylki leiðilegt svo að ég vissi ekki að þetta væri Inferno en Viki er minn topp maður því að já, það verður erfitt að það verður svona áhugavert að sjá allan hvernig hann á eftir að tækla þetta verkefni að vera í Inferno móti Dusty. Það er gaman hvort það sé að fara að pikka upp vappan jafn mikið eða hvort hann verði á þessum M4AK eða já, það verður. En hann er búin að vera allavega mjög góður þessa tímabili sem og Birnir og Hugo eru búin að vera að fragga mjög vel og tryggja sína sigra á bakinn á þessum leikmönnum og einstaklingsframtökum en já, það verður áhugaverð rimma í Inferno hvort að þeir sé að fara já, gera eitthvað á móti Dusty hérna. Sko Fylkir er náttúrulega að koma af 2 skellum. Já. Tapa á móti Tindastól í Vertigo. Skellt þar 16-6 og pakkað af káingum í Dust 2 16-2. Já, það var agalegt að horfa á Væntanlega bara orðið bannleira eftir það. Já, Dust 2. þetta var bara agalegt að horfa á þann leik og já, sem og leikina mótið Tindastóli í Vertigo þetta var aldrei leikur fyrir Fylki að komast inn í einu sinni því að Tindastóli var bara með númerið þeirra og greinilega er bara einhvers konar kryptonite hjá þeim. Já, verið fróðlegt að fylgjast með hvort að já, bara Fylki geti snúum sig eitthvað við hérna í kvöld á móti svona sterkum móturum verða að hitta væntanlega á ansi slappan dag hjá Dusty en það sem að Dusty einhvern veginn eiga alltaf er að já, hver að þeim getur átt skýta leik en þá bara stígur einhver annar upp. Já, þú veist, ef að Kókó er ekki stuði þá stígur Edison upp og svo framvegis í rauninni. Þeir eru allir gauðra sem geta 30 bombað á bara C-deginu sínum, tannleikum A-deginu sínum. Það er já, nákvæmlega máli spurningur sem förum ekki bara að skipta yfir í sólina á Ítalíu. Sjáum aðeins hvernig málin standa í Inferno. Hér ætti allt að vera að fara að hefjast. Er ég búinn að velja liðið það? Það er ekki. Fylkir á heimavelli, þannig að nei, Dusty er á heimavelli. Dusty á heimavelli. Þeir eru að skipta. Já, við fáum Fylki þá væntanlega í CT, væntanlega að velja það. Já, í Inferno. 100%. Ég er hrifinn af þessari breytingu að við höfum fengið þetta inn í deildina að það sé ekki hnífað upp og færði þetta advantage þrátt fyrir að vera á útivelli. Svona gefur þessu aðeins meira umf. Fyrsta rándið farið að stað og ég Dusty að splita hérna, fara 3 í miðuna og 3 í hægri, einn í apsina. Kíkja. Býttu nú við. Er bara að vera að bíða eftir upplýsingum með það? Nei, eða hvað? Jú, senda 2 í info. Erum með Hugo hérna framalega að jiggla. Og ætla að róta þetta eftir. Þetta er áhuga. Þetta er ekki. Þetta er ansið langt sinni sé allavega. Hérna koma þær upp á bombulega niður. Allar upplýsingarna komnar og rótið er lagt að stað. Saman eins og að Kókó er ennþá að halda miðjunni og þar ætlar Birnir að mæta honum en Þorsteinn sækir bombuna og leggur á stað tilbaka. Fylkirinn sem var í yfirtölu. Búin að leggja einn leikmann. Birnir í húsinu nær að sjá þetta rótið. Kíkir, já. En borgar fyrir það með 99 HP. Ja. Það er spurning. Eiki 47. Sér þetta einn leikmann. Nær einum. Þorsteinn eftir til sóknar en hann fellur í kjölfarið 3 á móti 4. Birnir er svo mjög lár Lefleur að leggja liðsinn á bíðun er það góðu fraggi á Hugo og upp úr þessu verður Þorsteinn fraggi 2 fröggum ríkari
og Viki nær einum, einn á móti einum á þessu sæti, nær hins vegar Leita til fjúsinu, að hjálpinni, það er lengst í burtu, en ekki með kitti, þannig að nær þess ekki, nær Þorsteini hérna, Viki með 3K til að loka fyrsta rándinu fyrir Fylki. Þetta var snirtilegt fraggarna og gott innsæði hjá Vika að vita að 1v1 var á sætinu og afgreiðir þetta snirtilega. Fyrsta landið til Fylkis og nákvæmlega eitthvað sem þeir þurftu. Allavega fjárfesta hefi í þessu rándi að 2 AK-ára Öddisen silent hoppið upp í sniper svona lítur hlutir sem að Dusty gera lítur skemmtilegu hlutir Hlutir sem hún sér ekki í face-it byggi, það er bara hann ekki nema sem með Dusty Já, 4 með þeim það þarf bara 2 en Birnir til varnar í húsinu þú eru stuðað til að ná Bjarna út og Já, þetta Fylki, bakka eftir kontaktana þetta sem tekur Vika út, Flössing koma yfir fyrir markmann Tónreitinn og shiti og það mætir Snær þeim Engi hérna líka en Snærnar takk út Þorstein áður en hann er tekinu út þetta sem er þokkabót orðin Lár og Birnir Kókó líka Birnir hendar hann, nær honum og þeir gera þetta 3 á móti 2 Flöfnær Hugo alveg frýtt og gerir þetta 2 á móti 2 Steppi Kókó hins að mjög Lár ennþá 3 HP á honum ekki smókast að krossa þetta Flöf tekinu út og þá er það Steppi Kókó og 3 HP Birnir refsa því Fylki 2 Dusty 0 sterk byrjuninni á Fylki en dýrt er það en þetta var 3K og Birnir 3K og Vika í fyrsta rándinu og erfa AK í þokkabót til að droppa á Vika Já, við erum með 2, eða ekki? Nei, 1 já, fengu 2 sensta rándi og Birnir vill klálega handa honum gera það Byttu nú við þannig að þetta er ykkur út Fylkir eru bara 4 inn á server ekki damage gert Nei, og þannig þessu rándu eru startað aftur já og ég veintalega fyrir beinstilega pásu góð merki á Fylki hins vegar núna bara til að byrja með að fragga vel og hérna en einhvern veginn svo Dusty sé örlítið kaldir þegar þeir komin á server og eru ekki alveg svona að rífragga alveg nógu vel tek dæmið með Snæ á seedspúninu þar sem hann whitepeakar hana inn á seedspúni 2 leikmenn sem að mæturum og hann lifir örlítið lengi nær einum og nær Edison mjög lágt niður en samt sem áður hann á ekki að gera svo mikið damage í þessari stöðu Nei, það er Viki sem að datt út við lendum mjög daginn í framhaldsskólaleikunum að það var já, bara Lexi, kamerumaðurinn okkar hann datt út og til að ákveða að strauja á sama rafmagni ég er gaman að ég bara tveitst ég er svo sem við fáum kannski skilabóð það bara hvað fólk heldur að hafi komið upp á hjá Vika Já, það væri ansi gaman og við munum bara ef við fáum eitthvað góð skilabóð með þá munum við bara já, segja frá því eins og staðrind það er bara þannig Þangarlega við vitum betur allavega Já, ég meina, það verður að upplýsa okkur annars eru róusögur og róburðir að fara að lifa ansi lengi 100% Hérna kemur pásan þá er randurinn væntanlega að starta aftur þannig degi allir og allt að gerast og það er jafntefli og þá fer randið aftur bara á byrjun allt saman gert Okkar nettasti Níels Okkar nettasti Níels, það er gott nafn Okkar besti Benni og okkar nettasti Níels Það er bara hann ekki Hann er líka ekkert eðlilega nettur sko Hann er virkilega nettur sko þegar ég sá hann fyrst ég bara, wow, þetta er nettur gaur 100% Veikina Smokkur kemur þetta niður og Viki og félaginn á brosa Það var bara að spila banan Hugo fellur, skilur eika greið einan eftir á nei, Snæ fyrir ekki
einan eftir á B-inu og B er fallið án þess að missa HP, Kristján. Eftirplant. Snær tekur Kókó, Byrnir tekur Edison og Fluff. Nær hérna Bjarna, en Þorsteinn tekur ekki lengra. Það sem manni að aftengja sprengjuna. Aftengja C4. Já, Sprengiefnið. notar í það aftengingar sett. Og fingur sem vilja snerta þetta sprengiefni. Það er svo sorglega að áhörndahópurinn okkar munur ekki skilja þetta því að svona 80% af maður ekki fætt þetta var. Það er reyndar alveg satt. Æ, þú segir. Jæja, 3 round fyrir Fylki og eru komnir í ansi góða stöðu hérna. Boilerinu er búin að bústa upp og Edison væntanlega að fara að labba inn í það. Stakk eru búin að bústa leikmannir hérna líka upp á B-nu en fullt kaup hérna kom út frá Dusty. Fluff hins vegar búin að missa 10 HP og það er meira heldur en Það er rosalega stórt fyrir Fylki að ná þessu randi hérna núna. Hann er búin að hörfa úr þessum stakk og búin að bústa leikmann upp á kötu. Og Viki Sif kemur þarna út og fyrir gott spreykinu smókin frá Vika og Bjarni fellur. Það er mikilvægt. Fluff kemur ekki blindur þarna en er rífrakaður af Kókó Hugo þar að segja. Fylkir í yfirtölu hérna 4-3. Lörgsmókin í húsinu. Byrnin er mjög aggressífi stöðu þarna í miðinni. Hendunum, já, gerir það. Þessar yfir hana og þá er Kókó með að falla ykkur bomban. Edison er með honum nær að taka hann út. Snær gegn Edison. Áhugavert hins vegar að fara í þennan fight ef þú ert Byrnir, þú ert í 2-1 en mjög mikið sjálfstöld þarna augljóslega, skilur Snæ eftir í 1-1. Edison lár hins vegar, kitt á Snæ á 2 flush líka en hann spilar djúpt inn á sætinu og hann þarf að leita Edison til varnar. Búinn að klíra headshotið. Snær með kitt, þannig að hann hefur tíman í þetta ennþá. Bara hlaupa lætu vita af sér og það er sennilega hættulegast í þessu. Edison býður, hann poppið býða núna og hefur betur. Hann á 1 HP. 3K og Edison til að klötsa þetta. Maður, já, hérna, hér Dusty beint í leikli. Af hverju myndir þú samt ekki kíkja inn á? Tími. Hann er með kitt. Skjóta hans inn að kassa eitthvað. Er þetta skjóta ekki inn með kassa? Er þetta skjóta inn að kassa? Getur líka bara klírað hann að kassan það? Já, svinga hann bara aðeins til hægri líka fram hjá defaultinu. Hann er búinn að klíra allt húsið. Nei, hann er búinn að klíra grifjuna. Þetta er ekki plantað fyrir húsið þannig að hann er líklegast ekki þar eða hann er að stikka með kittinu og ekki plantað fyrir Marko þannig að þetta er örugglega, hann er örugglega inn á eða fela sig í Marko. En það er eins og það er. Þetta sendir Fylki í force. Það er Magga á Byrni. Famas á Hugo. M4 á Eika 47. Kókó búinn að nýta vappan vel í hersætinu hérna í Fernu. Herfur að segjast. Byrnir hérna. Spottaður, jú. Spottaður. Það er að smóka hérna út húsið og það hægir örlítið á sókninni en það var eiginlega náttúrulega gríðarlega mikilvæg utility í smóknum, sérstaklega í Inferno. Og Byrni búinn að taka þarna örlítið damage í húsið líka sem er náttúrulega bara eins og að það er skjótinginu pappa í þessum leik stundum. Og Fluff heldur sig bara rólegar á bananum og við fáum hérna rólegt default frá Dusty. Þessi smók væntanlega lendir í Marko og lokar það af og leiðin ætti að vera haldið á B. Nýr smókurinn sem var komin hérna niður sem ætti að hverfa hvað og hverju svona það bil sem að Dusty eru búin að koma sér upp bananan allir
ekkert rótitt komið frá aðeins eins og þar vilja ekki stakka. Flassi kemur yfir og hérna streyma þeir inn. Stennar Hugo með 2, Bjarni með tíngkill. Þetta gerir þetta miklu meira geranlegt heldur en Ella. Smókir ennþá fyrir CT-inu, þannig að Kókó nær ekki að munda vappan alveg strax til að loka á þetta. Leikmaður komin inn á séð í vikka með deiglust. Kókó nær hérna eiga þegar hann að krossa. Ætla að nota hennar smók til að loka af bananan. Vikki þarf að bregðast hérna við. Nær að krossa hérna. Það er að hausa Kókó. Bjarni, 1 eftir á móti 2, er á banananum og er hittur að næðins í gegn. Þurfa að fara á bombuna, gera það. Náðir að spamma hann í gegn. Vikki fellur hérna í gegnum smók og annar rándið fyrir Dusty. Ekki er það ódýrt. Já, sérstaklega ekki þegar þeir ná ekki vappanum sem að Kókó var að ná að nota ansi vel í sensta rándi. Ég sjá við Dusty dýrt ránd kaupa sér niður og þetta var Force frá Fylki. Erum með M4 á Birni. Afsakið, Birni núna. Fallegt skinn á þessari 5-7 þarna. Það var einhyrningu, bleikur einhyrningu, Kristján. Hugo nær heldur betur að nota til að ná fraggi á Lefluff. Kókrensa Hugo og já, Forna sér í bústi og er tekin út. já, leðilegt en svona er þetta. Rosalega skrítið rántinga til. Dusty einhvern veginn bara, þeir eru nú búin að taka ákvörðun að hlaupa upp á sætið og planta. En tóku sinn tíma í að taka það ákvörðun. Já, vissulega. Plantið komið núna. Voru alveg tilbúinir að fæta þarna bananan. Smókuðu hann út og spreyja á eitthvað en Svo er fyrirleikur á sítspóni. alltaf bústa til að horfa inn í hérna library. Já, það er bara svona sumarstrákar að hafa gaman eitthvað. Sumastrákar af gaman. Já, þetta hljómar eins og rapplag. Þetta var lélegasta rapplag allara tíma. Það er minnst harða rapplag sem ég hef heyrt. Sumarstrákar að hafa gaman. Já. Hvernig það var alltaf að vera hart? Mér finnst það er bara töff. Skilur við. Hvernig má ekki bara vera svona krút? Já, sumarstrákar. Dusty að jafna þennan leik. Dusty 3, Fylkir 3 og Fylkir að fara í kaup aftur núna. Engin vappi er eitt þannig samt sem áður fyrir vikka. En hann hélt hins vegar ekki Maktíu sem er með hana og getur farið með þá hana í gegnum þetta ránd og keypt vappa næst. Ég líka með P250 ef hann þarf að nota hana sem að er svona örlítið betri í long range-inu heldur en Makkan. En Mach-10 samt ótrúlega sterk þrátt fyrir að vera keypt í svona, hvað maður segja, suboptimal kaupum. Eru mikið að vinna með bananan akkurat núna. 3 leikmenn þar til sóknar. Hugo búinn að smóka út bananan núna. Þessi óþægilegi smók fyrir sæti að koma Hugo að spreyja hans í gegn. Það er þetta Edison er í 58 og það hlýtur að vera fínt fyrir Fylkir til að byrja með. Eins og að blæða út stöffi núna, eiga 3 smóka og molla. Mínúta eftir rándinu, ekki búinn að pússa hérna út húsið og koma með info. Þetta var kannski örlítið óþarfa en við vitum að það er enginn í miðjunni fyrir Fylki þannig að það þurft að koma sér hann ofan í grifina, gerir það, Vikki eins og nær einum, Bjarni nær Vikka tilbaka og þurfa að peka upp bombuna hérna, 40 sekundur, skulum ekki gleyma að tíminn er algjört issue hérna, 2 leikminni sem var ekki búin að bakka af B-inu og pússið virðist vera að koma á B. Búin að bústa Hugo líka upp þannig að þetta verður áhugavert pússina sem kemur frá Dusty núna. 3. leikmaður með þess að komin á B. Hérna kemur Dusty Lester. Fyrir að spila hérna í ákveðin svona bait and switch stöðu og skilur nefnilega fyrir ofan og það dugir því að hann tekur út 2 Bjarni Svarren.
Snær klárar þetta svo. Fylkir 4, Dusty 3. Og þetta í kjölfarið á því að þeir náttúrulega missa ansi marga byssur þegar að sparið kom þarna. Það er að henda Dusty núna að eyða öllum peninginum núna. Plant sem kom út en Kókó sjálfsögð á vappanum. Fluff Hann fórnaði sér í að og deglu. já, hann er óeigingjarn, Já, við indælis drengur. 100% mjög óeigingjarn. Viki á vappanum. Fyrsta skipti sem sjáum að vappa á Vika núna. Og þetta var bara nákvæmlega svo spáðir. Mach 10 og beinustu liði vappa í næsta nátti. Þarf ekki Nostradamus til að spá því að Viki kaupi vappa þenni í fyrir. Nei, Nei, ég tek lítið kredd fyrir þetta. Vikuna. ég ætlaði að gefa þig kredd. Já, 100%, bara, þú veist, tek því alveg. Fluff, hann er svo líklegur til að ná pikki hérna ef hann Snær pikkar, sko. Ætlar hann bara að kíkja aftur í þetta? Hann yðar allavega. Já, ég verð fyrir miklu vonbrigðum með að gera það allavega. Allavega að fá flassinn eða eitthvað og láta hann giska á þegar þú ert að kíkja en... Já. Viki! Viki og vappi. Eins og rista brauður og smjör og ostur. Þetta fer bara saman. Já, það er ekki helvits marmætt hérna, sko. Nei, alls ekki. Double þetta var ekki eins og það spes en þetta var bara sexy. Þetta er bara það. Double er alltaf fallegt. Ekki ekki. Hugo hérna klárarleg flöf og Flassi kemur inn að horfa upp tíma og fellur, Edison fellur og 15 rándið í höfn fyrir Fylki og þetta bara lítur ansi vel út fyrir Fylki hérna framan af. Já, ég ætla að fara mjög vallega í það hins vegar. Já, vissulega. Og við erum að sjá Dusty, hérna sjáum við að... Þetta er svo gaman að þetta Já, gerist. þetta er einstaklega. Það er fátt skemmtilega að vera á vappi og lendi í þessu. Já, þetta er... double. 50%. Já, sparakúlur, púður, allt á milli. Hvað Hvað þetta? Hugo fellur hérna alveg frítt en tvei leikmenn endur til varnar. Eiki nær þetta einum, Snær líka. Eiki bætir í og grensan ætti að vera góð. Er það, nær Bjarnar með 57 og Þorsteinn á 87. Við erum að plussa þetta út og Viki, hann er ekki búinn í þessu rándi. Nær þetta einum, Smókur kemur niður, Bjarni það gerir eitthvað stórt hérna en nær Vika þurfa að pikka upp vappan hins vegar og gleyma algjörlega að gera það. Þetta hérna, Þetta er yfirstöðulaust. hann er skóadýri að standa undir nafni. Já, þetta var algjör skóaferð. Ekki hérna með double. Hefði samt alltaf viljað fá Eika 47 fagnir þarna, ég við ekki hérna. Já, ég hefði viljað sjá það líka, þetta var Eitthvað sem gott. við erum ekki búin að sjá nú oft, sko. Hugo á vappa líka. Það er double vappi í Inferno og þetta er opnun. Það er stemming í fylkisliðinu. Birnir þetta með 2, Bjarni nær að svara og taka út Eika flöf. Hérna singlar út Hugo en Snær refsar. Fylkir í yfirtölu 3-2. Ef ég verið Dusty núna þá myndi ég fara beinustu leið á bananan sem að mér sýnist Bjarni vera að kalla fá þetta 2-1 treyta, fá planti, þeim vantar pening. Já, við erum líka með vappa þarna og þetta er Bjarni og Kókó. Ef að Kókó er einn eftir með vappa og skaltu nú ekkert, já, afskrifa á. Vel geranlegt, er hins vegar ekki, hann er upp á koffins núna, nær fyrsta, Kókó, Snær hins vegar mundar vopnið á stakri snild og klárar í 7. rándið fyrir Fylki. Nær í 3K-ina og já, fyrir bara 1 rándi viðbútt til að vinna þennan hálfleik. Alls ekki eitthvað sem að maður samt afskrifa lið að vinna í Inferno City-sætinu, en bíð er búið að vera svolítið erfitt að halda, en Fylkir rauninu bara counteraða með því að bara gefa bananan, taka stundum flass svona midround til að ná honum aftur, ná infói, en hafa ekkert verið ógnað eitthvað rosalega mikið. Þeir eru búin að vera duglegir að rótita líka leikmönnum yfir ef að þeir hafa einhverja tilfinningu á því að sé eitthvað í gangi. En já, ef við lítum á skorbortið þá er Viki og Birnir að toppfragga og þetta eru nákvæmlega í leikmenniti sem við viljum hafa toppfragga. Það standa sig mjög vel.
Hér sjáum við B-púsið aftur, 3 leikmenn til varnar og Viki með vappan. En hann haldi línu örlítið lengur að það mögulega geti fengið fragt út úr þessu en þarf á bakkinn og sætið því að það hefur verið að ógna þetta og þetta er opnun. Bjarni tekur Vika þarna og Æð er mjög veikt núna þurfa að rössa þetta rótitunni yfir Lefluff. Nær þarna Hugo örlítið niður en það er spurning, alltaf Snær að skipta í vappan, gerir það. Og hann er búinn að efla vörnina örlítið þarna á A-inu í kjölfarið og hitta þá bara nokkur skotnum. Mikið að löngum engulum sem getur náða þetta, Kristján, með vappanum. Þú þekkir þetta, Kristján. Þú þekkir Manna þetta. best, Tómas. Já. Manna best. Vappi. Fyrir utan það, ég spila alltaf hús í Inferno, en það er unnur það. Hérna. Og ég sérlega versti húsbíl að þú finnir Eiki. Gatal fengi meira dót á sig þarna. Nei, þetta var bara allur dótakassin Ég veist, þetta var bara svona sest ón á flugveldarsýninguna menningarnótt. Já. Og A-sætið er bara gjössamlega fallið. Ná hins vegar að halda vappa í Hugo og Birni og ég myndi vilja sjá hann að vappa bara beinustilegir á Vika í kjölfarið af því. Og láta Hugo viðurkenna það. En sko það sem er svolítið skemmtilegt við þetta er að það sem búið virkalega helling hjá Fylki eru aggressive play. Þeir fara inn í boiler, þeir fara aggressivt á bananum, ná pikki á miður að pússa og annað slíkt. Ef þeir ætla að detti í þessar default stöður, þá er Dusty að refsa þeim. Já, vissulega. Koma með eitthvað Bara mæta og fæta. Já, mæta og fæta. Taka það engul á þetta. Ég meina, þeir hafa ekkert rosalega miklu að tapa. Já, vissulega þeir eru yfir núna. Þeir eru að tapa núna. Dusty hafa öllu að tapa hérna og Já, þetta já. gal opnar þessa deildið ná ekki að snúsa leik við. En Þetta er svona dálítið dustföhugsunin sem við fórum að það mikið inn á. Vera smá wildcard. Að henda í eitthvað vilt. Og ég meina, hvað er viltar heldur en Hugo að hlaupa þeim með mouse one í gennum smóka og banananum og... það var þetta glórlust. Já, en það er En þú vilt. veist, ef hann hefði ekki 3 þá hefði sagt að verið flottast að play bara deildarinnar. Já, 100%. Maður verður að þóra, maður verður að prófa, maður verður að skokka nokkra veggi eða framhlaupið og byssu hjá Edison ef þú ætlar að gera eitthvað töff. Þessi grensætt frábær. Utility þarna! Kókó tekur Birni og þetta hefði getið verið miklu dýrara. 3-3 og 1 leikmaður ennþá á A-inu má ekki falla strax og gerir það Eiki fellur og A-sætið er fallið. Hugo og Snær í, já, þurfa bara að bakka út úr þessu. Hann mátti ekki falla svona ódýrt. Þetta verður svo pirrandi að þeirri kíka á demóðu sko og sjá grensuna. Já, grensan mjög góð. Það er rauninni bara að spreyja gennum smókin einhvern veginn og þetta var leiðilegt. Dusty að ná í sitt 5. ránd. Eru það sallaði minnina 2 í röð og ég er ekki að senda Fylki í spar. Kaupa kannski reyndar alveg með þessum vappa. Jú, hei kaupa með þessu. Já, ég sé alveg fram á það. Jafna peningin. Já, þó. Nei. Píðu 50s. Þeir eru samt kaupi næsta rándi. Viki fær vappan allavega. Og Deglurinn og Hugo kaupa sinni í 2K. Já. Viki fær armor allavega með þessum Þetta er vappan. svo slæmt sko 3 og armor og 2 ekki. Þetta er óþólandi staða fyrir ekki allana. Já. Og þá er vappin farin fyrir lítið. Já. Og bara mjög gott að þið kipti ekki meira. Já. Sér lendi upp í húsið. Bjarni yfirleitt leikmæður Þetta er rosalegu vængmaður. Já, þetta er Þetta er gæinn sem vilt hafa með þér. á barnum. Já, 100%. Bara segjast. Byrnin er að myndina vappa og taka út Bjarna. Lefluff þekkir hann spilar B-megin í mappinum alltaf og já, það er eins og það er. Hann er þar fremstur með bombu, smók og Leifur Þorsteinn eins og er að fara á undan. Birnir eins og að koma með vappan, spurning nær einum, smókin eins og að kemur niður. Þetta verður leikmaður að gera eitthvað. Nei, Hugo fellur frítt. Allt á Byrni hérna. Sem er núna með smókaður og mollaður út. Rótið er komin hérna frá Snæ og Eika en sjá hvað Eiki er langt á eftir. Fór að ná sér í M4 á leiðinni. Smókarnir fara svona hverfa á hverju. Ég kilt á Snæ. Dusty í
mjög góðum eftirfylgstöðum, eiga eitt þetta er flass, Spar. já, þetta er Spar, AK, M4 og AVP á línunni vilja halda þessu alveg. Byrnin eins og að vill gera þetta aðeins dýrara fyrir Dusty og ákveður að halda línu hérna, spurning hvort að það eftir að verðanum að falli, missa vappan, geigar skotinu. Reynir aftur, Fluff refsar og tekur svo út Snæ líka, þetta var allt og dýrt. Þetta var allt of dýrt, þeir áttu að bakka frá mig. Þetta var eitt skotstaða. Já, 100%. Bakka út með þarna $750 í Já, endar á Rassasson. kostaði AK líka í City. Já, hann var í ekkert rosalega góður stöðu þarna og vildi greinilega ná rífrækinu. Þetta var dýrt og engin vappi fyrir Vikka eða Birni í þessu rándi. Kókó eins og hlær allalegið bankan með 3700 aukalega, vappa í Rassasonum og Svo pussið Vikki og Eiki ná hérna tveimur út en Fluff næra að frakka Hugo svo B-inu, hann að B-ið galopið. grunar það ekki, búinn að molla þarna fyrir rótitið og Fluff er ennþá að klíra út B, þannig að rótitið ætti að koma inn á góðum tíma en það er búið að finna ansi mikið í vörninni hjá Fylki núna. Snær samt sem aður. Það kemur smá grunn yfir og hann færi hann sig bara yfir á Coffins. Bomban eins og það er ekki inn á B, Birnir nær manninum í miðjunni, þannig að restin er á B. Getur verið ansi gott retake hérna fyrir Fylki ef þeir vilja það. Snær í góðri stöðu til að bregðast við. Spurning hvort hann verði viðstöðulaus. Eiki mættu líka. Eiki nær einum en eftir versa en Snær kemur svo og tekur það og Fylki kemst í 8. rándi. Eru þá búin að vinna en hálfleik á móti Dusty. Hefur það gerst áður á þessu tímabili að Dusty tapi hálfleik? Þegar þú segir það. Nei, ég held ekki. Ekki með á hreinu sko. Þeir eru búin að... Ég alveg vissum að þeir kallaði út þá sko. Það gæti verið að Tindastóll hafi unnið 8-7. Já. Það gæti verið, en ekki nógu viss. Og svona nýs hlutur. Birnir hérna. Mjög góð. Þeir eru bara að reyna aftur í eitthvað face-it play og það er bara að virka. Bara aggró. Mæta og fæta. Nennum ekki að bíða eftir að þið fá að klára allt stöffið ykkar, stilla öllu upp, gera allt fullkomlega. Við ætlum bara að mæta ykkur þar sem að þið eruð. Ég meina þetta er dýrt í leikmenn að taka út Kókó. Það er líka eftir einmitt. Kókó er 6. 0,5 í KT. Birnir er sjóðandi. Þetta er guðurinn sem vilt hafa á eldina. Kókó mætir nær fyrsta, Bjarni næstur, fellur, boltinn einn eftir Lár og þeir sigra hálfleikin 9-6. Fylkir 3,2 KD og Birnir Tommy á móti Dusty. Já, Birnir alveg búin að vera stórfenglegur í þessum leik. Klárlega leikmaðurinn þeirra. Þurfum að fyrir að raklega þessi skórbortið hérna. 16 frögg á Birni, 12 á Hugo og Vikka. Hinum meginn er Edison að toppfragga með 11, Fluff á 10. Það er spurning hvernig Dusty ætla að bregðast við, komur í City-sætið sem er náttúrulega miklu meira favorable. Hugo vendanlega búinn að semja einhverja fléttu hérna upp, dreymdar hann líklegast í fyrranótt. Edison spottar þetta upp, Flassi kemur upp miðin og þeir eiga mixið núna. Smoking kemur þetta fyrir tennis og þeir fara beint í Marko. Leikmaður í library til að mæta, það er Þorsteinn nær einum. Það er að gera betur, Kókó og Þorsteinn að dreifa þessu hérna með sér bróðulega. Og Fluff þarna rífur eitt skamt af fraggi til sín, skilur Hugo einn eftir í húsinu. Hússtýri Hugo fær hérna fullt af mönnum í fésið. Já, þetta á beint í hnífinn sko. En þetta var svona meira Dusty sem við þekkjum. Já, þetta voru konur í þægindar að mann hana sko. Fylkir 9, Dusty 7. Full kaup að koma út frá báðum liðum. Sjálfsögðu mun betra kaup hjá Dusty eftir að sigra fyrsta rándið, en þessar deglur geta bitið frá sér ansi fljótt. Þetta eru 2 skot í Malakut og þú ert fallinn.
Hvað í hausinn? Eins og með flesta byssur reyndar. Það eru örugglega fleiri sem að drepi einu í hausinn heldur en 11. Nei. Ég er sko án armor kannski. Já. Já, ok. Bjarni strápar að staðsettur hérna Kókó frá hjálpunum, Bjarni brennir svo Snæ, 3K á Bjarna hérna, Húkunar Edison, en Bjarni klárar þetta, 4K á Bjarna, Dusty 8, Fylki 9. Gott utility damage þarna frá Bjarna, bara lokar algjörlega á tennisið og sópar þessu síðan upp með MP9-inu sinni. Þægilegt, einfalt og þetta var kauprátt frá Fylki. Kaupa hann full armor. Nolla, Bjarni, heldur áfram með Sjá MP9. ekki neitt. Það hefur tíma að rífa upp Grensa og tekur eftir já og Þorsteinn Grensa svo vikar. Vá, þetta var kjarnorkusprengja. Þarna. Já, þetta var það. Þú varst að segja eitthvað aðra um Grensur og síðan sem ekki nógu góðar. Það tróttu þessum Grensum eitthvað. Þetta var geggjað. Slöktu í þessu pússi algjörlega. Ég og náttúrulega Flassi gerði það verkum og það var sko fólk bara komið upp 3 skinntóna hérna í árbænum. Þorsteinn F með fyrsta fraggi, búinn að pússa henni í hærum minna. Lefluff kominn langleiðin inn í næsta mapp bara og Birnir veit ekki hvað á sig stendur veðrið þarna. Dusty að mæta núna bara á sömu forsendum. Bara gera það meira eða eitthvað. Já, gjalda með sömu mynd og gera það í svona bónusrándurinn svo kallaða með MP9-ur og Famasa og Lefluff er ekki hættur. Heldur áfram Hugo stungir hana í eirað. Kókó með Snær og þeir eiga bara hægri miðina, farið ykkur annað. Viki með vappan sinn, nýkeiftur, nýbónaður og hausaður með MP9 og Vá, þessi byrjun á seinni hálfleik með Dusty, sjáðu peningin og þeir fara inn í þetta ránd með 4 vopn, það er að vappa sem þeir fengu frítt. Já, þetta var gott ránd. Já, þetta lítur allt í einu mun betur út Já, hjá Dusty. 271 utility damage á Bjarna. Þetta örugglega svona bróðuparturinn að þessu kom bara í þessu eina rándi. Allavega 200 myndi ég halda. Já. Hann hleypur niður með MP9-una svona, já það eru 4 hérna flassaðir, ég bakka á Grensa. Ég hefði ekki gert það, ég hefði bara, ok, ég ætla að rífa upp uspuna, ég ætla að hnífa eitthvað og Ég ætla að mæta og fæta bara. þarna Fylkir í rauninni bara fá borgað í sömu mynd 1-1. Þeir beinustu leiðinu miðin aftur, Eiki og Snær fallnir, Birnir fær mannina sem pússaði niður miðin af Dusty eru pirraðir. Já, þetta er eiginlega óþolandi fyrir Fylkir að mæta því þið vita ekkert hvað er að fara að mæta þeim. Góða bara beinni miðina. Þetta er svona að kíkja í þetta með 22 HP. Kristján, það er svona pingu svona pirring, tapa fyrsta hálfleik í Inferno og svona Sko, þetta er komið niður í 1 og 2, Tommy. já, vissulega. En það sjáðu það líka Dusty búin að taka ákvörðin þeirri. Nei, við slökum ekki á. 1 og 1, það var svo nála því Hugo með 3K, 4K áður hann er tekin út. Já. Þetta hefði geta verið, já, hefði, 1 skoti viðbótana. Vissulega. En, þú veist, Dusty hafa yfirleitt verið liði sem að spila defaultin út í CT, spila defaultin út í Þurfti greinlega að keyra sig í gangina. Já, vissulega, og svona smá pirringur í þessu og ég fíla það. En núna geti komið aðeins vennilega ránd. Það er komið vopn á Fylki, á línuna, það er hefðbundi kaup hjá Dusty og já, við sjáum það bara hérna tekin út. Fylkir í auðtölu eftir fyrsta pikkið. Konar með opnunarna, 2 leikmenn búin að stakka þann í tennis, Edison hins vegar ætlar upp í húsið, það Birnir að mæta svona eldheitur en það slökkt í honum. Beinustu leið.
Kókó stöðu, tekur Þorsteinu F hérna út, skilur eftir Bjarna. Þetta núna einn maður á bíinu og Róteti líklegast að koma inn og við sjáum það að Dusty svolítið að yfirátt þetta með það að smókarnir eru að koma upp miðjuna og flössin en Edison snúum við í library. Hugo ennþá að ruggla í Bjarna hérna á bíinu og þar er Kókó mættur en bomban komin á bannan. Það mættir Hugo inn, veit núna Bjarna allavega. Spurningum að sé Kókó hana líka, allavega Fylkir að bakka og þá kemur Róteti strax frá ég ætla að segja það snýri Bjarni við en það er eins og búið Róteti að 2 mönnum yfir á AF. Steppi Kókó að mæta. Kókó tekið nýr 2 pjena og vappa. Það er svo miklu fyrir Fylkir að klára hann því að hann getur ennþá gett þetta með 2 á bjóvappa. Já, vissulega, þetta er vopnið til að gera það með Viki þarf að finna þetta hérna, Steppi Kókó heldur bara áfram. Það er Viki ómögulegri stöðu og þarna var Fylkir eiginlega bara að leika á sjálfa sig. Við lesið þarna frá Dusty infoplayið kemur þarna frá Hugo þar sem hann hleypur inn á bíð og Dusty Róteti beinusti leiði var inn á AF í kjölferð á því. Voru þau með smók til að smóka af CT og bara fæta gaurinn inn á? Ég bara tók ekki eftir því en það hefði getað gert gæfumuninn því að vappi á CT-spónunu í backupinu sko. Hefði ná leikmannunum inn á þá hefði þetta hefði verið allavega fragg og plant, ef ekki fragg, plant og round. Já, hjá Dusty allir svona nokkuð á pari en Þorsteinn F eiga arfaslanga leik 37, Andy R og honum 0,6 í KT. Það er svona svipað og utility damage að Bjarna per round. Já, vissulega. Grensur, lágur strax. Þorsteinn F, Molli á réttum tíma og hér Þorsteins. Nei, bara 2 Það er gott damage eins og það er. Og Eiki með 2 hérna með tekkunni inn á til þess að ná plantinu og komið sér 3 á 3. Ná sér í afturplant stöður, sá mannin krossa hana. Og Snæri komið að vappa hérna og lætur hann telja, tekur út Bjarna. Tekur út Edison, það er bara Steppi Kókó, 1 á 3 með vappa. Er Fylkir að vinna þetta spar hérna? Ætti alls ekki að kíkja í þessi línu aftur. Leifa Kókó að eyða þessu stöffi og gera upp sig hérna. Nær þessu nósumi en Snær lokar rándinu. 3K á Jóel Snæ Garcia með vappanum hérna í lokin. Ekki beint frægu fyrir vappan en Viki sestu og réttu þessum manni prikið. Hann er geggjaður. Já, þetta var ansi gott rándana og þetta kom á bakinn á góðu entry hjá Eika 47. Og double entry hérna með tekkunni og lætur hann að telja. Og þetta var fyrsta rándið þeirra í TER. Já, sturlu staðrænt. Hans er búið að slökna þeim hérna. Dusty búinn að ná ansi mörgum rándum í röð eða 6 í röð. Ég tók eins og eftir en Eiki 47 var tekin út. Var þú að segja hvernig fyrirleikur Dusty og Fylkis fór? Dusty og Fylkis? Já. 16-3. Nei. 16-11. Eða? Já. Það var Fylki Kára sem að Fylki var skér. Já. Í Dust 2. Já, mitt. En 16-11 í trein og... Já, Fylkir stóð sér ansi vel í þeim leik. Ég man eftir þeim leik. Það var næst flest ránd sem að Dusty fekk á sig í fyrirlutunum. Það var bara Tindastóll sem náði fleiri, var það ekki? Já, það er rétt hjá þér. 12 rándum á... Í Inferno. Já. Það er spurning, er það að nota þetta sem smá buffer map til að reyna að æfa það eða fá eitthvað út úr í? Vil ég alls ekki mæta þessu stærri liðum allavega í Inferno. Vil ég taka óðupassið á það allavega. En Viki komir hérna efst á banana með vappan. Það eru 2 inn á í Þorstein og Bjarna sýnist mér. Edison. Þvílíkt skot frá Vika. Það er inn á það verið að klíra.
Þetta er Fluff nú að taka allavega Snæ út en náða að tefja nægilega mikið til að Dusty taki þetta ránd og Seinir, hann leggja staðana. Vissulega finna ekki leikmannin í tæka tíð og gjalda fyrir það. 2 leikmenn sem að fá ekki pening í kjölfarið. Dusty vildi ekki hönda. Og lágir á pening eins og að vappa og vikka núna. Ég er ekki búinn að láta hann virka jafn mikið og í CT. Og Birnir ekki búinn að eiga einn stóran hálfleik og í CT. Að sjálfsögðu auðvitað að ná þessum early pushum í CT. Sinna á Immi því kallan út og tekur hann gott entryfrag á Edison sem er búinn að vera ansi góður fyrir Það þá. aldrei ná þessu fraggi flassaður. Það er bara þannig, gerir frábálega. Birnir lár en getur látið að virka, 35 HP, Viki tekur hann upp bombuna og það er spurning hvert er leiðinni haldið. Banana, Fluff með fyrsta og Þorsteinn honum til aðstoðar og þeir eru bara búin að loka á þetta ránd fyrir Dusty. Kókó. Ekki 47, einn eftir. Svo með Bjarni hann í bakið og hann tekur hann út. Sjáum aftur þegar pússa upp í Lefluff og Árni Bett tekur út bæði Birni og Hugo. Svona gerist bara þegar þú gefur bananan algjörlega, þeir fá algjört kontról á honum og það er erfitt að klíra þetta út. 14. rándi í höfn fyrir Dusty, Fylkir voru að gera sér líklega til að gera þetta leik en þrusu gott á maður kallaða comeback frá Dusty í byrjun seinni hálfleiks. Ágætt að minna áhorfendur góða á það að beint á eftir þessum leik hefst viðreið KR og XI liðin skildu 22 KR í vil eftir hvað þrefalda framlengingu. Tvöfalda framlengingu ætla að segja og já, ef við fáum annan þannig leik þá bara hvert að ég ekki. Já, bara alls ekki á frábær leikur, líklegast leikur tímabilsins hingað til. Þorsteinn ekki allan fyrir að Þorsteinn með 2. Lítið vinsla hérna hjá Steina á B-inu er gjössanlega frábæra, svo mæti Bjarni og Grensa á niður, já. Þetta er 4. að 5. killið hans í leiknum með Grensu. 1 móti 2 með vappa í höndunum, Grensan fer hérna út vita af bombunni. Ég get svo svarið að það eru ekki að fara að sýna sig í þetta eða það. Við vitum bombuna. Bara svolítið slagir. Já, þurfum ekki að pussi í þetta. Ég held að Kókó sé með línu á bombuna í þokkabót þannig að þeim líður bara ágætlega svona. Nei, ég held að sé reyndar ekki með línu á hana. Það verið. Býr plantinu. Þeim líður ágætlega svona. Eru 2 komin nálagt. Já, hafði sér ekki annað 3K og Vika dugði ekki til Dusty 15, Fylkir 10, Dusty matchpoint. Vá, hvað þetta var bjart sér tjá Vika að reyna á plantinu hana. Ég fíla það. Já, ég var svona veltaði fyrir mér aðeins fyrir hvort hann ætlaði ekki að fara hendinu niður og eða þú veist, að feika það og fara bara beint upp með vappan aftur. Já, ég hefði viljað sjá það sko. Ég voru 2, þau voru alltaf að fara að mæta, voru ekkert að fara að leifa það sko. Síðasti séns hjá Fylki eftir 9-6 fyrri hálfleik, hann er ekki náð rándi hérna. Dusty eins og að Skemmtilegt rönnbúst á Kókó þarna yfir miðina og það er þarna píkið inn í rampin. Það að segja hérna að við ætlum áfram ekki ná rándi hérna nema þessu eina og verða að strengja saman 6 ránd núna eða alltaf að vinna. Já. Og hann þá heldur áfram. Þetta er Fluff að þessu sinni með vappan. Bjarni tekur Vika út og já, leggja svona grundvöllin að því að loka þessum leik bara 16-10. Við frakkar hérna af Eika. Þessi í húsinu
til svona málning kemur við tennisið sem að lokar fyrir pússið. Snær Gransan tekur 6 HP af honum en Kókó komin í tennisið með appan. Hann alltaf bara pússaði þetta út. Tekur út eitthvað líka, það er Hugo einn eftir. Þetta fallið sjálft sig á Fylki hérna nema Hugo geti 3K klötsað þennan leik. Fær það með infóið og fær 1 frítt frag. Kókó klárar hann. 3K á Steppa Kókó til að loka þessum leik. Dusty 16, Fylkir 10 eftir hetjulega baráttu Fylkis framan af í þessum leik. Og það er Bjarni sem að toppfragga með 23 fröggum, af þeim voru 40 með grensum og Steppi Kókó næst efstur í liði Dusty. Hinum er Hugo sem að toppfragga með 21 og Viki og Birnir á 17. Og já, bara þræl skemmtilegu leikutómi. Já, þetta var bara þrjusu góð skemmtun og góð svona uppbytun fyrir leikvöld sem ég hef ekki kallað það. Því að, já, þetta... Ég er alltaf búin að vera að reyna að segja fólki frá klukkan korter yfir 7 að stórleikurinn sé næsti leikur og ef einhver færi frá skjánum núna þá þyrfti sá maður líklegast eitthvað að láta skoða sig því að það væri, þetta er ofspennandi. Já, XIKR. Byrjum nú að tala um þennan. Já. MVP. Þetta er svo típist, mér langar að segja Bjarni. Bjarni var geggjar í þessu leik. Bjarni var góður, en það er svo erfitt að mér líðust þetta með svo ég bara að velja toppfragarinn en Bjarni var geðveikt góður og hann átti geðveikt play með grensunum og hann bara svona myndi á sig aftur að hann er ekki bara ingemlítur, þetta er líka fraggari. Hvað var Birnir með mörg frögg í fyrra áleik? Vá, þegar þú segja það, 15 eða 16? Já, hann enda með 17 sko. Já, nær þegar Kollon út á Edison og síðan voru ekki rosalega beittir þarna. Þú veist, rándið sem þið vinna þá var Snær og Eiki 47 ná fröggunum. Þannig þetta var ansið dapur seinni hálfleikur hjá þeim. Þetta var erfitt allavega, segjum það. Já, vorum við að sjá eitthvað þessum veikleikamerkjum sem vorum að tala um að við varum ekki búin að sjá hjá Dusty. Voru ekki að ná að svara þessari gríðarlega aggressífu vörn hjá Fylki? Já, í rauninni, þeir voru ekki alveg nógu góður að díla við það og sérstaklega, þú veist, með fullri virðingu fyrir Fylki þá á sóknin hjá Dusty að vera það góð að hún á að vinna þessa hálfleika. Bara, þú veist, út frá því. Mér samátt þessi Inferno, hvort sé eitthvað annað, þú veist, þú átt að geta brugðist við. Vissulega, Birnir var góður í þessu leik og hann var að ná opna fröggum en átti ekki að geta lokað á það ef þú ert Dusty. Maður hefði, jú, haldið það. Ég meina, enn og aftur, full virðing fyrir Fylki en KR og X er að horfa á þann leik og þeir voru að hugsa leikin sem þeir spiluði í Inferno miklu erfiðari leikur til að vinna og þau liði voru í stökustu vandræðum að loka þeim leik. Ég meina aðeins sterkari terli hjá Fylki og þeir hefðu náðu að kroppa einhver ronda á þetta og gert þetta að leiki í sinni áleik. Vissulega, það er þetta að brjóta peningir. En svo að segja, það slöknaði á Birni áleik. Já, algjörlega. Viki vappin bara virkar ekki nógu vel í terset, þú þarft að pikka upp AK og vera aðeins meira versatile en já, það er bara svo fórum sjóferð þá en virkilega gott city-set og skemmtilegar aggressífa pósur sem að Fylki var að koma aftur og aftur með. Algjörlega. Já, stórskemmtilegur leikur, lokum þessum kafla, opnum næsta. Það er KR gegn XI og við erum á leiðinni í Dust 2. Ekki missa af stórleik kvöldsins hér eftir örskama stund í beinni á Stöð 2 eSport. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Dominos er stoltur stuðningsaðili allra sem kunni ekki að sjóða hrísgrjón, allra sem þykjast ekki nota filtera og allra sem bara get ekki hægt að skrolla, allra sem ætla að spila í nótt. Já, vitið þið, bara allra. Dominos er stoltur stuðningsaðili ykkar allra. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Fríðindi, læta frísk upp á bílinn minn, pikk upp nýskasta við minn sem fyrir neitt og svo bíja minn. Skrauði kortunum, slaka með strákunum, burgurum, ekki veist hvað þetta er, stakkandi bútur í bungu, kastandi hvernig og æsland er. Þú að skýrið alltaf best að þessa
þetta sé flóttýr, gerum eitthvað skemmtilegt í vinahópi Ólís. Ólís, vinur við veginn. Red Bull veitir vængi. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, velkomin aftur, það er komið að stórleik kvöldsins. Káringar á heimavelli fá X í heimsókn og X ætla ég að segja, byrja nú á því að banna overpass. Káringar pikka Dust 2 og það er áhugaveru leikur. Spike gegn Ofvirk á vappanum og þessi menn hér, Öds og Denos að stýra öllum rotatum og þeim leiðum sem að liðin þeirra ætla í kvöld og það verður að segjast að þetta er alvöru matchup, Tommy. Já, þetta er leikur kvöldsins, klálega og Þetta var svona pása til að leggja áherslu. það rökk ykkur óni með hérna. En já, vissulega, in-game lítararnir þarna í kvöld, Denos, Öds, Dust 2 á bóðstólum og Ég er bara glaður að fá hann leikið Dust 2. eiginlega, Ég held að veri hörgur í Dust 2. ég held það og líka við skulum horfa á það að ef við hverfum aðeins nokkra kannski 1,5 mánuð aftur í tíman og Exi þarna voru að spila á móti Dusty Showmats, þú kannski mannst þetta honum. Jöp. Þá fórum við í Dust 2 mitt og rimman byrjaði þannig að Exi gjörsamlega átti mjög góðan leik og vann Dusty í Dust 2 og þeir eru ágætir í Dust 2, finnst mér. KR góðir í Dust 2, þannig að við erum fá 2 lið sem að geta spila Dust 2, tala Spike og Ofvirk matchupið, báðið vappar bara, þú veist, ég held að Spike hafi einhvern tímann bara fæðist í Dust 2 hann er virkilega góður í því og munum eftir Þór á móti Exi, Stals gjörsamlega sturlaður. Hann var magnaður í þeim leik en það er áhyggjumerki að Xi lendi í framlengingurinn á móti Þórsum þar. Það var Inferno sem við sigruðu en Narvi átti góðan leik hins vegar í Dust 2 á móti Dusty. Já, ok, en allavega bara þú ert komin eitthvað aftur tilbaka en það sem ég er að tala um er síðasti leikur sem við sáum Exi í Dust 2 sem var á móti Þór enda á að fara í 16-9 þar. Já. Á móti Þórsliði sem rétt marði til með svo róra á það. Já, nákvæmlega, vissulega en aftur, þú veist það var eitthvað sem vantaði fyrirháraleg hjá bara Exi. Þeir voru bara ekki að púsla saman. Já, líka bara að ég hátti sýningan hinn með sko. Já, vissulega og það er erfitt að mæta gríðalega heitum vappa eins og ADHD í mappið þar sem að hann er að loka miðinni og hitta skotum niður þegar terr og veikja B-hlutan og já en þetta verður bara virkilega góður leikur held ég og margt í þessum liðum sem að verður áhugavert að sjá í rauninni hvernig Denos er að fara að leysa þessa ráðgátu sem KR er að fara að bjóða upp á hérna. Að samanskapið sáum við beint á eftir Þór Exi sáum við Káringa pakka Fylki 16-2 í Dust 2 og Káringar hafa spilað Dust 2 tvisvar tímabili einu sinni í beinni útsendingu okkur á móti Fylki eins og sáleikur 16-2 fóru svo með Aurora í Dust 2 og sáleikur endaði líka 16-2. Vist ólíklegt að þessi leikur endi 16-2. Já, vissulega, en ég myndi aldrei afskrifa eins og það er Káringa ef að
ef við fáum ofvirk í gang á vappanum, hann alveg sturlaður í Dust 2 ef að hann komin í gang. Hann búinn að fá nokkra leiki til að koma sér í gang því að við vorum að óska eftir honum. Hann var einhvers staðar á einhverjum veggspjöldum upp í 10-11 að óska að hann væri bara týndur, sko. Og síðan hann búinn að fá nokkra leiki, koma sér í gang, koma forminu aðeins í gang. Og hann verður klárlega einhver lykilmaður hjá þeim á þessum vappa sérstaklega í stöðunni sem skýrð eftir honum í Dust 2. Og ég meina, við erum búin að sjá in-game-lítirinni Uts vera að taka okinn aftur og aftur og fragga rosalega vel. Já, við slum kíkja yfir liðin og við byrjum á liði KR-inga, heimaliðinu í kvöld. Hann við með miðgasorm Cruiser, ofvirk, Uts og Kapping. Liðið eingöngu búin að tapa einum leik á þessari leiktíð og það var í fyrrumförinni gegn Dusty. Sigriðu X í framlengingu, tvöfaldri framlengingu fyrr á tímabilinu, með 68 rándi plus eftir 10 leiki. Já, þeim líður ansi vel á næstu á toppnum. Við erum búin að busta nokkra leiki svona í aðdragandunum með þessum leik allavega og eftir að hafa átt þennan erfiða leik sem hún talar um, 16-2 tvisvar og eru búin að rústa nokkrum leikjum á leiðinni hingað og meðan X eru búin að eiga, eins og þess að tala um, á móti Þóri í senstu umferð, erfiðu leikur í Dust 2. Tommi, þinn toppmaður hjá KR? Dust 2, hver annar ofvirkur? Ég var að tala um það rétt á hann. Þetta gaurinn sem búin að skjóta sig í gang. Ég búin að óska eftir hann. Það eitthvað svo, þetta svo mikið stemningsmaður. Og þegar hann með bros á vör og að hitta, þá þetta bara sturlaður Counter-Strike-spilari. Hann full alvarlegur hann fyrir mig. Ef hann var með bros á vör, en það bara rétt á meðan. Hérna hitt upp. Vissulega. Kíkjum þá á lið, kíkjum á mótherjana. Lið XI. Þar við með á Spike, Denos, Góter, Stals og Narva. XI, búin að tapa 3 leikjum á þessu tímabili, búin að vinna 7, búin að tapa 2 svona á Dusty, 1 svona á móti KR, búin að vinna rest. Hérna leikurinn fyrir þá að vinna topp 3 lið. Já, þetta leikurinn sem þeir vilja... Þetta síðasti sénsið þeirra? Já, vissulega. Þeir eru búin að tapa 2 svona á móti Dusty, 1 svona á móti KR og þeir töluðu um það í viðtalinu við Góter, þeir eru rosalega sárir að hafa tapað þeim leik. Þeir vildu svo mikið, þeir voru með þetta í höndunum á sér og KR-ingar stálu því. En spurningin bara, eins og ég voru að segja, þetta síðasti sénsið þeirra til þess að berjast topp 2 allavega, geta stólið öðru sætinu af KR-ingum ef þeir vinna leik í kvöld. Tommi, það stutt í leik toppmaður. Nýji leikmaðurinn Narvi. Í leiknum á móti þegar hann spilaði senast Dust 2 í sjómatsinu móti Dusty var hann geggjaður að aðinu og þetta bara búin að koma upp sem ein af bestu stjörnunum í deildinni. Frábær M4 spilari sem var að spila AED fyrir XI og ég sé hann standa sig gríðalega vel í kvöld. Já, það var aðeins búið að slökna í honum í einhverja 2-3 umferðir en við sáum hann kikka aftur í gang í síðustu umferð. Spurning hvort við förum ekki að skipta yfir í Dust 2 þar sem að leikar eru að hefjast. Uppbytun að klárast hérna bara í þessum töluðu orðum og það sól og sumar í Dust 2. Aldrei svo vant. Já, við erum einhvers staðar í Mið-Austurlöndum. Það yfirleitt sól þar og sumar ylur. Já, það ekki bara. Jú, 100%. Já. Hérna fara restörtin í gang. Nú, KR-ingar eru á heimavelli og þurfa þar leiðandi væntanlega að fórna valinu, en hvort ætlar að byrja í terri að CT? Þetta einn stæðsta Counter-Strike spurningi, Kristján. Í hvoru hliðinu byrjar í Dust 2? Það ekki svissað. Nei. Jú, það svissað. Þeir farið CT. Þetta gamla góða. En þú getur byrjað terri. Það bara, þú veist, what is your preference? En þetta bara gamla góða að byrja með CT. Við erum að sjá terliðin að vera miklu sterkari hjá XI í einhverjum leikjum, þannig að það spurning hvernig þetta verður núna, en XI velja að byrja CT, stór leikur 11. umferðina komin að stað og Góter, hann ekki lengi að byrja að skjóta sig í gangi og kappar Cruiser þarna.
komin í 18 HP og þetta maðurinn sem smókið og flassinn, þannig að þetta væntanlega leikmaður sem að á að gegna einhverju höfuð hlutverki hérna í þessu rondi. Spike og Overk standa örlítið, næri hins vegar nokkur skotum með það Overk og næra hörfa en Denos og Narvi búin að pussa upp miðin og þeir að koma í bakið á þeim. Hann svo Megastormur sem í nærlobbyinu, Spike hérna næra að taka út Overk. Megastormur tilbúinn að lurka í bakið og það eru 2 menn á setspóni. Það kemur smókurinn takt eftir hvernig setji leikmennir eru búin að snúa við en keyra núna upp setspóni og þá ef að Megastormur hefði keyrt í þeim hefði hann geta látið eitthvað gerast. Hérna kemur Denos í bakið, tekur út 2, tekur út 3 Denos. XI frábæri stöðu og Megastormur skilur 1 eftir hérna. Það er ansi vonlaus staða. Gótir tekur hann flawless fyrsta round hjá XI. Erfið stað að vera í þessi Megastormur þegar lurkir og allir leikmennir eru horfnir en þetta var bara vel lesið, góð skotarna frá Denos, 3K á in-game lítirinn og það er ansi gott að hafa Hansi komin í stöðu núna. En við sjáum ekki kaup frá káringum hérna í öðru rondinu. Þeir ætla að spara og kaupa þá í hinu þriðja líklegast. Erum með smoker með flush, flassa sig út longið þetta. Denos til varnar, tekur fyrsta, komið backupi í Narva. Og ofvirkur Narva hins vegar niður, komið í backup hérna, Spike nær skátinum. Og klárar þetta round, missa eins og 2 byssur og það er spurning hvort hann náður sér ekki fama sinn. Gerir það. Spike og Scout, gríðarlega gott kombo líka. Við sáum það mikið í núkleiknum sem þið spiluðu þarna, það sem að Spike var, ég held að hann hefði hitt 4 eða 5 tökum og þeir sópuðu upp í kjölfarið. Gerir skaðan. Og við sko spottar þetta jump tilbaka. 2 leikmenn á B-inu eru búin að strax komin á vappan, kaupir hann án armor. Þetta er bara þeim finnst rosalega þægilegt að hafa. Já, það er bara að skjóta sig í gangi það. Hann er komið með sjálfstraustið eftir þessa góðu leiki. Spurning hvað þessi grensa hitti eitthvað. Kapping komin í 92. Þetta var ein CSGO-grensa. Narvi komin á miðjuna og þeir eru búin að stakka þarna 2 á B-ið. Þeir eru að sjá gríðarlega mikið. Gott að svolítið og ná því. Þetta er aðeins að skipta mig gegn Megastormur að hamra tilbaka. Stalsins var í hotninu, Thompson hotninu, voru ekki konur á það? Já, 100% Megastormur grunar hann. Vita 2, yfirleitt eru 2 leikmenn á B-inu. Narvi hins vegar hverfur á mappinu allt í einu. Spyrir gegn, Auds fellur, Spike í bakkinu með M4 en Megastormur bregst við. Stalsi fallinn, Góter, einnin á B-inu, þarf að gera eitthvað stórt, nær fyrsta, nær hann öðrum, gerir það ekki, Kapping nær honum og Cruiser tekur Spike að mappinu, Denos, in-game lítirinn, Famas í hendinu og hann ætla bara að halda þessu. Já, líkur riffill einhver stað fyrir að sækja eitthvað betri, ekki vissu það. Það er að fara að ná í, ég reyna að ná einhverjum exit-frökkum hérna, halda þeim inn í lobbyinu. Erum með Kapping hérna í stiganum. Eru aðeins að hönda núna og það er spurning hvað það kontati sé að fara að koma núna að ætli þessi sé breyttur, Kristján? Já, það var rosalega dökka filmur á honum, sést ekkert í gegn. Dökka filmur, mögulega lækkaður? Já, það er svolítið víði brettikanta líka en Denos heyrir alltaf eitthvað í þeim hérna, píkar upp, tekur út Kapping og Ofir. Þetta er vappin, Tommy. Dýrt frakk hana. Cruiser var komið með vappan. Já, Cruiser var komið, var þetta Love Bogdan eða? Hvað var þetta? Það er spurning. En fyrsta rándið, káringa. Öryggið. Vel gert hjá Ofir og Cruiser þetta. Það var ansi heppilegt. X-Mo-smókin komin hérna niður og þeir forsa upp í þetta ránd með þessari fama sem að Denos hélt í senasta rándi. Alveg blankir ef að kemur til að þeir eru að tapa þessu rándi. Er að ná short control hérna, káringar og ætla að byggja sér sókn upp frá því. Eitt leikmaður í Denos sem er að halda þarna í gryfjunni og það er mid to B, það er
vel hlaðið í varnir þarna en Öds tekur fyrsta frakkið. Narvi Stals fallinn, Góter einum tilbaka og Kruse tekur Góter og B algjörlega opið og í kjölfarið ættu að sjá hérna annar rándi fyrir káninga og þeir eru að byggja upp góða sóknir hérna, Kristján. Klálega, káningarnir eru að fara vel áfram hérna. Spike með skátin fræga og nær hérna ofvik, þetta vappin. Hann með vappa í þetta skiptið. Ætti að geta verið sóttur hins vegar. Þegar Spike vil ekkert vera að reyna í þetta. Nei, þurfum ekki að missa fleiri byssur. Þeir eru ekkert rosalega efnaðir. Þáttur að vera komið 2 röð, vilja lifa með þessa 3 og hvað þá vappan. Kappingin svo örlítið að... Vita samt ekki Denos, þannig að það er svolítið óþægileg staða fyrir það. Vita ekki Denos, nei. Vita mögulega hvað hann spilar í íföldinu. Tvö, það er jaft í byrjun og beint í kaupið og virkur færi vappa sinn kaupið 50 og það er spurning hvernig bregðast Exi við núna kaupa örlítið. Ekki takk ennþá. Nei, þannig taka. Ég var eiginlega vissi það líka. Flössing kommer hérna út og longið, Kruse Engin kontakt ennþá. Þannig hvernig að tekja langt niður. Góter komin inn að framalega. Þeir sækja þetta frak en þá er Kapping mættur í hjálpina og loka því. Það er tveirina verka upp. 3 leikmenn að fara að mæta Kruse hérna. Kruse finnur lykt af hættu. Búin að fá 3 manna rotate og ég er opið núna ef þið vilja. Ég er komin með leikmenn sem er fraggar af Denos, stórt fragg frá Denos sem er að koma í hjálpina það á B, ekki káringar komnir inn á B akkurat núna og Narvi búinn að pussa út vappin á ofvirk Lár, það er að ná einhverju pikkiðan á B-inu en það er búið að einangra á við lobby, þetta getur verið hættuleg staða fyrir KR. Vil taka fram Denos sjálfnast sá leikmaður, Spike hann tekur út auðs og síðan nær Narvi að taka út Kruse og hérna er ofvirku fallinn og þetta kaup hjá svona bara skrappi kaup hjá Exi, skátt og eitthvað vesen endar á að skila rándinu Exi 3, KR 2, hvað gerðist þarna? KR-ingar voru með þetta gjössanlega í hendi sér. Mikasómur hérna næri ekki að halda seedspóninu, þurfti þetta flagg til að stoppa vörnina til að rótita og eru aðeins of hægir að koma sér inn á B þarna en bara góður rotates frá Exi og já, sagan er öll Exi gríðalega gott lið til að já, eru góðir að rótitinum, eru rosalega góðir að lesa mappið. Hvar þeir eiga að bregðast við hættunni. 4 leikmenn á shortinu og miðjunni, 1 leikmenn á terspónunu ennþá. Hann er að rótita að longinu. Góður smóka djúpt hérna, enginn annar fyrir innan. Hérna kemur shortpúsið væntanlega, nei, hægja á sér aftur. Narvi upp á í vörninni á molla eftir og 3 að halda B-inu. Erum vantilega búast við einhverju pússi þarna en Kapping með vappana þessu sinni. Molli vantilega strax út og það er vesen þrýstir öllum káringunum út af shortinu. Þurfa að hætta frakk hérna Mikasómur nær því og bissa þarna fyrir Midgard. Þóri ekki að ná í hana, vappin að horfa á longinu á þetta. Kruse er búinn að smóka út shorti og þetta er frítt plant og ágætis eftirplant. Eiga short-kontróli ennþá. Enginn að koma shortið og hann fættur Spike. Það þýðir þá að áfyrkur ekki tekið stöðuna hérna sem næri ekki haldinni. Mikasómur er hins vegar í hægtri stöðun og Góter tekur hann út. Kruse núna 1 eftir. Tekur út Góter. En Stals svarar XI4, KR 2. Gott rítek hérna frá Exi. Peningur hérna til að forsa örlítið niður út KR. Ofvirkur og Öds báði bara með fragg hvor eftir 6 round. Denos á 10 KD. Smá svind svona þegar maður er bara búin að deginu svona. Vissulega. Svo líka fríu vappa líka og þetta
Þetta lítur vel út fyrir Exi hérna framan af í rándi númer 7. Spar hjá Káringum, köpa tegnur inn í þetta og refsa Góter hérna. Spækna ekki að taka út lykkað þarna en þá bara tekur hann næsta séns og klára það. Engin hætta, ekki það mikið að skópum á Káringum til að refsa og hérna heldur Spike bara áfram. Narvi bætir í, ofvirkur fallinn, Spike geigar skotinu og lítil hætta. Stalls fljótur í hjálpuna þetta leið og Spike búinn að taka skotið sem að hittir ekki. Þá mætir Stalls. Fylgur vængmaður. Klárar þetta svo með að taka út kappingina. Alltaf gott að hafa eitt vængmann sem vappi sem að segir bara please með þetta hjálp, núna ég geigaði skoti. Sjáum þarna Denos á 10 fröggum, Spike á 8, Góter á 6, Stalls á 4 og Narvi á 3, hinum minna eins og að Cruiser á 5, Kapping á 4 og Mikkelsen á 3, ofvirkur Uts báðir á 1 og KM meginn þurfa menn að fara að skjóta sig í gang, það er bara þannig. Vissulega, Uts náttúrulega leikmaður sem að er búinn að vera risastór fyrir Káringa og það er spurning Kaupa sérna inn í þetta ránd. Smoking kemur hérna út til að hann komast aðeins utan en Spike er komin í aggressíva stöðu á shortinu, nær fyrsta það að bregðast við, komin handan við hotnið, grípur upp mollan en þetta eru bara kásetta taktar hérna og kemur sér í var. Stalls, næsta kontakt, verður að landa þessi braggi, gerir það en hann er í hættu hérna. Nærða svar þessu, þarna varð Uts að klára þetta. Og Stalls er að lifa þarna í ómögulegri stöðu, skilja Midgard og Kapping 1-2 eftir á móti 5 Exi mönnum. Þeim liður vel, Midgardsólmur fallin hérna, Kapping 1 eftir nær 1 en er kláraður af Denos og 6-2. Exi að búa til frábæran City-hálfleik hérna fyrir sig. Leggja grunn af góðum leik. Er þetta ekki bara eitthvað samskiptaleysi? Hann er í frekar erfiðri stöðu. Það er erfitt að skjóta niður fyrir sig. Algjörlega og sé lítið í hann og allt annað en samt, come on. Vissulega. Stalls átti aldrei að fá að lifa þarna. Nei, þeir þurfa að ná þessu fraggi, þurfa að svara þessu strax en því miður þá getur hann ekki gert það. Spike þarna. Menn eru bara að hitta. Heldur betur, Exi sjóðandi hittir þetta fyrir áleik. Og káinningar nýttir á pislur, seta, diglur, tekkur og virkur hérna byður flass en það er ekkert meira til. Flassið er lélegt inn og sem ekkert blindur, nær 5, skellir ekki þriðja alveg strax en gera það hér og ofvirkur fellur á 7-2 og þetta er ansi góður hálfleikur fyrir Exi. Denos komin í 14 frögg hérna á 9 rándum, heldur betur búinn að skjóta sig í gang. Sjáum við spraydownið og lappa bara inn í þetta. Denos, hinga til, hefur við ekkert séð rosalega mikið af fröggum frá honum. Ekki búinn að vera, þungar þetta maður í því. Ofvirkur þarna, nær Narva, mollaður og smókaður og flassaður, hvað meira viltu? Þvílíkur háspennu leikur sem við erum að fá hérna í Dust 2. Káringar í yfirtölu, snemma í rándinu og spurning hvernig hvernig Káringar bregðast við. Ætla að taka shortkontrólið hérna og reyna að komast inn á site allavega. Bomban pikku upp að Kapping og hann er að leggja leið sína þangað. Eru með vappa á ofvirk, ætla að smóka þetta fyrir mitt og bíð og hóta því. En 2 leikmenn búin að pussa át bíl og bíð. Þeir vita að þetta er ekki að koma bíð. Þannig að þeir eru bara að spila upp á rítekið hérna. Uts þarf að flassa sér á site að reyna að ná þessu planti. Kapping kastar bara bombunni frá sér. Gerir þetta eitthvað. Hendir henni niður. Ofvirkur gerir það en Stalls komin í bakið. Mikkelsen fellur. Og þetta er 4 gera það 4 á móti 3. Kapping er ekki hættur, Stalls að mæta nær honum, svarar fyrir hann á shortkontrólið hérna, gott flass
og þurfa að bregðast við hratt. Allir með kitta hins vegar, Uts ekki að fara að mæta alveg strax. Cruiser gerir þetta aðeins auðveldara. Spike með 1 en Uts svarar 1 á móti 5 og Cruiser stór í þessum aðstæðum og klárar þetta ránd og þeir þurft að koma tilbaka. Nei, væntanlega ekki vapnum að segja hvað. Sem hérna Ofvirkur, hvað er meira ætlar að hendi í hann? Ja, bara, það er ekki hægt að henda meira. Góðu smókar þetta hins vegar frá káringum til að gefa honum þetta option. Óþægilegt angle en vel gert hjá Ofvirk. Óhrættu við að kíkja í svona aðstæður með rétta spóni. Þannig á móti Spike með vappan. Ja, skoti geigan en þetta hefði verið stórkostlegt að hann hitt þessu. Grensa. 49 í skaða og eitt svona. Eru þið búin að skipta hlutverk? Nei, bara reiknivélinn ekki búin að malla í kvöld sko. Nei, það er eitthvað slögt á hennu núna. Ég er alveg rosalega spenntur við þessum leik. Denos er eins og ekki stór núna. Narvi og Spike þurfa að verðast við þessu. Káringar í yfirtölu hérna, þeir drítla inn á en Uts ennþá á miðjunni, koma hérna upp á longið og ná að smóka hérna út sittspónið. Narvi til varnar, þarf að vera stór hérna núna, kemur í píkið og er það, tekur bæði mikar og Kapping, þarf hann að bæta, þriðja við, nei, Góter er komin í bakið. Uts og Ofvirkur, 2 eftir. Bomba liggur á hagstæri stöðu fyrir CT-na til að bregðast við. Uts og Ofvirkur með vappa allavega til að vinna með. M4-ar á línunni hjá Exin. Uts, the jig is up. Stals tekur hann út 3 Exi leikmenn og Ofvirkur jafnir öllitið. Narvi hérna niður en hann er slögt á þessu af Góter og lestin heldur bara áfram hjá Exi. Já, konur í 8 rándinina, Káringar eingöngu með 3 í þessum fyrri hálfleik hingað til. Narvi hérna með gott spreyta og nær svo bæta við að það ekki einum allavega. Smókurinn kemur þetta niður. Ætla að kíkja þetta upp miðin og það er enn og aftur skítakaup hjá Káringum. Jafn út peninginn. Við erum alltaf með, þeim skjátast ekki full loss bonus núna og þeir alltaf hlaða bara beinustilega og B núna. Góter og Stals til varnar. Einir gamalt kunnu félagar, búin að vera sama liður í hátt í 6 ár. Kostu þarna einum Xbox smoke og lögum svo allir á stað á B-ið. Í feikir hérna í miðjunni, það er stoppa allt. Stals til varnar, nær 3 hérna í spreytáni og nær 4. lokar þessu Kristján. Þeir eru að líta mjög vel út hérna. Og það er leikhlé sem að Káringar taka. Uts að lesa yfir sínum mönnum. Uts, Turbo, þeir eru allir að koma orði að hérna því að þetta er erfitt. 9-3. Uts á 2 fröggum, Ofvirkur á 4, Miðgarsson á 3, kanónina sem hafa verið að fragga fyrir þetta lið ekki að hitta henni í kvöld. Cruiser og Kapping að toppfragga. Denos ennþá að toppfragga hinum meginn á 14 fröggum, Stalsins var þar á eftir með 13. Svo líka ATR-ið á Ofvirk og Miðgarsson með. Þetta eru þeir 2 leikmenn sem þú leita til þegar vantar frögg og vantar skaða. Já, þetta eru svona rétt yfir 30. Stjörnudar í liðinu, algjörlega slögt á þeim. Gerði þetta frætt inn á longið, Miðgarssonur. Nær einumynda, Cruiser með honum og tekur út Góter. Sem bæti svo við Denos, lítur vel út fyrir Káringar, hann búinn að ná 3 út þetta strax í byrjun 4. Spike, 1 á 4. Peningurinn ekkert frábæra exi, þannig að ég var ekki hissa á þetta. Spike bara held þessu vappa. Nei, kemur ekki óvart, getur droppað byssu að sjálfsögðu, jáfnvel 2 ef hann heldur öllu sínu akkurat núna. Ofvirkur tekur bombuna með sér af terspóninu og keirir að stað hratt, aggressíft, þetta virkaði. Endrið var gott, allir störblindir þarna hjá Exi og KR inn á longinu þegar mættu. En þetta ætti að duga Káringum fyrir 4. rándinu. Nákvæmlega sem þið þurftu í þessari stöðu bæta við malla einhverju rándum inn á borðið. Spike rétt missir af Kapping sem var að lurka hann inn í neðarlobbyið. Það er spurning. Hann ætla bara að halda þessu efnahagslegu skaði hins vegar sem myndi gera á KR-liðið væri gríðalega stórt. En Cruiser
farin svona aðeins að líti kringum sig, sjá hvort hann geti ekki fundið hann eitthvað frítt hérna. Náttúrulega mjög vinsæl staða til að halda og gæti hérna labbað beinustu leið í bakið á honum, er að grunar þetta, labbar hérna fram hjá honum, vill alls ekki challenge þarna, vill ekki láta vita af sér. Færi sig bara. Hopp. Best að fara hinum meginn. Exi henda í leikli, Exi 9, KR 4 vilja stoppa þetta KR, þessa lest sem að Vesturbærin var að reyna að setja í gang. Virkaði allan að vel að ná þessu opnaflækja þarna út á longið. Þetta kom náttúrulega út frá spóni og pressuðu bara mættu. Exi náðu ekki að slökkva í pússinu að þessu sinni, hendur náttúrulega 4 leikmönnum í þetta, en í kjölfarið henda Góter á annan vappa með Spike þarna. Góter náttúrulega þekktur sem svona, kannski ekki vappi, en hefur gripið til hans þegar að það þarf. Óvirkur á vappi, eru hræddir við longið akkurat núna, stöffa það vel. Loka, bæja þeirri hættu frá. Ná þarna short-controlinu. Það hefur ekki virkað rosalega vel fyrir þá hinga til, en hér eru þið komnir, þurfa að búa til eitthvað út úr því. Beint í mitt upp í, hraður smókur, Góter til varna, nær fyrsta. Þannig að Bæti gerir það með snirtilegu flikki, Stalls með miðgasorm og hann er ekki hættur, Góter með 3K. Og Óvirkur, einn eftir, aleinn vinalaus. Hvað gerir hann hér? Geigar skotinu og 10. rándið í höfn fyrir Exi. Káninga bara búin að ná 4 rándum á blað hinga til og þetta hjá Góter. Það eru nokkri vappar í þessu liði. Já, augljóst Góter, hann var á CSTM með vappa í byrjun á þessum leik. Ég eins og að nóg fyrir kaupi aftur í þessu seinasta rándi í fyrri hálfleik. Ætlar að gera þetta 10-5 eða 11-4. Stalls í góðri stöðu til að berjast við þessu. Krúser grunlaus en Óvirkur nær að svara. Ná hann að sjórkontrólinu. Bomban í miðjunni. Maður hættur að hóta B-inu, en við sjáum að Góter vappa. Hann er komin inn í lobbyið, hann er komin með infóið, allt sem þið þurfa. Og vita núna 100% hvar pússið er að fara að koma. Góter er meira að segja mögulega að ná fraggja þarna inn á shortið. Spike gráður, búinn að pússa út og er tekin af miðgasormi. Já, Káringar í yfirtölu, hann geta komið þessu í 10-5 með sigri hérna í þessu síðasta rándi. Nær einum, nær mögulega 2 gerir það. Miðgasormi nær Dinos og Góter með 3K. 1 á móti 1, bomba liggur. Og báðum með 3K í þessu rándi hinga til. Hver allar hendi í fjarkan. Ekkert stöf, bara bomba og AK á miðgasormi. Bara AK á Góter, nei, ákveður að skipti þér í vappan. Miðgasormur lætur heyri sér hérna. Góter með 4K-ið. Klára hálfleikinn 11-4. Þetta snirtilega 3K sem verður síðan 4K frá Góter hérna. Innsiglar fyrir 11. Og Káringar í slæmum málum hérna. Já, þessi byrjun virkilega erfið, en Káringar konur í 70 og við vitum að Dust 2 er svona mapp sem þú getur byggt upp svakalegt momentum og tekið bara 10 ránd í röð. Og það er nákvæmlega sem að Káringar þurfa hérna núna. Exi beinustu leið á longið, hægja á sér, Kapping á Óvirkur til varnar. Kapping byrja vel hérna. Ekki hættur! Getur ekki hægt að kappa hérna! Þetta er ásinn á Kapping! Ekkert vesen fyrir Kapping og hann slekkur í þessu. Þetta vil ég sjá 3 sinnum aftur því að þetta er að snirtilegast sem ég séð í kvöld.
nema strauja skyrtan sem að mammans Lexa var að strauja. Þetta var sturlað. Þessi gæi. Hann beittar en nýr dúkan yfir, það bara hann. Já, heldur betur. Það voru 6 skot á það ekki? Já, þetta var 6, kannski. Ótrúlegur ofvirkur kominn á skátin í miðunni og hann gæti fengið hérna ansi marga í sig. Takkar hérna niður Denos. Þarf að bakka úr þessu, vill ekki fá lið í sig. Gæti hérna fengið eitthvað á sinn snúð. Þessi kemur og það gott. Mikasómur tekur Narva hérna út í byrjun rounds og Stals komur hérna út miðunni. Nær hins vegar ofvirki út. Kapping heldur áfram að bæta í. Denos fallinn. Kapping fallinn. 3. Það samlokað hérna Öds inn á B-in og B-ið fallinn. Stals með Mikasórm skilur þetta eftir í 2-1. Krúser hins vegar einskonar sérfræðingur í þessari stöðu. Og kemur hérna hratt í gennum gluggan. Krúser verður að klötsa þetta fyrir káringana. Nær að taka út Góter. 7 HP gegn Spike. Spike hefur betur. XI 12. KR 5. XI að snúa sig við og strax fara með M4 yfir næsta round og eru, kampa kátir í Garðabænum. Já, vissulega. Það er samt hraunin, sko, tæplega Garðabærin. Þú ert sérfræðingur það? Ég skal vera sérfræðingur það. Kaupið kemur rakleiðis tilbaka og þeir þetta snúa þessu við. Spike hérna takkaður. Það var skátt í miðinni og þeir fengt út longið. Lagt hands, Denos og hann káseta sér leiðir í hjörtun nær einum. En Mikasómur svarar. Kapping og Mikasómur tekna þetta örlítið niður og ákveða að bústa upp á A-ið. Kapping á skátinum. Spurning hvort hann þarf að kíkja inn í þetta með skátin á bara eins og ísbjörn á suðupólnum. Átti ekki að vera þarna. Mikasómur að knúsa smókilina, kemur út á bara ekki kannski optimal tíma. En Góter sér við honum þarna. Öds og ofvirkur, 1-2 eftir. Skát í hendinni, höfum það ofvirk einungis. Aftur vinalaus, skátin í hendinni. Og ætti að falla hérna eða hvað? Nei, gerir það ekki en hér Góter klárar rándið 13-5. Og hvað erum við að sjá hérna? XI, eins og talaður áðan, voru sárir. Töluðum það í viðtölum að þetta jafntefli í venjulegum leiktíma gegn KR og tap í framlengingu. Það hefði stungið á. Og þeir eru að býta frá sér. Algjörlega. Við sjáum við Prime XI eSports. Enga stórgóðan leik í Dust 2. Skulum ekki gleyma því heimamappið hjá KR. Öskur. Stals. Getur það. Gerir sér mat úr þessu. Kominn með 3. Ætlar að landa Kapping. Gerir það. Fórki á Stals. Öds. 1 með Uspu. Nær að hausa en ekki nóg. 14-5. Og þeir eru svo nálægt núna. Fáum svo að kaup núna káringar. Famas á Kapping. Famas á Krúser. Restin á M4. Slum ekki bara minna á það, Tommi, að með þessu er innbyrðis viðreiknin að fara til KR ef þetta endar, fara til XI ef þetta endar svona. Já, vissulega. Skulum ekki gleyma því. Það var double overtime og ansi close leikur í Inferno. Smókin kemur hérna yfir. Getur óþægilegt og Stals fremstur í broti fylkingar. Nær hérna Kapping út, 1 leikmaður inn á, það er Öds. Ekki ennþá fallin en er það núna. Narvi nær leikmann á CT-spónu og þeir eru búin að ná B-setinu, ná rotatinu, skilja 2 eftir sem verða að halda vopni inn í 15-5 stöðu fyrir XI. Ég ætla að viðurkenna fyrir leikinn þá hefði ég aldrei trúið að þessi staða gæti komið upp. Káringar búin að vera svo sterkir allt tímabilið. Sérstaklega í Dust 2. Sérstaklega búin að vera. Ég er bara búin að pakka í Dust 2. Líka svo nær hérna einum ofvirkur bætir í. Já, þetta er gerlegt.
vissulega gerlegt. Peningur eins og þar, þeir eru ekki hræddir við að missa þessa Þetta byssu. er reyna í diffusið. Ekki hræddir við að missa þessa byssur, en Stalsinna nær ofvirk og Mikasólmur einn eftir lifandi, eini með M4-in, peningurinn ömurlegur í Vesturbænum, þurfa að kaupa inn í mögulega seinasta rándið, 15-5, 21. ránd að hefjast. Spike og félagar með allt til alls. Fáum ekki takk. Spike búinn að spotta eitt leikmann, hoppa yfir. Og Denos byrjar 21. rándið, 15-5 stöðuna, Cruiser fallinn, eru komin með longkontrollið algjörlega og smóka hérna út, rótitið komið á CT-spóni, eitt leikmaður að ná shortinu, svona í kjölfarið á því og já, Góður er komið vappa, hann var takkaði niður, það er Bogdan. Lögsmókur kemur hérna fyrir Mikasson til að reyna að finna eitthvað. Kapping nær aðeins að klóra í bakkan en Góður beint tilbaka. Góður búinn að vera stórkostlegur í þessu leik. Kapping lág. Ofvirkur mættir inn í hjálpina, Stals. Félags í smókur, Góður tekur Uts út. Ofvirkur einn á vörninni eða á A, hann fellur, skilur Kapping, 11 HP. Bara frá sigri fyrir Exi. Kapping kemst ekki svona upp á kassan. Þetta er svo mikið að hrynja hjá Káringum inn í augnablikinu. Og þar er það 16-5 fyrir Exi og þetta var leikur sem að Exi komu til að spila. Káringar sigraðir í annað skipti á tímabilinu. 26 frögg hjá Stals. Hann var svo bólabítur að eltast pulsu. Hann var svo svakalegur í þessu leik. Góður 22, Denos 17, af því voru 16 eða eitthvað í fyrri hálfleik. Var sturlaður í fyrri hálfleik, Spike á 15 og Narvi á 9. Hinum megin var að Kapping sem að reyndi hvað mest með 15, Fröggin Cruiser á 12, Mikasson á 10, Ofvirkur á 7, Uts á 3. Erfiður leikur fyrir KL-liðið hérna því að þeir voru bara gjössamlega yfir spilaðir. Hvenær höfum við séð það? Bara langt síðan það gerði, það er alla leiðina frá því við sáum það í overpassa móti Dusty sem við voru svona yfirspilaðir því að, já, fór það ekki svipað? Fór það ekki 16-5-6? Gott ef ekki, því að K.R. Dusty? Því að þetta var bara algjör yfirspilun í Dust 2. Þetta... Með mig, hann fór 16-11. 16-11? Já. Minnið svíkur mig. Við erum bara konur hann aldrei, Tómi. Já, það er bara þannig. Nei, en öllu kannski sleppti þvílíkur leikur og hérna sjáum við stigatöfluna Dusty á toppnum með 22 stig, búin að, já, kom með í rosalega þægilega stöðu hérna. Káringar í öðru sæti með 18, Exi í þriðja með 16, Exi búin að spila alla sína leiki gegn Dusty og KR, Fylkir síðan í fjóra sæti með 8 ásamt Hafinu og Þór, Tindastóll með 6 í 7. sæti og Rora 2 á botninum. Sko, það sem þetta þýðir er að, já, deildin gjörbreytist og allt í einu eru Exi með innbyrðisviðregnuna gegn KR. Þannig að núna... Þannig að ef að Dusty sigra KR í lokaumferðinni, þá er Exi að fara upp fyrir Káringar svo lengi sem að, já, allt heldur áfram eins og búið að vera. Já. Þessi topp 3 lið vinni alla fyrir neðan sig. Já, ef að öll lið sigra ef allir leiki fara eins og í fyrri umferð sem eftir eru, þá eru Exi fyrir ofan KR. Já, það er í rauninni bara, þeir eru að skella Káringum með því að sigra restina af leikinu sínum sem að eru í rauninni ekkert það margir, það eru 3 eftir þið, ekki satt? Jú, það eru bara 3 umferðir eftir. Já, hérna hér, Tómi, það eru bara 3 umferðir eftir en við fáum reynda stórmeistaramót svo bein í framhaldi. Þannig að, Tómi, MVP er svona leik. Stals. Já, mér finnst að við þurfum að henda Shouty og Denos því að þetta Exilið mætti svo undirbúið að hann var geggjaður í fyrri hálfleik. Denos í fyrri hálfleik var alveg sturlaður. Stals var frábært, það er alveg,
hann verður ekki tekið á hann. Gótir var líka frábær og Spike svona sá minnsta narva inn í hvert einu skipt sem að hann komst í þessar stöður, þá kláraði hann þær. Já, vissulega, við sáum spreytana þarna frá ANU alveg bara geggjaður í því einmitt og var mikið svona, hann var leikmaður sem var svona the odd out oft og var að láta pikka sig hinga og þanga, en ég meina, hann var bara solid narfi eins og, þú veist, kannski BSC-leikurinn hjá honum skilur við, en restina af liðinu var bara stórfenglega í kringum hann, þannig að það þurfti ekki til hans að taka eins og hefur oft verið í leikjum, þannig að þetta bara geggjaður leikur frá restina af liðinu og hann má bara taka baksætið í rauninni í þessum leik. Tommi, það var að minna mig á að við fyrir að horfa bara á næstu umferðir. Þessi leikur búin að vera fram. Þetta kvöld búið að vera geggjað. Mjög allir leikindir skemmtilegir. Já, vissulega, mjög skemmtilegt kvöld af Counter-Strike. Byrjum á að kíkja aðeins á draumadeildina. Ég neðstur, þannig ég kalla hana sjaldan og ég ekki búin að muna eftir að skipta út liðinu mínu, en sjáum hvernig staðan er. Ég ekki búin að eiga góðan umferð allavega, held ég. Ég nokkuð viss um það. Nei, hérna sjáum við það. Já, ég bara í solid mínus 13 í þessar umferð. Já, ég í mínus 24. Ég ætti kannski að fara að breyta liðinu mínu. Það á bakinu á, Þorstein F. Það eru allir í mínus hjá mér. Ég get svo svarað. Kíkjum á næstu umferð og næstu umferðir. Við verðum mættir aftur hérna á þriðjudaginn í næstu viku með 12. umferð. Og hér fáum við það, þá byrjum við á leik Þórs og KR, Exi og Tindastóll fyrir fram á mánudaginn og ég verði væntanlega einhver úr communityinu eða annarkvæmt Tindastóll eða Exi sem að streyma þeim leik. Nú, við sýnum svo Þór, KR og Rora, Dusty og Hafið Fylkir og á föstudaginn verður það svo Fylkir Exi, það er endur á fimmtudeginum fyrir ekki við, og á föstudeginum Tindastóll Þór, Dusty, Hafið og KR og Rora. Þannig að hörku leikir í næstu viku og já, hvað hefur að segja meira? Þetta var geggja kvöld og það er einn hlutur sem mig langar alltaf að sjá aftur. Hvað það? Hvað heldur? Aceið frá Kapping? Já. Ég var ekki geggja til að sjá það aftur. Ef það væri ekki leiðin til að enda þetta stream þá veit ég ekki hvað. Tómas og Kristján Einar, við þökkum fyrir okkur að sinni, sjáumst aftur á þriðjudaginn í næstu viku, minnum á leik Exi og Tindastóls þar á undan. Takk fyrir okkur og njótið þessa hér. Girl was strangled here. Was it some sort of ritual? If you take the job, you don't need to know my business. Are they gonna find me? You know who strangled that girl. They're not the type of people that are used to being ignored. What if this is all the tip of the iceberg? Do we know who we're working for? CB Strike, Lethal White. Fyrsti þáttur mánudag á Stöð 2. Það er komið að seinni umferð í undanúrslitum í Evrópudeildinni og nú kemur ljós hvaða lið fara alla leið í úrslitaleiki. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Það eru Orka, Ript, Santa Maria og Epli sem færa þér Evrópudeildina á Stöð 2 Sport. Spænski körfuboltinn verður á sínum stað helgina á Stöð 2 Sport og Martin Hermanns verður í eldlínunni með Valencia. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Það er Santa Mani sem færir þér spænska körfuboltan á Stöð 2 Sport. Það er heldur betur mikilvægur leikur að hefjast núna. Við slum kíkja inn í Inferno, þar er Vanta og KR í hnífum.
höfum verið að sjá gríðarlega mikið af terrandum vera að falla núna. Vant að vinna þessa hnífa og þeir ættu væntanlega að halda CT, trúi ekki öðru. KR-ingarnir eru hins vegar búin að vera að hlaða í gríðarlega góða sókn undanfarið og ef ég þekki Critical rétt sem líklegast einn af mest undirbúnustu in-game-líturinn á landinu þá gruna honum líklegast hvaða mapp væri fyrir valinu hjá Vanta eða náða að stýra því á ágæta vegu, þannig að train inf líklegast. Mikilsómur bæði og hérna komin á bananan og rólegheit komin núna Critical að halda húsinu, búast við einhverju infoplay. Myndigrís í miðunni, Stals með vinstri, búast við einhverju pussi, allt í góðu. Rándýri stikkir er þarna Hellraisins á Candy Apple klokkinum og hér kemur kontakt, Brian. Eru að reyna að beita út eitthvað, eins og það gerist ekki mikið. Rónin með smoke og diffuse kit, þetta er mest in-game lítir hlutur sem ég sé á æfuminni. Fórna sér í kaupinu. Brian flassaður af línunni, þetta er séns. Goldir og Stals með sikkurann og þeir eru búin að mynda risa glöfu í afvörninni. Já, ennþá tveir mennarna samt sem áður. Mikilsómur nær einum niður á hann er tekinn en Narvi ennþá hérna í gryfjunni. By the way, klárar hann og Rónin. Hann nær hins vegar að minnka munin. Critical grenan. Klárar hann og KR-ingar komast í 1-0. Gjörsamlega skalla þessa grensu, sett hann í ansi léri torf, en KR-ingarnir konum við fyrsta rándi sitt, setja Vanta í díkulkaup. Þessi grensa gerir ekki mikið en LeFluff komin á hálft HP með sprayinu. Ég er að fara að sjá mikið af stöff-notkun. Brian með sneaky opnun á Myndigrís sem er vanalega búin að vera einn af þeirra bestu leikmönnum þar á meðal í Inferno, sem er ekkert allt og sjaldgæft fyrir vappaleikmann, sem er sjaldgæft fyrir vappaleikmann á ég við. En LeFluff hálfur HP en 4 KR-ingar þurfa að reyna að ná einhverju opnun núna. Brian með deglurínu hann að smókar eins og var út, mögulega að fara að taka skotan inn. Stals er flassaður eins og var af vin, þetta var ekki alveg nóg vel útfært þetta flass. 3 leikmenn KR eru núna að leggja sér leið inn á B-sætið. LeFluff á Fountain, Narvi með by the way. Já, nær á einu menni á hann er síðan. Já, LeFluff er tekinn. Narvi hérna nær haustum og Critical. Síðasta skotið hann tengdi ekki vel en við sjáum það er bara 2 leikmenn. KR-ingar eftir. Stalsindar nær að taka niður Narva. Bombana fara niður. Góter nær því hérna. En Stals eru hann ansi lár með Góter. Og þeir eru báði one shot. Þetta verður erfitt fyrir Ron og Mikilsómur geta stólið þessu rándi. Roni nær að taka niður Stals. Góter eins og það tekur hann út. Mikilsómur ekki með kit, þannig að þetta er rosalega langt diffuse. En veit Góter ekki af því, hann veit ekki hann er að diffusa og Mikilsómur er að fara að ná að stikka þetta. Þetta er dýrt fyrir KR og örugglega alveg hrikalega pirrandi. Pirrandi fyrir Mikilsóm sem er að sjálfsögðu gamall leikmaður KR. Já. KR-ingar þurfa að fara hérna í spar. Góter bara heldur þessum Galil frá síðasta rándi. Það var ekkert annað keypt. Jú, ég lík því. Þetta er svo lítið hérna. Það eru deglur hérna. Það er ekkert stöff. Ég get sagt þér það, Tommy, að
Hvað er þetta? Ég hef búin að týna þessu. Já, með bettið þetta, það er 80% sem ég vona á sigri KR. KR getur búin að vera gríðalega sterkir líka í Inferno, skulum ekki glema því, og Góter hérna hefnið fyrir senasta ránd. Mikasómur svarar hins vegar á Góterinn aftur, gerur hún lífi leitt. Mikasómur heldur því bara áfram og við feldur hérna by the way. Þeir eru að treyta gríðalega vel samt. Já, þetta er virkilega verðmættina fyrir KR-ingana að vera búin að ná þó þetta langt og bombu plantinu. Stalsinn tekur fluff og þetta er bara vel vinnulegt ránd. Narvi þarf að taka þá 2 núna. Stals og by the way báðir í nánast fullu lífi en það er búið að taka Narvaðan og ég er ekki frá því að Narvi fara bara að bakka úr þessu að halda. Nei, allar reynda. Smókar hann eitt angurliðin í staðinn. Gæta mörka sér yfir. Nei, gera það ekki. Hefði getið komið sér í grifjuna þarna. Og núna síðan í manni Narvi nær að taka út Stals en by the way lokar þessu fyrir KR sem að svara. Það er forskaup frá Vanta akkurat núna. Brian á skátinum, restin á pislum, eitthvað lítið og Mindigrís hæfir hérna Brian með vappanum. Er á skátinum, komin á 19 HP, þarf að hörfa, reyna að finna einhverja aðra línu. Eru konum með banaleikontróllið og það er svo gaman að horfa á káiningana eigna sér þessa fasteignir. Bananan, miðjuna, húsið, einstaklega góður í því. Engin leikmaður feldur, Brian hins vegar á 19 HP, LeFluff að leita sér að einhverju opnun hérna. Það er að fara að falla hins vegar 2 hérna, LeFluff og Narvi. Og Stals fellir rúnin hérna í miðjunni sem að skilur eftir Migasorm og Brian 1-2 eftir. Hann er komið fullt af info eins og að komin inn í hægri miðjuna með 5-7, getur eignað sér einhverja byssu þarna. Engin leikmaður eins og að fallinn. Káringar Káringar er að fara að krækja sig í þetta ránd og er að fara að skilja þetta eftir í 3-1. Bomban að fara að springa. Brian og Migasómur fellur þarna. Brian er nær að halda skátinu sem inn í næsta ránd. Peningurinn er gjörsamlega í mólum fyrir Vanta akkurat núna. Er eins og að konu með 3 ránd í röð sem að er tapa, þannig að lossbónusin er til staðar til að krækja sér í kannski aðeins meiri seðla til að fá gott kaup. En káringarnir hlæja alla leið í bankan með fullt af pening, alla byssunar og þetta var nú óþarfi, Rónin. Alls ekki, ég myndi ekki vera að taka nógu marga kjúklinga hérna. Jæja. Mindigrís hins vegar fellir Brian og pislur, þeir eru á uspum. Ég er ekki að fara að sjá mikið gerast upp úr þessu. Critical bara í sinni passífu stöðu þarna að bíða eftir að einhver komi til sín. Stals honum til hals og traust. Bæði á vegi hérna í sínu hlutverki efst á bananum, tilbúin að endrja ef Critical óskar. Bomban eins og er ennþá ón í rampinum, þannig að það er ekkert verið að gera neitt of mikið. Migasómur á skát, annars bara uspur til staðar á Vanta. Þessi skát er á A-inu ásamt öllum Vanta leikmennunum, þannig að by the way og Góter fá frítt sæti hérna ef að þeir eru nú aggressífir langt í bombuna eins og þar. Þeir eru búin að labba inn á
Kritikal hlýtur að fá kontakt hérna fljótlega. Nei, þeir ætla bara að halda sig inn á 30 sekundur. Káringarnir hins vegar búin að komast að því að B-sætið alveg klír. Eða hins vegar smókum og svo framvegis. Ætla ekki að gefa neinar byssur frá sér því að það geti verið dýrkeypt. Það óskandi fyrir káringarna núna að láta Vanta ekki fá neitt frítt núna að halda efnaheginum í eins miklu rústi og þeir mögulega geta by the way ekki á því allar að leita af þessum fröggum. Heldur betur by the way nær þremur að út. Þetta ránd verður rándýrt fyrir Vanta. Já, Narvi nær hins vegar kritikálna líka og pikkar upp M4. Hann svona bjargar andliti fyrir þá. Já, hann ætlar að halda þessum M4. Þetta nákvæmlega sem ég vildi ekki að myndi gerast. Svolítið gaman þegar maður horfir yfir Vantalið, sérstaklega eins og í troppaleiknum áðan. Þetta eru skemmtilegi leikmenn, flestir. Og eiga stór play reglulega. Já, bara gríðarlega gaman að sjá þá bara þroskast í deildinni. Ég held að þetta gæti alveg verið svona lið sem verður skeri ef þeir slípa svo svolítið saman. Já, það einmitt einstaklingsframtak sem svolítið að vinna þetta hjá þeim alltaf. Já. En við erum komnir í kaupránd aftur. Það er ekkert spes, Rónin hérna á Famas og restin á M4. Gransan, Brian feldur niður í 29 HP. Kritikal með Brian og bæði með miðikasorm. Og Rónin kallar líklegast bara að halda akkurat núna því að peningurinn ekki góður. Þeir eru búin að halda þeim í algjöru lágmarki og káringarnir líklegast að fara að tryggja sig þetta ránd strax. Komust í raun og veru frítt inn á sætið, felldu engan. Þeir eru búin að koma sér fyrir á bananum og ætla að halda þessu. Það er fullt af seðlum, eða sandur á seðlum, eins og lagið segir, á káringunum. Í Vesturbænum? Já. Já, Heilsal og Sinnir hafa það fínt í Vesturbænum, það er bara þannig. Það er spurning hvort það er alltaf að koma upp einhverjum leikmönnum frá KR til að reyna að ná þessu byssum. En þeir eru eins og... Góðir gat ekki haldið þessi lengur, hann þurfti að sjá hvað það væri einhvern. Já, ekki nema kjúklingur hann. Sem hann fekk líf. Já. Það setið statsar yfir magniða kjúklingur sem hafa fallið í Lenovo-deildinni. Ég já, það er örugglega hægt að nálgast það einhvers staðar. Einhver hetja vill taka það að sér, að horfa á öll replay úr Inferno. Ég kýs LeFluff. Hann er hetja þetta. Hann er hetja. By the way, það kominn framalega á banan og káningar ná bananakontról einu sinni enn, ná að íta Vanta aftur og það geraði vel og þeir eru bara hrikalega góður í Inferno. Bara nákvæmlega sama og þeir eru búin að gera við hvert einasta lið sem að þeir mæta í Inferno. Þeir að ná þessum bananakontróli og það er gjörsamlega engin fyrirstaða. Þeir fá bara gjörsamlega frítt þarna og já, Vanta þurfa að berjast í rauninu og veru fyrir hvert sentimeter. Sagt er það áhugavert nokk þá banna sem sagt Vanta Vertigo Dust 2 og Overpass. Káringar banna Trade Mirage og svo Nuke í síðasta. Brian hérna búinn að taka út Stalls. Líkasólmur fellir Kritikal og Minigrís fellir Róni. LeFluff að fara af sinni stöðu. Það er stórt gat í þessum smók. Mögulega nær hann að nýta sig það. Hann náði að gera smá skaðan á by the way og nær honum síðan ansi langt niður. En þarf að fara í reloadið. Tekur samt ekki mikið skaða með hann og by the way fer í eigin molla. Þetta var vandræðilegt. Já. Það var sennilega betur klipp en LeFluff á hann. LeFluff er manna glaðastur með þetta. Já. Þetta var eitthvað ljótt replay. Já, þetta gerðist. Þetta gerðist. Við verðum að sýna það. Þeir krækja sér hins vegar í round nummer 2 og það er spurning. Þetta er taktísk pása hjá KR. Já, þeir ætla að drepa momentumið algjörlega strax. Kíkjum inn á skorið eins og meðan og já, Jojo hendi okkur beint í út til dæmis og Brian ákveð bara að taka það á sig fyrir Vanta.
Að leita ykkur áhugaverð þarna. Þetta allavega svolítið áhugavert að Brian sé svo eini sem komið með utility damage, vanta í CT, en þeir náttúrulega hafa kannski ekki verið að kaupa mikið utility. Já, þeir eru búin með 2 eða 3 kaupránd, sko. Jú, það náttúrulega alveg hárrétt, sko, en Ég að reyna að finna ykkur ástæði til þetta sé ekki vandræðilegt fyrir vanta. Já, það er örugglega einhver ástæða. Brian hendir Ronin, hendur hann upp á götu, en svo, þetta er skemmtilegt strattið með þeim. Já, þetta eru heldur betur angles. Gott setup hjá þeim. Þeir eru eins og konum við bananan aftur og er að ná núna öllu. Þetta spray nær ekki yfir staðinn sem að Ronin er á. Brian nær að taka út Mindigris og Miðgasómur tekur út Critical. Góð byrjun hérna hjá Vanta, þessi molli síðan beint á Stals sem tekin að Miðgasómur, Brian síðan með góður þarna og þeir fá alla nema by the way bara í smettið inn í þetta setup sitt og það hélt frábælega. Hefur ekki bara rönna þetta aftur? Það mun ekki tjekka þessi angul núna. Nei, við farum alveg að bíða. Það er ekki ótrúlegt, það er búið að ganga vel hjá þeim að fara að bíða. Og já, núna gætu Káringar lent í smá vandræðum með að tapa þessu rándi fjárhagslega. Algjörlega. Það er nákvæmlega sem að Vanta voru búin að kljást við í raun og veru. Fá núna bananan aðeins dýrara en hins vegar ekki á. Þarna kom ykkur grensa hins vegar. Gerði ágætis damage á Gótir og Bæðói sem eru B-spilararnir, þannig að þeir eru að gera þetta aðeins dýrara fyrir Káringana heldur en bara gefa þeim bananan algjörlega. Ronin hins vegar komur á vappan á B. Þeir eru búin að vera gríðarlega aggressífir að ná B-inu, þannig að þetta er refs. Þessar skoti gegar. Já, kemst upp með þetta. Double AVP sett upp hjá Vanta núna, bæði Brian og Narvi á vöppunum. Mindigris, vappin hjá Káringum og þetta er B-take, allir mættir, hérna koma smókar, mollar og flush. Og Narvi hérna, hún tekst einhvern veginn ekki að hitta mann og hann verður mjög pirraður þegar hann sér þetta X-ray replay. Hann er búinn að svona allt í fluff eins og hann er að taka Mindigris og Káringarnir eru allir komnir inn á sætið. Raða sér hérna upp og já, taka eitt angul hver. Gótir hérna þarf að hreyfa sig út af þessum molla og hoppa beint í crosshairinn hjá Narfa. 5-3, Critical Lár. Nó stöffi á Vanta, þeir þurfa að nýta sér þetta. By the way, tekur niður Brian en tekin á Ronin, Fluff mæti síðan og tekur Critical. Stals með geggja spraydown hérna! Tekur niður 3, einn á móti Miðgasómur, nær því ekki, Miðgasómur tekur hann út en þetta var skemmtilegt. Það er heila bara svindlan af ekki ná að vinna rándið eftir þetta spraydown. Sjáum þetta hérna, Stals færið á alla hérna inn í hliðina og þeir eru, já, ekkert lágir eða neitt þannig að þetta spray bara fullkomið allt í haus. Og Miðgasómur nær samt sem áður að klára rándið fyrir Vanta og já, nú er bara eitt ránd sem skilur liðin að. Og þeir eru konir í AK-kaup hins vegar með Critical á MP9. Nei, hérna Gótir er í vondum málum hérna, tekur ansi mikið af þessum mál og þessi gren er að fara að vera slæm líka og þessi verður verri. Nei, hún var það ekki, en Gótir er fallinn samt sem áður. Narvi og Fluff búin að finna lokunna á bananan og það skiptir máli. Eru farnir að stöffa, það voru áhugavert að kíkja á utility damage í endan á þessu randi. Hlýtur að líta aðeins betur út núna og já, gott hjá þeim að byrja að loka á þetta. Alls ekki gefa þeim bananan algjörlega frítt. Þeir verða að nota eitthvað stöff í þetta og taka sér tíma og taka damage fyrir það. En þetta var fyrsta alvöru rándi sem þeir gerðu það. Mindigris er ennþá á bannum, Stals er með honum og þeir þurfa á einhverju svipu að halda frá Stals. Þeir verða að vinna þetta ránd, Critical og Mindigris báðir. Ég hef búin að taka slatta skada, en er þetta rót? Nei, þetta er boost. Og lætur hérna aðeins vita af sér
Narvi áður en hann bakkar og hérna kemur smókin sem að staðfestar að þið séu þannig að rotatið getur komið, getur hættu rotatið strax. LeFleur hérna leitar af einhverjum haus sem Stall sér við honum og tekur hann út. Narvi hérna í construction svolítið lokaður þar af. Bomban komin niður. Brian hérna búinn að taka niður Stalls, Critical og Mindigrease, 2 eftir, báður á AK, báðir búinn að taka slatt af skaða. Mindigrease ekki með nema 26 HP, Critical nær hins vegar að taka niður 1, Mindigrease annan og Ronin tekur út Critical, þá það bara Mindigrease, 1 á 2, hann ekki AK-spilara upplægi en hann getur gert það, komin á vappan samt sem áður og þetta diffusið hérna frá Ronin og hann nær síðan að taka upp Mindigrease, pikkar upp vappan og þetta var rándið sem vanta jafnar leikinn. Hópinn hann Þetta hopp, þetta er dýrt hopp, hann klúraði þessu hoppi. Sér ekki mannin, nær ekki skotinu og vanta vinnur rándið. Ronin aftur stórt play. Þessi grena hitti svaðalega. Þeir átti greinilega von á einhverju miðjuplay hérna. Brian geigar þessu skoti og það er dýrt fyrir hann. Nær hins vegar að molla hérna og bakka en hann fær eitt stykki Stalls í smetti hérna. Stalls keyrir síðan áfram, Narvi komin inn í hliðina, hann er tekinn niður af by the way, náði Mindigrease undan. LeFleur núna þegar Káringar keyra í gegnum CT-spawnið, nær 2 niður en by the way tekur hann út, 2 á 2. By the way komin á byssu, Critical líka. Og báði með full armor, þannig að þetta er vel doable. Komnu með sæti, Critical tekur út miðgasorm og bomban fer niður á B. Ronin einn hérna í retakeið. Spurðu ekki gruni núna að leikmanni komið frá banananum, en þetta skipti ekki máli fyrir að stakka. Ronin stöffar hérna til þess að komast að, en þessi molli gerir nákvæmlega ekkert fyrir hann því að báðir eru inn á construction og vita nákvæmlega hann. Smókurinn fer hérna niður á og smóka út en by the way er í flankstöðu hérna, tekur niður Ronin og Káringar vinna spar hérna og svara þessu runni sem vanta voru konur á. Taktísk pása hjá Káringum. Þeir ætla að reikna út hvað þeir geta keypt sér og það væri gaman að fá að sjá utility damage-ið mitt núna út í við vorum að tala um áðan hvað þetta hefur breyst og sjáum að Brian er komin í yfir 300 utility damage. Narvi búinn að bæta í með honum. LeFleur fór Ronin hann líka en þetta er svona eðlilega aðeins dreifðara hjá Káringum. By the way með 2,33 í kill death ratio. Hann er eiga góðan leikann á B-inu. Sjáum líka að by the way er á B-inu og ég ætlaði að segja by the way, ekki Brian. By the way er á grensa alltaf B-ið og Brian er á miðjunni og hann er alltaf að grensa niður miðjuna og er að skila þessum tölum fyrir að óþolandi að fá þessa grensu í smettið þegar að fara upp rampinn sko. Massíft pirrandi Mindigrease með gott spónina þannig að hann ætlar að keyra upp á bananan og reyna að ná skotinu en það var enginn að keyra framalega. Hann veit það samt sem það ekki, þarf að klíra angles hérna, molla hérna hotnið en það er bara molli í vaskinn. Það er enginn þar, Mindigrease klírar öll hotnin á von á því að einhver komi þarna en það er ekki áhugavert stakk á A hjá Vanta. Ef við getum hovrað aðeins yfir það, sé hvernig það er. Þetta er náttúrulega í spari, minnir aðeins á, hann kallar ekki æstárin, stapla allir þarna í hotninu en eru 3 þarna núna. Ætla samt augljóslega að fara á B-ið. Já, allir mættir á B-ið og það eru bara 2 til að taka móti. LeFleur for Narvi, eins og vennilega, smókurinn hérna kemur frá þeim til að hæja á þeim. LeFleur, Narvi spreyjar aðeins niður hérna. Narvi ætla bara að vera í sundlauginu að bíða eftir þeim en Critical bakkar hérna ætla að snúa og fara á A-ið. Rótið er ekki komið frá Vanta, það er ennþá 3 á A. Bæði hérna að reyna að finna einhvern en tekur bara smá skada í staðinn sjálfur. Stalls hérna sér aðeins í gegnum smókin. Narvi reynir en gerir lítið skada en tekur hins vegar slatt skada sjálfur. Og hérna núna er callið komið, Káringarnir keyra af stað. Stalls tekur fyrsta, tekur annan og þetta geti orðið ansið þungt núna fyrir Vanta. Þeir eru komnir hérna inn í construction, allir utan einn reyndar og Mindigrease tekur hérna 2, Mindigrease tekur 3, frábælega gert í Mindigrease sem þurfti ekkert á vappanum að halda á móti no armor pistol Vanta en notaði hann bara samt.
hörkuleikur hérna í Inferno. Vanta ekki að gefa toppliði KR neitt eftir. Algjörlega, KR-ingarnir. Ég get lofaði því að Fylkismenn sitja límdi við skjáin núna og peppa Vanta áfram. Já, það hjálpaði þeim gríðarlega mikið að Vanta ná mögulega að vinna þennan leik. Critical nær Ronin, Mikkelson hins vegar rífragar hann. Vanta eina liðið sem hefur unnið KR-inga hingað til. Gerði það hins vegar í allt öðru mappi en KR-ingarnir búin að vera ósigrandi í Inferno. En hafa KR-ingarnir ekki yfirleitt átt gríðarlega sterkan terrorleik? Jú, mjög. Þannig að það séu komið þetta mörg ránd, kannski erfitt. Talandi Fylki og KR á minni á það að, liðstjórar og þjálfarar KR og Fylki sitja hérna á bakvið, en það er ekki tíma til að tala um það því að þeir eru keyrðir komnir inn. Mikkelson, Narvi og Brian ná hérna niður öllum nema Góter. Hefur samt sem að vera feldir á honum og LeFluff og Góter hérna 1 á 1. Spurning hvort við fáum splitscreen á þetta, en við sjáum það frá báðum hornum. Góter hérna að taka á móti og LeFluff ætti að fara að mæta í crosserinn hjá honum ef hann fer ekki bara beint í diffuse. Góter á hárréttum tímapunkti, kíkir út, tekur niður LeFluff og KR-ingar komast í 8-5. Eins og ég talaði um áðan þá eru Þórir Turbodrake liðstjóri KR og Aron Ólafs liðstjóri Fylkis mættir inn í settið vera með okkur hérna eftir þennan leik að hita upp fyrir stórleik Fylkis og KR. Og ef það er eitthvað sem að þið myndu vilja koma á þá einhverja spurningar álíka, þá endilega takkið það með hashtaginn Nóadeildin á Twitter og við sjáum hvort þið komum ekki einhverjum að. Mikkelson og félagar á spari ætla að eiga gott næsta kaup. Senasta ránd. Senast núna Narvi á sésitu og ekkert annað í gangi. Rónin með 2 flush og passívar stöður. Narvi tekur bæði við niður gjörsamlega frítt. Það er hins vegar ekki byssunni. Hann var í antiflassana og ákveður að kíkja. Það kemur flassið frá Rónin. Ekkert í miðinni. Þeir fá ekkert info út af þessu. LeFluff hlýtur að hafa spotta leikmannin hana sem inn í boiler. Fallið skot, það var critical. LeFluff fellur. Brian komin í infoplayið, hann ætlar að fara í bakið á banananum. Það er enginn múin að taka eftir þessu, núna tekur critical við þessu. Og Góter fellir Brian og skilur Rónin og Mikkelson eina eftir. Mikkelson hins vegar með critical og Stals svarar og Rónin einn eftir. Næra hausa Stalsinn í 40 en allt kom fyrir ekki. 5-9 eða 9-5 fyrir KR. Senasta rándið að fara á stað núna í fyrri hálfleik í þessari rimmu Vanta og KR. Seinni leikur Vanta í dag og fyrri leikur KR í þessum Super Sunday hjá okkur. Það er ýmislegt að gera þessum Super Sunday. Fyrst skiptið sem verður með þess að sit down rafíþróttaspjall í beinni. Já. By the way, þarf að smóka þetta út en var allt og lengi að því, þannig að hann tók hellingsdamage þarna. Narvi klárar hann síðan en nær ekki að taka Góter með. LeFluff inn í píkið, sá mannana, smókar og hægir á þeim og það kemur væntanlega þá rotate. Allir Ronin mæti ekki hringinn, hann allavega lagður af stað. En Critical eins og það rosalega framalega í húsinu, sá þetta rotate og þá er spurningin hvað Critical callar, ætlaði að fara aðeð. Ronin allavega farin yfir og hérna koma þér út, Stals nær að taka niður Mikkelson og Brian þarf að bakka hérna og tekið niður að Stals líka. Stals að eiga risastóran leik. Critical í stöðun til að loka rotatinu frá sítispóni. Þarf að passa upp á library samt sem áður. Að hleypa í núna dálítinn. Critical nær að rífraka Ronin eftir að Stals er tekin út. LeFluff 1 á móti 3. Peningurinn ekki góður í að Vanta. Þeir eru eins og það með loss bonus. Tekur út Critical 1 og 2. Þetta er orðið doable.
fyrir svindlbyssuna sem þú kallar hana og ætlar að reyna að finna Tapperoo haus hérna. Og þetta var klúður. Gleymir að reloada. Mindigrís tekur hann út og Káringar vinna fyrri hálfleik 10-5. Þetta góð byrjun á KR og vanta mögulega að hafa vilja fá aðeins fleiri ránd í síðasætisinu en ég held að allt komið fyrir ekki það þeir eru í allt í lagi stöðu ef að þeir ná að hlaði í ákveðna sókn eins og hefur verið til staðar í leiknótendinni í Inferno hingað til allavega. Já, sjáum hvað setur. Vanta þurfa að eiga stóran hálfleik hérna til þess að ná þessum punktum af Káringum og ef að Vanta vinna þennan leik þá eru þeir svo gott sem að tryggja sér Sósa grensu. Fjóra sætið. Þessi greina gerði helling. Leflöf hérna búinn að taka niður by the way. Gótir eins og að svara. Gótir komið 2 hérna, Gótir komið 3. Gótir að eiga risa playina til að tryggja Káringum fyrsta rándið í seinni hálfleik. Fallegt 3K. Ronin þarf að fara í stóra hringin hérna. Ætlar að bakka en Mindigrís mættur til að taka hann út og Káringar komast í 11-5. Þeim líður vel með að hafa náð þessu rándi. Þeir eru í góðri stöðu núna. Þurfa hins vegar að klára þetta ránd. Þeir eru reyndar ekki að hlaði í einhverja rosa mótstöðu Vantamenn. Þeir eru með Glock og ekkert annað. Það er 1 á P250. Þessi grensa gerir lítið. Narvi 15 á P. Mikaelsson 1 með P250. Þarf að gera eitthvað svakalegt til að gera sínum mönnum einhverja opnun í þessu rándi. Ég er eins og ekki sjá neitt og þeir eru líklega sem tippa á bara næsta ránd verði við fyrra ránd. Þannig að Mikaelsson eins og að læra að fella stals. Critical hins vegar tekur hann síðan út. Káringar alltaf klárir í rífragir og Mindigrís færileg fluff bara beint inn í crosseri á sér. Ronin bakkar hérna akkurat þegar maður kíkir fer aftur í þetta en Mindigrís tekur hann út. Brian Narvi 2 eftir. 4 Káringar, engin vopn, armor eða stöff á Vanta en það dugir til fyrir Brian til að taka út Gótir, koma hérna hratt. By the way hins vegar í góðri stöðu til að taka niður bæði Narva og Brian og Káringar komnir í 12-5. Þetta er raunni fyrsta rándi sem að Vanta að fara að skella upp einhverju alveg sókn. Fyrsta gunnurándi í seinni hálfleik. Vanta þurfa núna að sína að þeim er alvara. Þeir ætla ekki að rúlla yfir og deyja. Og hér erum við það. Búinn að taka út Stals. Brian nær sig að Mindigrís líka. Gótir eins og að pússa hérna framalega. Nærtakannuleg fluff en Narvi rífrakar hann bæði við að mættu niður á móti. Þetta var skemmtilega að spila hjá Káringum. Skemmtilega aggressíft og hvernig koma hana saman og kollapsa á það á sama tíma. Langt rótið inn á aðeð. Bomban fyrir niður núna. Og sjáum það að fyrsti maður er að mæta að A. Og núna er Koli komið. Critical leggur á stað líka. Bomba komið niður, Ronin og Mikaelsson báðir með flush og AK. By the way og Critical eins og by the way bara í 40 HP. Critical að famas. Koma smókarnir. Mikaelsson nær að taka út Critical. Hitti by the way líka og by the way allt og lág Mikaelsson nær að spamma niður Vanta 6, KR 12. Þetta var mjög mikilvægt ránd fyrir Vanta. Og þeir eru búin að fragga Káringarna það vel að þeir eru að senda þá í einhvers konar force. Mindigrís tekur skáttinn, svo pistols og rest. Critical ákveður að taka það á sig að kaupa ekki neitt. Eins og sönnum herramanni Sæmir. Hann er að spara fyrir Vappa, örugglega fyrir Critical, nei fyrir Mindigrís. Mindigrís var náttúrulega á skápnum og mistað þannig að Critical pekar hann upp og bakkar hann á sæt. Það er að ná einhverjum skaða, ekki nema að segja að senda Vappan í heimsendingu á einhvern.
Góter nær að taka niður Narva en LeFluff rífraggar hann og smá fjárhagslegu skaði. Smókað í konur fyrir. Það bara einn maður inn á B. Þetta var erfitt. Hins vegar ekki langt frá, by the way, nær einum ána hann tekinn. Stals og Critical mæta hérna í rítekinn. Stals nær að taka niður Ronin ána hann tekinn og þeir eru búin að ná að gera hellingsskaða á Fylki. Nei, hann fant allir að segja í þessu spari. Og Critical hann hittir hann ekki en LeFluff nær að klára hann. 7-12 fyrir KR. Vantar með að búin að ná að tengja saman 2 rántinn í röð. Mikið vægt fyrir Vanta. Þeir halda áfram að kaupi frá KR komið á móti Myndigrís á vappanum. Enginn með svar við því hjá Vanta. Myndigrís að fara framalega á vappanum í húsið. Þessi Molli Serra nær hins vegar að taka út LeFluff, skemmtilega aggressífu vappið þarna og það verður henda Myndigrís mjög vel að vera aggressífur í Inferno. Skemmtilegt pikk hjá honum. Þetta gekk enga veginn upp í senasta Inferno-leik sem þeir spiluðu en gaman að sjá hann finna rytmann sinn aftur. Smókurinn á hárréttum tíma kemur þarna fyrir káringana. Stals tekur hann í gegn og Critical í bak. Fær hann að línuna, fær báða, tekur sig að niður Narva líka til að taka 3K og tryggja káringum 13. rándið. Sem þetta aftur að Stals byrjar á að ná að spreyja á hressilega niður, fær alla athygli á sig, Critical mætur á hárréttum tíma, Stals búinn að koma sér í bara var með 16 á P. Já, hann veit að Critical klárar þetta. Gamla góða crossfire klikkar seint. Greinin hérna frá Myndigri, særi Narva lítilega. By the way, ansi aggressífur hérna, en hann gerir væntanlega ráð fyrir sparinu og hérna kemur svona kjúið, skotinn sem láta vita að mannum. By the way, ætlar ekki að gefa upp staðsninguna sína, heldur lörkar hérna niður. Leikar sem eldinn hana. Heldur betur, hefði vel getað fengið eitt í hnakkan. Ró komin á mappi núna. Myndigrís fellir Ronin í húsinu og Critical í boiler. Narvi svarar hins vegar á B-inu, komið AK í hendunar á sér. Narvi á AK og bomban að rótita yfir á bananan en 3 káningar eru búin að rótita þar yfir. Miðgasólmur fremstur þar. Narvi hins vegar vill líklegast vera fremstur með hann AK. Og Góter með 2 og 3. Mikið að stórum playsinn í dag, heldur betur. Góter með geggja 3-kennel að koma káringum í 14-7. Ekki alveg nógu gott kaup til staðar fyrir Vanta með káringana á 14. rándinu. Það er umba til staðar og gott stöf en Miðgasólmur er alveg tómur. LeFluff allt og seinn og er grensaður í þokkabót niður af Góter og opnafraggið komið einfallega án þess að hleypa af skoti. Þeir eru konur á banana hins vegar allir 4 og 2 káringar taka það við. Brian með Stals og Góter með 2. Ronin hins vegar næra rífraggan þarna. Ronin og Miðgasólmur 2 eftir. Þeir eru á bananum en þeir virðast ætla að bakka út úr þessu. Ronin með bombuna komin aftur hérna bara niður í rampin. Rétt missir af Myndigrís þarna. Myndigrís komin í húsið. Þeir væntanlega búast við einhverju risastóru löngu róteti og ætlar að halda línu hérna niður í hægri miðju. Myndigrís gæti lenti að fá Ronin í hliðina hérna. Alveg einstaklega líklegt finnst mér. Fær hann í eyrað hérna. Nákvæmlega það sem gerðist.
Og Ronin pikkar upp vappan, rössar inn á sætið, drífur sig í plantið, Mikasómurinn að hlaupa upp miðjuna núna, sjáum eins og það kritikali mættur í, og hann gerir ekki ráð fyrir þessi komið niður, nær hins vegar að taka niður þarna, Mikasómur 1 á 2, hann með flass, hann með molla, og AK en kritikal sér við honum og tekur niður Mikasóm, og kemur káringum í match point, by the way hérna ætlar að rössa og sækja AK-en, match point, KR og kritikal ekki bara eiga stóran leik sem Ingemlíti núna, hann búinn að vera með mjög mikilvæg frögg. Já, ég sammála því. Góð líka búinn að vera stórkostlegur og stalsana með gott spreytan á bíinu og mannst. Algjörlega. Þannig kemur flassi frá kritikal í hægri miðjuna. Flassi kemur og vantar hverfa sem getið þessum Mikasómur fallið, Narvi líka, Leflöf svo nær að taka henni upp, by the way, Stals hérna framalega, tekur út Ronin með bombuna og tekur síðan líka út Leflöf og Brian fallið eftir mínútu grís, vantar 7, KR 16 og úrslitaleikurinn á eftir, heldur betur mikilvægur. May I ask why you got on the bus today with no pants? How else am I supposed to get to the pants store, idiot? LA Metro will get you there. Mr. Mayor! Can you believe this? We're banning plastic straws. The city will demonstrate how to tilt fluid out of a cup and suck it in with your mouth. You will find it at latiltandsuck.org/mouth. At 10, we go to Alf Junior High School, which is named after Alf from the show Alf. So much history in this city. Mr. Mayor, sunnudaga á Stöð 2. Það komið að seinni umferð í undanúrslitum Meistaradeildar Evrópu. Hvaða lið fara alla leið í úrslitaleikin? Ekki missa besta sjónvarpi í heimi. Stöð 2 Sport. Besta sætið. UEFA Champions League í boði Nissan. Og Mastercard stunnið þannig UEFA Champions League. NBA-deildin verður í öllu sínu veldi á Stöð 2 Sport helgina og við bjóðum upp á 3 úrvalsleiki í beinni. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Við slum bara komast að því hvort það vantið að troppa. Það komið fyrsta leik kvöldsins. Kíkjum inn. Það gaman að vera komin í núk og hérna förum við í hnífana og vanta Tropilít að fara á stað núna. Væntalega liðið sem vinnur að fara að velja CT og mér sýnist vanta að vera komin góðlega. Já, þeir vinna þetta og væntalega að fara að halda stikasætt og vanta í CT, Tropilít, Vodafone eru í terr. Þetta verður pingu brekka fyrir troppa ef þeir eru ekki með neitt undirbúið en eins og er oft búin að fara út á Tropilít.Vodafone þurfa að mæta frá fyrsta rándi. Þetta er ekki gefinsleikur og ætti ekki að vera tekið léttvægilega. Hversu góðir vanta eru? Já, 71% búast við að þeir vinni Tropilít. En hérna eru þeir að keyra. Leflöf þarf að bakka strax niður rampin. Fóru þeir ekki bara beint niður? Hundsir reyndar heldur. Sjá hann að þeir eru komni niður og að taka út Leflöf og eru komni með opnur. Hann hefði nú Leflöf þurft að ná manni niður. En það er ekkert gefið í þessu. Bomba fer niður. Niðri? Niðri, já, einmitt. Rónin að býða eftir opnunina, opna hrunina. Ég leita einhverju. Með sérsýtuna sína. Mikasómur með fínt. Frábært. Þetta var nú ekki entry en geggja killsan sem maður. Ronin að koma sér með 2. Ingemlíturinn að skila sínu Hundsi á lágu HP. Þeir eru byrjað að deffa 3-2. Mikasómur með 1 Hundsi. Nær ekki að taka defan og frábært ríteki að vanta. Troppa búin að gera rosalega vel í að koma sér þarna niður. En vanta bara með geggja rítek. Hittu sínum skotum. Heldur betur. Allt beint í haus. Ronin, Ingemlíturinn hjá vanta. Þegar að Ronin að spila vel þá eru vanta rosalega góður. Það
á hættumerki ef að Rónin er að fara að spila vel fyrir troppa þar að segja. Narvi spilar úti með Famasinn uppi spenntur. Eru 4 úti að leita einhverju með deglunum sínum. Rólegir leita einhverju. Hvað ætlar hann að gera með þetta flash? Cruiser. Narvi með fyrsta. Eru búin að átta sig á því hvar hann er. Hann er alveg einangraður, getur ekki samlokaður og Brian honum til hjálpar. Já, opnar svolítið þetta, losar pressuna. Góð hjálparvörnuna hjá Brian. Og þessi greina heitir... Brian hann að hugrakkur, ætla að fara í þetta reyns á móti deglunni. Narvi kom með sinn annan hérna. Sound cue frá Narva alveg hægri vinstri. Honum refsað af ATHD. Og Famas komin í hendur ATHD. Þeir geta gert sér mat úr þessu. Algjörlega Mikasólmurinn hérna upp á með M4. Sjónarlega Fluff er farin að halda niðri og hvar er Ronin? Hann er hana. Þeir eru að taka saman. Mikasólmur og Ronin. Og á meðan ætla þeir að reyna að lörka niður Tropa Delete menn. Fluff með línuna þarna sem þeir eru að koma. Heyrði þeim og núna verður Hunds að spreyja niður. Skellið þarna Hunds og ATHD að entri á sikkur megin. Ná allavega manninum og ATHD fyrir alltaf beint í plantið. Nær því áður en að Mikasólmur bara hakkar hann niður. Kom hlaupandi og Famas komnir í 2-0. Famas og M4 inn í næsta rán. Nægur peningur á Tropa Delete Vodafone. Þeir eru að fara að kaupa. Peningurinn ekki til fyrirmyndar hjá Vanda núna. Þeir eru mögulega að fara að lenda í ykkur vandræðum á móti þessu stóra kaupi sem Tropa Delete er að fara að tryggja sér. ATHD komið strax á vappa í þriðja landi. Alveg þægilega vappa með þessu. Já. Hann samt var ekki fúlspara sko. Hann var með deglu á hann og eitthvað. Náði náttúrulega kill. ATHD þarf að eiga stóran leik hérna fyrir Tropa Delete. Vappin getur verið mjög atkvæða mikill í núk. Átti afleitan senasta leik, komst aldrei í gang. Vonandi að... Hann er rosalega bara á eða af. Já. Það er rosalega aldrei fýll leikur. Hann er eitthvað geggjaða leikur eða bara slagur leikur. Bara MVP á Majorinu leikur eða, þú veist, hunden eða eitthvað. Rólegt núna, Troppa, leita, opnun, Brian sá ekki leikmannina það held ég. Nær að taka Ofvirkarna en Ofvirkur nær honum og nær sér væntanlega í vappaðana. Já, Ofvirkur sér ekki liggjandi vappa og tekur hann ekki upp. Já, það kemur stórlega óvart allavega. Fluff hérna með svolítið stórt play hérna. Ja, verður að nýta þetta betur. Það er átti sig samt ekki á því hvar hann var. En Narvi og Mikasólmur með stóra vörn hérna inni. Cruiser hérna nær að snúa í Fluff og taka hann út og er núna einn hérna. Ronin klárar hann og 3-0 Vanda. Settu peningi samt ekkert í neitt ómikið vesen fyrir Troppa. Þeir geta keypt aðeins inn í þetta, eru komin með 3 ránd í loss bonus núna, 4. að fara að koma inn. Þannig að einmitt $2,000 og þú ert að fá gott kaup í næsta rándi. Þeir eru að spila peningaleikin rosalega vel og smókarnir konur úti. Þeir ætla væntanlega að koma sér on í secret. Ekki ólíklegt allavega. Eða þá þeir eru bara að fara að smóka þetta og gá hvað gerist. Rólegir er einhver úti, já Narvi er úti að horfa upp á og passa íþrótta. Það er ekki að passa í rauninni secretið, þannig að Narvi þarf að vera varkárarna inni að hoppa á bombukassunum. Er þetta Ronin frekar? Ekki alveg viss. Þetta mun vera verðanleiki. Mikasólmur er allavega nær að taka niður Hundsa. Hann er með númerið hjá Ofvirkun líka og tekur hann út. Og
Ronin og Thompson síðan, nei Ronin og bara einn klárar þetta bara. Eiga stóran leik samt. Já, heldur betur búinn að fragga þetta í byrjun. Fáum að sjá þetta hérna aftur. Mikasomur tekur niður 2. Ronin síðan hérna. Já, klárar þetta bara. Mikasomur líka með þónugfrögg. Hann er á 9 fröggum akkurat núna en kaup númer 2 að koma inn. ADHD ekki ennþá búinn að nýta hann að vappa til fullustu. Ef þetta er mapp sem hendar til dæmis Mikasomur svona vel aftur reynir þá vantar ekki að spila það meira. En þessa grenur vondar hérna ADHD komið niður í 17 og LeFluff nær að taka Cruiser niður. Virkur hérna komin inn. Hann veit ekki á honum. Núna er væntanlega einhver fúll yfir því að Brian hafi ekki verið að halda. Bomban að fara niður en það er svona sem að maður komin upp stigan eða ekki. Byrjast að bakka úr því. Þeir ætla að reyna að ná einhverjum opnunum ef ekkert gerist þá líklegast halda þær. En fyrsti maður reyna kontakt. Mikasomur nær hins vegar að svara því og nú vita er að það eru 2 að koma upp rampinn. Ávirkur hins vegar nær að taka út Mikasorm og Ronin er 1 á móti Hundsa og Ávirk þetta lítur út fyrir það. Þetta getur fyrsta rándi fyrir Troppa. Mikið rétt, Hundsi kláraði hérna en ekki fyrir að Ronin er búinn að ná að taka út Ofvirk og gera mikið skaða á Troppa. Þannig að þetta er góð byrjun hjá Vanta. Já, góð byrjun hjá Vanta. Troppa líta að setja samt í stöðu að setja smá punktarna yfir. Ef þeir fara langt inn í þetta ránd með á þá er peningurinn hjá Vanta ekki mikill akkurat núna. Það eru $100. Gæti verið mjög verðmætt ránd fyrir Troppa að vinna. Og eins og sjáum hann að smókarnir komin úti, bara búið að mynda vegg. Þeir keyra niður Secret, Cruiser allavega. Restin heldur úti. Cruiser er komin ansi framalega. Cruiser sníki leikmaður. LeFluff þarna í frábæri stöðu, nær fyrsta. Já, LeFluff sé að miðan við það, tekur niður Cruiser. LeFluff er að láta þessa SMG en að telja. En lendir í vesinni núna. Hundsi 1 eftir hérna, nær 1, nær 2, gott skot innan, nær hann taka niður LeFluff líka. Hann veit ekki að hann sé komin niður. Og Hundsi ekki með bombuna samt sem aður. Bomba liggur á gólfinu, nægur tími fyrir Hundsa að leika sér. Komast inn í hausinn. Lítið soundcueið. Þetta getur verið sniðut. LeFluff er með línuna, tekur út Hundsa, pikkar upp AK, Vanta 5, Troppa 1. Náði ansi góðum pening á þessum SMG. Þetta var 3K með SMG eða ekki. Það eru nokkri dollar. Var þetta ekki 2K og svo pistol? Já, núna. En núna er peningurinn hjá og það er taktísk pása, væntanlega Troppa megin. Já, minnst það líklegt, þeir eru á þessu einu Nei, rándi. þetta er Vanta taktísk pása. Já, ok. Áhugavert. Hvað ætlið séu með elda fyrir okkur? Ég er að spá í einhverju. Var búið að droppa fyrir Ronin? Já, hlýtur að vera. Það er mjög ólíklegt að það hafi ekki verið gert. Jú, samanlega LeFluff, jú, AK-an liggur væntanlega. Já. Nei, Ronin pikkar upp Famas. Já, LeFluff hefur droppað því. Hann fóð með M4-inni senasta rúnd. Nei, frá senasta rúnd. Nei, pikkar upp AK. Droppað honum að Mikasson. Þeir eru alltaf bestu vinir, sko. Já, þeir eru nánir kallinir. Cruiser, hann er aggressífur hérna og við sjáum það að Troppa eru komnir í spar. Hann er að pikka upp pistols. Í góðu hann að Thompson stál heppinn að missi ekki hausinn. Rólegir Troppamenn núna leita að opnunum alls staðar. Kontakt hérna á milli Narva og Cruiser. Þessi greina gerir nákvæmlega ekki neitt. Brian tekið niður hérna líka.
en hann nær að taka niður ofvitt eins og það áður en hann deyr og LeFluffa eiga stórt play hérna, tekur niður bombuna og já, ADHD Hunsa Cruiser þetta með skemmtilegt one shot og Thompson síðan kemur og bætur betur með að taka niður Mikason líka 40 sekundur, 35 sekundur, bomba þetta var ekki bombal, hún hana AK komin í hendunar á Thompson, no peningur á smókan þá eftir hvað ætla hann að gera núna hvar eru CT-arnir Ronin virðist vera inni á side fyrir framan gula jú, akkurat og með línuna tekur hann út, pekar upp AK-en og hérna sjáum við já, ætlum við að sjá LeFluff sprayið sjáum við eins og að Cruiser singluna og svo Thompson hérna bam bam það var skemmtilega gert hjá LeFluff hann drap rándið eiginlega alveg niður fyrir fyrir Vanta og já, það eru 2 góða deiglur sem að halda þeim inn í rándinu því miður nær Thompson ekki að klötsa þetta ránd ADHD kensar við 9 HP aftur þeir eru alveg með númer hans hann er ekki svona með í rándinu náðast hann er 2 vapparánd í röð búin að vera undir 10 HP í byrjunum á rándinu það er pirrandi það er rosalega þreytt þessi greina tekur slatta á Thompson LeFluff já, annarkot veit á hana með allavega sterklega grunar á Thompson síðan sterklega grunar hann sé staðistur þarna Hunsi ekkert að gerast inn í gulásina þarna finnst þér ekki búin að vera nógu proaktiv í sínum sóknum áttu þarna 1 play þar sem að Cruiser bombaði sig niður í Secret annars er hann núna bara silent á rampinum Vappi fremstur hérna komaði Ronin með 3K hérna, þetta var geggjað já, Ronin, tekur síðan niður komin með 4 þetta var frábælega gert hjá Ronin hann hékk bara á sprayinu í haustum og okkur alveg samið þáttu ofirkur að tekja niður Narva í framhaldi hann verður að taka niður alla til að fá eitthvað að sjá af sér aftur í þessu randi Ronin á eisinu hann getur sótt ofvirk já, hann verður að höndi þetta ofirkur á eiginlega bara að lappa til hans já, Ronin að eiga stóra leiksamt Vanta bara eiga stóra leik og þetta þurfum við að fá að sjá aftur góður hálsar Vanta að komast í 7-1 hann með línuna þetta ég ætla bara að tekja 1, 2 og 3 þetta er geggjað þetta eru 6 skot, 3 kill þetta er umhverfisvænt já óþarlega mikið, við viljum ekki eyða óþarfa skotum í þetta var geggjað skot hjá Ronin algjörlega klinsar þetta Thompson með opnunarkill á Narvi útileikmannir er að Brian velgert á Brian er að taka niður ADHD rétt sér í henni gegnum smókin Ronin heldur áfram að bæta á skorkati á sér tekur niður Thompson Cruiser eins og með gott 2K en það kemur inn á sætið og þeir ná að molla LeFluff algjörlega út af það nullan bara út já, hann þarf að býða þeirra mollin að það slökni en þeir eru ekki konum bombuna niður nei, Hunsi heldur á bombunni þeir eru inn á sætinu og hérna á að endriða en þessi molli hana næra stoppa á eitthvað þetta var fín hugmynd en Cruiser klárar þetta round með 4K stórt round sem að Cruiser tók hérna til að koma öðru roundin á blað fyrir troppa Cruiser stóð bara þarna á spækvendinu í einhverjum felurlitum þeir tók ekki alveg eftir honum já, ég heldur að líka bara flassa svolítið sjálf að segja þarna já, mögulega taktísk pási á Vanta, þeir ætla ekki að tapa fleiri rándum og kíkjum á skora á meðan Ronin á toppnum hjá Vanta með 12 Ks miðgasómurinn 11 LeFluff 8 sem svo Narvi og Brian handa með 5 og 4 hvor það er hins vegar Cruiser sem er að toppfragga fyrir Tropical Lead Vodafone Hunsi þar næstur eftir og aftur eins og við erum að tala um áðan þá er ADHD að eiga erfiðan leik hann er komin með 3 kill eftir 9 ránd já, hann er búin að gera rosalega predictable hluti þegar hann er búin að fá hann að vappa og
grensar í 2 skipti á meðan Cruiser bara búin að aggressífur. Hann En búin að fá frögg út af því. er ekkert í playbookinni hjá Troppa að svissa vöppunum, henda ofvirkum bara á vappan og sjá maður það, er þetta Cruiser einu sinni enn að koma sér niður? Já. Nei, þetta er ofvirkur þetta skilur. Narvi mögulega að fara að lenda í leikmanni þarna, hann er með hnífin uppi, deiglur endar. Narvi hérna mætir honum með deigluna, tekur út ofvirk, pikkar upp byssu, áhugavert, ég bara var ekki sem spáði, vant ákveða að fara í spar þarna aftur. Já, Narvi kom með AK, voru ekki á spes pening, þeir eru mun skynsamari heldur en mörg lið með efnahægin. Forsuða ekki inn í þetta ránd heldur ákveða að spara, flott hjá að taka bara taktíska pásu og ákveða það í sammenningu. Hundsi með Molla, sem Molli klúðrast, hann á að fara á gula. Thomsen tekur út Ronin og niður Narvi í lykilstöðu hérna eins og að Molla út og smókin að feita ATHT, ATHT að hitta núna með vappan en tekin hérna út af Leflöf og Mikasófur og Narvi klára þetta ránt hérna allir í einu og þetta var svo stratta retake. Vanda að spila frábærlega, Tommy. Ég átta mikið á því hvað átti sér stað þarna. Nei, fáum að sjá þetta aftur þetta bara strax. Hérna sjáum við að það er bara Leflöf, Narvi og Mikasófur sem er eftir. Þeir ná bara hérna að mæta úr öllum áttum og í raun og veru bara átt að troppa sig ekki á hvert eiga að svara. Nei, algjörlega, það er bara 1-2 og áfram og þetta var ekkert eitthvað spes kill sem þeir kræktu sér þarna í, þeir bara unnu öll dúelin sín. Já, bara, en þú veist, er þetta planað? Að mæta svona hverju áttu? Hlýtur að vera. Það hlýtur að hafa komið einhver skipun frá einhverjum. Narvi tekur út Cruiser hérna, Thomsen fallinn hérna rétt á undan og Troppi lít virðast ekki eiga nein svör hérna. Ávirkur fallinn núna og þá er bara ATHT og Hundsi sem eru 2 eftir og Troppa rosalega mikið að leita að einhverjum pikkum en verða þær ekki bara að taka einhver play? Jú, ég vil bara sjá hraðara. Já, bara gamla góða rössa Sigrid til dæmis eða eitthvað álíka, koma sér bara inn á sæti, eitthvað svipað jafnvel að gera bara í fyrsta rándi. Brjóta ískur og farið bara inn. Gáiði hvað gerist. Það er mun betra heldur en að láta grensa sig út í trekk sko. Vanta 9, Troppa 2 og þetta er bara nákvæmlega málið. Troppa, hvað er taktíska pásan frá Troppa? Það er góð spurning. Þeir eru núna með pening til að kaupa pislur og gera eitthvað skandal. Það er spurning hvort að Hundsi sé að kaupa sér grensu fyrir ískur og sé að fara að drífa sig inn. Bara taka 1 stykki inn. Það krækti þeim í einhver ránd. Hérna á að keyra hratt og þeir eru mættir inn. Ávirkur bara keyrir inn á sæti, ná ítamönnum út hana og Mikasson er búinn að ná 2 minútur niður en ATHT einnig. Og Thomsen hérna ætlar að keyra hratt í mannin, tekur út Narva og við erum að sjá hrattspil virka hérna. Ávirkur síðan hérna með stórt, tekur niður 2 en nú er það Brian gegn Thomsen, Brian á vappanum, Thomsen á AK. Thomsen klárar rándi og Troppa vinna spar með því að keyra hratt. Gera það sem ég sagði þeim að gera. Sjálfsögðu, Tommy. Já, það er bara þannig. En já, Troppa drít, Vodafone krækja sér þarna í mjög mikilvægt ránd. Þeir voru konur í ákveði krísu ástandana og ákveða að gera eina hlutin í stöðunni. Það er að fara bara breytum tempo. Það er spurning hvort það sé að fara að nýta sér þetta lengra inn leikinn. Grensunar hjá þeim eru Ronin með hann í gegnum smók. Sjá þetta kameraenguli á okkar manni Jojo. Þetta er bara stórfenglegt. Já, ná að komast þetta niður og séði 2, eða við náttúrulega vita af þeim en þessi greina gæti klárað. ATHT gera það samt ekki en hann er ansið lág Narvi síðan klárar hann en það eru 2 menn búin að lörka niður og já, Thomsen hérna með playið uppi hins vegar. Hundsi kominn alla leið. Vita á honum samt sem að verðist vera Mikasson hérna smókar út, Leflöf tekur út Hundsa. Ávirkur svarar og er þá vantilega einn hanna. Thomsen hérna með frábært fragg á Mikasson en tekur slatta af skaðan á leiðin niður. Ávirkur og Thomsen búin að finna hvern annan þann sem maður og þurfa núna að finna leið inn á sætið. Það fyrir komið í gang, 3 sekundur.
Hann að spreyja of langt. Deathfaran. Hann mátti reyna. En Vanta kemst í 10. Komast hins vegar í plantið og þetta var töluvert einfaldar á. Fína utility damage á Narva maður. Já, ég var einmitt að spáði hvort við getum fengið að sjá hann utility damage og þeir eru að standa sig gríðalega vel í þessum grensum út. Grunsamlega lítið utility damage raun og veru hjá Droppa þóttir síður til. Já. ADHD hérna með yfirhöndina gegn Brionin í byrjun rounds og þetta lítur betur út heldur en nokkuð annað kaupránd hjá Droppa hefur gert hingað til. Cruiser heldur síðan áfram, tekur niður Narva og LeFluff er einn eftir. Hann er grenaður, hann má bæta utility damage og allt Cruiser eins og með veit nákvæmlega hvað LeFluff var að fara að gera þarna og ja, koma aftur aðeins inn í leikinn 10-4, síðasta roundið í fyrri hálfleik. Fara bara eins hraðar og þá byrjar þetta að opna fyrir það sem Vanta að gera fyrir að nota mikið utility í byrjun en það opnar fyrir þessi entry-frög sérstaklega sem að ADHD var að ná áðan. Já, Brian ætlar ekki að láta sjá sig þarna aftur enda ekki á vappanum. Narvi missir þarna af leikmennum sem hann kemur af Silo. Er hausaður. Bókstaflega. Drop the lead að hitna hérna undir lok fyrri hálfleiks. Brian er að taka niður hundsaðan en ekki finna Thompson, tekur síðan Brian og Ronin. LeFluff takkar en væntanlega fallin hérna, mikið rétt, ofvirkur klárar hann, Vanta 10, Droppa 5 í hálfleik og þetta er svona líta betur út fyrir Droppa undir lokin á þessum fyrri hálfleik. Já, það tók 8 ránd fyrir Drop the lead Vodafone að byrja að flagga og ná í ránd. Þetta er bilið er að minnka. Algjörlega, þetta er ennþá opið fyrir Droppa að gera þetta en ég var að koma með pistolmítina. Já, er það ekki? Veit ekki, en ég var hrikalega gaman að horfa á pistolrondin og hérna er hurðin bara sprengt upp og þeir eru að gera nákvæmlega sem að þú kallaðir í fyrir áleik. Mikasomur hérna með fyrsta fraggið, Hundsi hins vegar svara með að taka upp Brian og Cruiser og Ofvirku. Þeir veit ekki að mannum upp á. Ofvirku búinn að ná að hanga þarna. Mikasomur hérna með 2K, virkilega mikilvægt og þá er það Thompson sem er einn eftir. Kemur í retakeið 1-2 með Mikasomur í 40 AP, Ronin full og næra særa Miðgarðsorminn aðeins meira hérna, keyrir á eftir honum en Miðgarðsormurinn með risastórt 4K round hérna til þess að vinna þetta pistol og fyrsta roundið í seinni hálfleik. Þetta var þungt fyrir Droppa og Tommi, ef þú ert Droppa núna þarftu ekki að reyna að forsa eitthvað inn í þetta? Jú, ég myndi forsa með einmitt CS-etum og nýta mér stuttar einsið, vera með eitthvað utility sem þeir eru að gera og ADHD á skátunum, hann kaupir eiginlega alltaf skát í stæðan fyrir pistol í srótum. Þannig að þetta er bara allt eins og það á að vera í rauninni. En já, ég myndi klálega forsa inn í þetta og taka sensinn að stoppa blæðinguna sem fyrst. Vanta að taka þér rólega hérna framan að vilja ekki fá eitthvað hratt puss í sig. Alls ekki. Þeir hafa í rauninni alltaf tekið þetta hotn á anti-ígurrándi sinn. Þeir eru passífir, vil ekki hlaupa inn einhvern stakk og eru að bíða sem að hefur reyndar sjaldnast gerst að einhver séu aggro á þá en þarna er ADHD að mæta aftur með skátinn en við sjáum það að Brian er búinn að lauma sér hérna ansi nálagt og hann er bara að fara að nýfa hann ekki bara. Ég vil sjá það. Það er nákvæmlega málið, tekur út ADHD og ég hefði tiltað þannig, viðurkenna. Já, ég hef Thompson hérna nær hins vegar að svara og taka Brian. Þannig að það er jafnt í liðið, menn Thompson og Cruiser ansi lágir og núna ætla Vanta að keyra niður rampinn. Sáum eins og hann náði maður að lauma sér niður hann undan. Og það er beðið eftir, ég meina, Ronin nær hins vegar að snúa og taka út Thompson. Thompson gerði mikinn skaða áður. Hundsi, Cruiser Ofvirkur, 3 eftir hérna. Cruiser stekkur út og tekur út Ronin en LeFluff og Mikasomur taka síðan út 2 og Mikasomur klárar þetta frábælega gert hjá Vanta, voru komin í kannski svolítið óþægilega stöðu þarna en ná að spila úr þessu.
spila ansi vel út úr því sem að þeim var hent í þá allavega, eru tilbúinu með smóka til að loka á helstu engul og að rífraka það sem þið þurfa að gera hverju sinni. Þannig að vel gert hjá Vanta. Þeir ekkert að taka neina sensa enn og aftur, þrátt fyrir að þeir viti að það sé ekkert stórt kaup hjá Troppa, þá eru þeir samt stóiskir, bíða inn í lobbyinu þangað til að þeir Vanta eru bara að spila frábæra leikinn. Vanta, þetta lið Þetta er svo mikið on-off lið. Ansi búið að stimpla sig inn í deildina með stórskemmtilegum sigurum á móti liðum sem að mann hefði kannski ekki fyrirfram búist við. Smókurinn komið frá Narva þarna fyrir íþróttahúsið. 2 komnir inn í viðbygginguna. Krúser í sníki stöðu, nær þetta niður Narva, Brian Sarra ofvirk og þeir hörfa, ætla að taka við sér inn í lobbyinu. 3 komnir þangað, Krúser með AK, leggur til allugu og tekur Brian út, skilur eftir 3 terra. Krúser á 26 HP en 43 sekundur, bomban liggur, Vappi á víðavangi, getur alls ekki skilja hann eftir. ADHD getur fengið eitthvað rosalega tækifæri núna. Með P2000. Hunsi hérna nær að taka niður Mikasórm en ekki meira. Ron hins vegar bara 1 eftir núna á vappanum og það kannski ekki vopnið sem við erum með hana. Dinka hérna rétt áður en hann kemur sér undan. Hann með bombuna, hann brunar í plantið en hann ætlar að fela vappan. Hann ætlar bara að ná í peningi fyrir plantið sem hann nú gerir. En síðan mollaður út og það verður áhugavert að vita hvernig þetta fer með vappan. Finna þeirra? Ég ekkert alltaf viss að þeir hafi grunað hvað hann var að gera sko. Clever play og var ekki Ronin sem var hérna einn eftir. Hrikalega sniðut hjá in-game líturinn þeirra Ronin. Bara hann vissi alveg hvað hann var að fara að gerast. Næri peningin fyrir plantið en felur vappan. Ég get lúið að Troppa eftir að fara að skoða þetta. Já, ADHD núna bara djöfullinn, af hverju fundur ekki vappan? Já, þar í staðinn að splæsa sjálfur. Já. En peningur svo sem í ágætismálum hjá Troppa, það ekki málið. Já. Og hann hlýtur af að sé mann að sá í vopnið hans. 100% ADHD með vappan, hlýtur að spamma. Já, gerði hann bara eins og seint. Var með smá glugga þarna til að kíkja. Það eru Vanta komnir hún í Secret, eru komin út allt eins og Thompson með Brian og Thompson með 2K á Narva. Fragg búið að koma, Krúser feldur, Thompson að leita fleiri. Á 3K, mollar, bomban liggur. Ronin að leita einhverju backstabbi þarna en þeim grunar það. Ronin nær að taka niður ADHD. Og núna 2 á 3. Mikasómi jafnar í liðum en ofvirkur nær að rífraka hann, bomban liggur þarna og þarna fáið dúliði sem að Thompson vinnur. Vanta 12, Troppa 7, Troppa að koma sér tilbaka inn í leikinn. Já, Troppa í góðri stöðu núna til að gera eitthvað skemmtilegt. Það hlýtur að, já, það taktikal pása að koma frá Vanta. Vanta líklegast að fara að leita einhverju núna að gera sem að inniheldur eitthvað inni, mögulega eitthvað rætt inni. Þeir voru að fara niður í rándinu fyrir þetta en peningurinn alls ekki til staðar fyrir í rauninni Vanta. Þeir gætu mögulega að leita að kaupa einhverja smá pislur og fá þessa 3 ránda lossbónus og krækja sér í gott kaup í næsta rándi. Það ekki vitlaust hjá þeim. Ég sé flassana, Smoke, Fluff og Ronin með Flass og Smoke, P250, Stíkul og Mikasórm. Mikasórm hættilegur degluspilari. Það hefur ekki komið til svaka degluplays akkurat núna en nú heldur leikurinn áfram 20. komið á þeirra að fara hratt inn. Já, keyra á stað og Hunsi hérna rétt nær að ná sjóninni aftur þarna. Ofvirkur Krúser og Hunsi hins vegar bara að loka þessu hérna, bara eitt frá bingo. Mikasómi náði þarna að kippa Hunsar niður en Troppa kunni 8 og ég get alveg sagt það Tómi, það er að fara vandamenn.
Já, þeir eru örugglega að byrja að svitna þessu núna en já, við sjáum hvernig þetta ránd fer núna allavega. Vanta mögulega með eitthvað upp í pokahóttinu. Þeir tóku taktikapásu. Spurning hvort það hafi verið fyrir, já, bara róa sig niður eða hvort þeir hafi verið að plana eitthvað fyrir þetta ránd. Þetta er svo mikilvægt gunránd og eitt af vendipunktunum í þessu mappi. Sjáum núna hvað vanta gera. Þeir eru með allt nema vappan. Lít sem ekkert stöff svo sem, þannig að þetta gætur og svolítið erfitt fyrir á stórsæd. Krúser passífur er núna að leita einhverju. Brian nær hins vegar entrifragginu á Hundsáir, feldur síðan að Narva og allt fellur með vanta akkurat núna og virkur þarf að lörka eitthvað